Jadi, okko spanduk e teroki peringatan Maulid. Sitongenna iyatu idi Ogi e, de upake istilah Maulid, tapi makkedami tu idi Ogi e maulud. Maulid dengan maulud itu sisala. Iyako peringatan Maulid berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Iyako peringatan maulud berarti Nabitta sendiri. Jadi, iyako makkedai Maulid itu waktunya. Makanya bulan Rabiul Awal itu 12 Rabiul Awal. Ada versi mengatakan sembilan, itu peringatan Maulid. Iyatu idi Ogi e makkedaki mammaulu, makanya nala tellumpuleng. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, dan Jumadil Awal. Di Afrika, Maulid itu sampai 6 bulan, tama uleng Sya'ban. Magai, nasaba Rajab itu masih berkaitan dengan Rasulullah. Nasaba de namungkin engka sempajang seandainya tania Nabitta. Nah, makanya Maulid itu dengan maulud, yako peringatan Maulid berarti iperingati wettu ajajiangenna Nabitta. Nah, bicara wettu. Yako peringatan maulud berarti ale malebbina Nabitta iperingati nasaba engkai napahadere Puang Allah Ta'ala okko ri lebo'na iya tanae sebagai pammase. Makanya degaga batasan. Nah, ini penting dulu saya anukan. Aga hukumna? Degaga. Maulid tidak bisa dihukumi kecuali aga ijama ko iperingati. Yako mangkalingaki carama, massalawa, massidekka, maka dia sunnah nasaba perbuatannya. Tapi maulidnya tidak dihukumi. Pangkaukengngi ilalenna maulid e nassabari menjadi sunnah. Tapi yako mallagai tello tauwe, napejja'ni anrewe, de nataratoro, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Pada mui gelas kaca, degaga hukumna, tapi yako ipakei berbuka puasa, maka sunnah. Tapi yako ipakei minum minuman keras, maka dia haram. Piso makkoto, degaga hukumna. Tapi yako ipakei maggere sapi karoba, maka dia sunnah. Tapi yako ipakei mancangi tauwe nappai diambil hartanya, maka dia haram. Sama dengan HP. Yako ipakei mangaji, mangkalinga carama, belajar, maka dia menjadi sunnah, bahkan bisa menjadi wajib karena alat untuk melaksanakan ibadah. Tapi narekko ipakei massobis atau menonton yang diharamkan oleh agama, maka dia menjadi haram. Jadi bendanya tidak dihukumi kecuali difungsikan. Maulid juga begitu. De nawedding hukumi makkeda haram, tergantung perbuatannya. Makanya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari mengharamkan maulid Syiah yang di dalamnya sambil memukul diri sampai menyakiti diri dan berjoget di dalam masjid, itu yang diharamkan. Nah, cuma mega mi tau nasaba langsung makkeda haram, sehingga mengatakan ini pendapatnya ulama NU bahwa maulid haram, tapi dia tidak merinci. Nah, ini penting saya luruskan dulu. Kemudian, iyaro Nabitta, iyako parenta agama, engka dua. Nomoro siddi, napparentangngi Puang Allah Ta'ala lokko Nabitta, ikiringeng bere selleng. Yang kedua, nasuro tokki sitongenna ri lalenna agamata untuk kiringengngi salawat. Iyako bere selleng, bettuangenna langsung lokko Nabitta. Tapi iyako salawat, itu ada kembali ke Allah, kemudian dibalas oleh Allah dengan 10 kali lipat, dan malaikat juga membalasnya. Tapi engka to lokko Nabitta. Makanya di sini temanya ada tentang kecintaan, menumbuhkan kecintaan kepada Rasulullah. Pekko cara poji Nabitta, mesti irissengi jolo aga keistimewaan lokko umma'na. Sitongenna ko to melo perbandingan, umma'na Nabi Musa, umma'na Nabi Musa, Bani Israil, itu dena pada agamae engka yalengngi Nabi Musa, lokko umma'na menjadi beban, ya idi umma'na Nabitta pammase. Apa iyatu umma'na Nabi Musa, iyako tassalai, madosai, dena toba. Caranya taubat itu isuro unui alena, "Faqtulu anfusakum." Jadi umma'na Nabi Musa. Jaji de iyapi di ko to madosa, isuroki toba. Engka sempajang sunna, istighfar, isuroki toba. Tapi iya umma'na Nabi Musa, Bani Israel, ketika dia menyembah anak lembu, kemudian disuruh bertaubat, itu dengan membunuh diri. Iparentangko Puang Allah Ta'ala, iyapa naitarima toba'na narekko naunui alena. Mungkin juga ini yang dipakai oleh Jepang, sehingga ada istilahnya harakiri. Iya, itu membunuh diri dengan pisau katana. Kemudian, iya umma'na Nabi Musa ko tassalai, langsung tercatat di depan pintunya. Engka memang tokko bolana tappa taroki, makkeda iya tauwe akko asalanna, akko mesti napigau e nappa wedding salama. Itu umatnya Nabi Musa. Untuk umatna Nabitta, namo siaga eganna dosa nakkibua de to gaga taroki ku pintunna. Nasaba magai, nasubbui Puang Allah Ta'ala. Itu pakkamase lokko ridi. Dikene pitai dosae, Pak, tapi ada orang yang bisa diberikan keistimewaan, itu bisa mengetahui itu. Dikene pitai dosae ko pura ijama, mabbantu olokolo, makanya kaum mana Nabi Musa itu kan mancaji ceba. Iyanatu mega mancaji ceba. Tapi ternyata ceba makkoko. Itu di dalam Al-Quran disebutkan, ketika dia melanggar, maka dia akan menjadi monyet. Itu larangan itu. Yopo umma'na Nabitta degaga iyaro. Magai, iyanaro pakkamase pole ri Puang Allah Ta'ala. Keistimewaanna umma'na Nabitta, nasaba maponco'i umuru'na, nillauwi namaega amala'na. Istilahnya kualitas. Tania kuantitas. Nah, itu di umuru'ta maponco, 60-na atau 70. Kamu dapi 100 tapi jarang. Eko tania pengonronna cau monrong alena cau tu. 100. Itu pammase. Magai, de namettai paressa. Iya kongka wakkele bupati menjabat tellungessomi atau pitungessomi, de namettai paressa. Bupati menjabat hanya 1 tahun, de namettai paressa. Iyanaro Nabitta nillau maponco umuru'na umma'na supaya matu ko sori monri de namettai paressa. Namo makkibua dosa de to namega. Apa 60-na taung umuru'na iya umma, iya Nabi Daud, 930 taung umuru'na. Melo 1000 taung. Iya ko madosai, minimal 700 taung makkibua dosa. Jaga tani paressa iyaro. Tapi amala taidi maega. Nasaba siddi amala 10 jajinna. Iya ko dosa ciddini, iya topa nayoki narekko de tatoba. Iyanatu ampai to panrita riolo de nengka napodangi jamaah nakkeda isi neraka to. Ustaz itu menyatu makkokko na tuli patama neraka tau. Iya. Tegere rombonganna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Bondalle, rombonganna gurutta Kiai Malik Belawa, rombonganna ulama-ulama kita yang dulu itu. Aga napau, napodanni makkeda, pammase mopa nasaba nalemopa kesempatan Puang Allah Ta'ala mainge sebelum mati. Maraja pakkamase Puang Allah Ta'ala. Toba ko, iyaro napau, iyo tu makkokko cede-cede, bid'ah, masuk neraka. Padahal massempajang tau. Magai, saya buka hadis, ternyata memang keistimewaanna Nabitta, nailaui. Iya ko pigau'i amala madeceng ummakku, 10 to pirang. Tapi iya ko dosa nakkibua ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Jadi iya ko madosa kita kibua amala ciddi, engka mopa sarota sera. Rekeng diga. Namakkedani ko agamae, iya ko matana i dosamu naiya decemmu, macilakako. Iya ko matana i decemmu naiya dosamu, salamako. Iyanaro nillaui Nabitta, iya ko deceng nakkibua paggenna tengnga 10, apa maponco umuru'na. Tapi iya ko dosa ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Pammase. Iyana iya mopa de nulle pe makkeda iya ko tamai ranaka pammaulu okko wenni macilaka tongeng. Tapi aja na iyaro tala dasar to makkibua dosa. Aja. Aja tama makkeda wang, kana pe tonenna ya, ko to cica madosa na to makkibua deceng cica mayo pasare ngopi. Aja, okkiro monro pammasena Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta. Dua na passurona to, kiringengngi salam sibawa kiringengngi salawat. Iya ko salam, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Jadi biasa bere salam. "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Bere salam iyaro. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Si. Assalamu alaika ya Taha." Itu semua salam. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi kiringengnga bere selleng, pasti ubali, nasaba uwangkalinga. Jadi, iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, dialog langsung dengan Nabi, bere selleng takiringengngi, tania salawat. Bere selleng. Nasaba bere sellengnge tu nassabari naibali langsung pole ko Nabitta. Cuma kadang kita jarang mengirimkan salam. Iyami mega ipigau mengirimkan salawat. Jadi, iyamiro, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Iyaro salawa'e engkai laporo ko Nabitta, engka toi penre ko Puang Allah Ta'ala. Iya menre ko Puang Allah Ta'ala mancaji syafaati, mancaji pammase. Iya lari lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Jaji iyatu salawa'e dua perbendaharaanna. Jaji cicengngi massalawa, engka nanti malaika'e lokko Puang Allah Ta'ala laporan, itu dibalas dengan 10. Balasanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Paddoangenna malaika'e ko balasan malaikat. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala sibawa malaika'na massalawa lokko tau massalawa lao ri Nabitta 10 kali. Aga salawa'na malaika'e lokko mana Nabitta? Paddoangeng supaya yaddampengi dosata. Tennia idi, itu ampai. Namo de ta istighfar, ko massalawa'ni malaika'e nemmillauwi ri Puang Allah Ta'ala supaya yaddampengi dosa. Itu barakka'na salawa'e. Dua tu tau illau doang. Engka to ko hadis, dalam hadis riwayat Al-Hakim, pabbangngi illau doang tu iya. Makkedai Nabitta, iya tu tau bangnge sininna iya tu mangkalingingngi, tania tauwa, serri'e, rerumputan yang kering, benda-benda yang basah dan kering yang mendengarkan, itu memohonkan ampun di hadapan Allah kepada orang yang azan itu. Apalagi ko pabbanna Jamiatul Khairiyah napake mi, mabela lao to. Nah, iyanaro ampai tau panritae riolo nappasengeng ladde, makkeda iya ko meko massempajang namo de mulo mabbere jama, okko ko bolamu massempajang, ballaloko. Apa taniaji iya tu bangnge makkeda pangolli, iya tu bangnge siddi to amala ibadah, maega dosa nasussu, nasaba magai iyaro serri'e, olokolo'e mangkalingengngi, bebatuan yang mendengarkan azan itu akan memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Itu barakka'na bangnge. Tapi jarang tau bang ko de ko masigi ini. Pak, iya tu bangnge maega rupanna, engka tau atama-tamang, na degaga aya tapala, bawanni. Nah, itu setangnge ko bangngi tauwe, madde. De nulle monro ko bangngi tau. Dia itu maggalere lokko cappa'na lino, tapi malessi pi lewat. Iya, itu setang itu. Ina tu gunana bangnge, na tu ampai ko engka bola masetang-setangeng, bangngi. Ina tu ampai ko bola bangngi je ko, na, iya tu ampai ko lette bola baru tau ka bang. Itu juga kuncinya. Malasai tauwe engka tau tama-tama, bangengngi supaya jin itu keluar. Iya mi ko de na makanja. Pada masigi tu ko anak-anak. Anak-anak bawa bangku tara beni tau. Tapi iya ko tau maraja na mawata, namo bangku kunrungi na bawa tau siletto. Makko mati tu sitongenna bangngi. Iya ko tau de na makanja teppa na bang, makkedanya setangnge na sianggota. Issalla sammu. To dewi tau ko. Situlisi babu jokka. Iyo ko de metto, pada Imam Malik, oh, maladde ni tau setang. Sandala'na mi tau. Iya ko engka tau tama-tama na ibawa sandala'na teppa paja. Magai nasaba punnana pakkapala Korang. De nengka na de napatembai Korangnge akkadua sessu siwenni. Ini tau namo sandala'na naccekkingi majjenne ni tau to setang. Iyo kui dibacanya ya kursi, engka mopi akananna, nanna. Itu. Iya. Kemudian, iya nak, jadi iyaro ko to melo sisumpu sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Iya makanja ko to melo matinro, ikiringengngi bere selleng Nabitta. Bahkan sebelum massalawati, makanya mengirimkan salam dan salawat. Jadi kiringengngi jo bere selleng Nabitta, nappa ikiringeng salawat. Cuma iyaro salawa'e selama satu pekan, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, itu engka ciddi wenni salawa'e tania malaika mantara. Iya ko wenni Senin to massalawa, malaika gempu inappa nalaporo ko Nabitta. Iya ko Selasa makoto, tapi iya ko wenni Jumat ina salawa tellari Nabitta, maka di Nabitta saya mendengarkan langsung salawatnya orang yang bersalawat di malam itu. Iyanatu ampai nasuroi Nabitta, nappasengngi lako Aisyah. Nigi-nigi tau massalawa akkasiratu lokko ria istiqamah di malam Jumat, iyatu tauwe pura taggarisi nalolongengngi syafaatku matu ko suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Siratu mo. Millau Nabitta, de to namega. Iya ko meloki ijanci lolongeng syafaat, Akka 100 tabaca salawat ko Jumat. Idi mani bawa salawat kegi-kegi tabaca. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad, jaji. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, jaji. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yasengngi salawat Ibrahimiyah, jaji. Tapi ya salawat e, salawat sukku naseng. Salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Narampe ri lalenna siddi kitta tau panritae makkeda nigi-nigi baca katellu berturut-turut, nappa millau doang, maka pasti doanya dikabulkan oleh Allah. Jadi, yako to melo millau doang, baca iyaro salawat Ibrahimiyah katellu, poli. Tapi engka ko kitta'na tau panritaero, dan saya mendapatkan salah satu amalan dari salah seorang mursyid tarekat tentang salawat istighosah. Makanja ipake ko wenni Juma'i atau engka gaga ini illau, termasuk minta hujan. Makanja ipake iyaro. Atau bosi atau melo millau ko pajai bosi. Itu salawat istighosah. Jadi, de nakkeda Allahumma salli, makkeda mammi, "Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati." Gitu. Dibaca ke 33. Nappa to mangillau doang. Itu lemu tembus dengan pintu langit. Iya. Jadi, tapalani to. Nah, jadi tidak pakai Allahumma salli. Saya juga awalnya itu mencari kenapa tidak pakai Allahumma salli. Itu cukup langsung assalatu wassalam bi adadi ma fi ilmillah. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Salam dan salawat sebanyak jumlah ilmu Allah. Di sininna iya engkae ri laleng paddissengenna Puang Allah Ta'ala, seko'ro bere selleng sibawa asalamakeng ikiringeng Nabitta. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Kemudian, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Apa lagi? Yang makunruki ko de tahu. Makanya dua hal ini. Tapi sitongenna kan iyaro Nabitta, kan meloki maccori je sipa'na. Saba engka temana mengikuti sifatnya Rasulullah. Iyaro sipa'na Nabitta, manessa ko to melo makkatenni ko dalelewe, iyaro nappunnai malempu, penyayang, iyaro malempu e marejjing. Apa yasengnge malempu namukko alewe. Makanya itu makkeda, "Walau anna Aisyah bintu Muhammad," sekiranya Aisyah anakna Muhammad, de nakkeda bintu Rasul. Coba. Seandainya Aisyah anaknya Rasulullah, de nakkeda anakna Nabitta. Fatimah, makkeda Nabitta, seandainya Fatimah anakna Muhammad, de nakkeda anakna Rasulullah, de napake jabatanna, napake pribadinna. Seandainya Fatimah anakna Muhammad minnau, maka akan dipotong tangannya. Itu hebatnya Rasulullah. Namo anakku, de nakkeda anakna Nabi Muhammad, de to nakkeda anakna Rasulullah, de, makkeda bintu Muhammad. Pribadinna nateppu Nabitta. Jadi engka wettunna dalam kehidupan ini, Pak, ko to melo mala dasar, iya ko Nabitta melo yacciori, sipa'na jamo tacciori maneng. Pak, de tu nirulle malempu tongeng. Tapi makkeda to panrita e, appasanre ko lokko Nabitta. Namo sirupami sipa'na Nabitta muala salama. Sirupami. Iyanaro bawang, yassir wala tu'assir, mudahkan aja musussai tau. Agi-agi mudahkan. Iyanatu ampai ara'e ko to mabbalanca na to mattawa liwa caina. Iya nattawa tattapa makkeda haram, haram, haram. Mage nasaba iya ko sikkekkeni tauwe anu dena nabbarakka. Tapi iya ku iya melo ipake ko tolo jupanna mabbalanca ko Sentral cappu di. Iya. Apa mattama pate matteru. Jadi iya sitongenna balu-balu e kanja'na, de' to ditawari. Iya kanja'na. Ipa iya ko Nabitta tu mabbalu makkedani seko welliangngi. Okkiro welli, seko ongkoso'na lettu okke, berarti modala'na seko e. Siaga mi mualangngi. Makkoro berarti Nabitta mabbalu. De' nabbalu rogi, misalna makkeda welli okko Juppandang 50 sebbu, ongkoso'na loko 10 sebbu, berarti 60 na sebbu modala'na. Pasarona siaga mi pasarona. Makkeda 70 mi sebbu welli kadabani. Jadi sia-sia hallalakeng na mabbarakka. Yo, ku idi to makkedani attawamuki. Engka ga pabbalu ko siwa mulle pake iya? De'pa gaga di. Engka ga pabbalu ko siwa pake nota asli? Pole Jakarta melli barang, nappa kada seko elli ko Jakarta seko ongkoso'na, nappa nagattung. Makkeda modala'na tu barangnya seko, isiame ta pasaronna. Engka ga pake ko siwa? Degaga, iya paician no bosie. Iya ko iyaro tapake, assele'na balu-balu'e, nanre ana'ta madeceng. Tapi iya naballe polena, makkeda, "Ih, de'pa gau saro tu kasi." Tambai cedde, padahal malleppi dua ni sarona. Sisenna ma de' tena setara di pale mula balu. De'to gaga koe? Hah? Iya. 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 Nalellu tauwe padahal na makkeda de' naga de' usaro, namo modala'na de' to nadapi, sisenna ma de' tena setara ni pale mula balu, padahal tellu ni napatarala. Akkeppa ni mabbelle. Tadde meti barakkae. Pabbalu bale, ilangga. De'to gaga pe. Mani tali gabus. Makkedaki supaya maegai nita tauwe berarti akkala-kalasi de. Jaji de'pa natarala baleta madosa memenni, apa engka nia tekkalasianni pangellie. Deh, de'to ga pabbalu makkoro ko mie. De, iya ko de urampe, iya cairi matu. Suri monri, yo ko puraki upodang, upodang mani malaikat makkeda peppe memang na pura natu upodang. De'to mena mi mangkalingai. Iya. Tacoba jare. Tulle geppereng iyaro, aja ni langga, aja ni accuri. Maja nengka tauwe mi accuri, nengka aturanna agamata. Makkeda iya ko engka masalah, ponriolo ko balu-balu na masalah, pitangngi. Nattengngi Nabitta maere lao pasae supaya de'na to massusu barang. Yopi di pattamo pi engka ko pasae. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, pemmali isalai masigi e ko to pusa mopa, apa napusaiki tu dalle. Ya, no? Apa mega ko tau de pernah no pasang peja subuh na tadde. Pallellu dui. Na maka je kanja rekenna yasengnge dalle, na pura napattentu Puang Allah Ta'ala dalle, nappa ki jaji, engka topa malaeka isuro bage, de na mungkin salah bage. Nama-nama igare, rezeki ditetapkan, jodoh ditetapkan, kematian ditetapkan, madeceng maja ditetapkan, engka malaeka matoro, Puang Allah Ta'ala takdirkan manusia menjalani. Aga pela sellummu, de na mungkin sisele dalle, musibah dalle na tauwe. De nengka nasala antara malaeka makkeda okki bali bolaku nabawa na dalleku, de. Iya ko engka dalleta pura bali bolata na de napattekkangi, tette nakenna lasa. Makkotiha, magi natalleppo otota, dallena bengkele e melo nala. Iya, apa de tapassui ko lali celengengnge. Apa iya tu dalle e tappunnai engka lai titi pokoi di apa Nabitta memang to makkeda, alengngi amana ummakku na alena wedding bagiangngi. Padanna rupa tau nalolongeng, apa de tu yappunnai, engka yappunnai di tegaga. Nama parengkalingata, engka mi doccilie maka lebba na maderri tadde parengkalinga. Tennia di punna, anu nappinrengeng manengmi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi." Uleppui alena, rewe' pe malokko alena. Napaleppami okko idi. Iyako anu inreng, iyako nalai, aja to masussa. Kan makkiro. Napinrengeng manengmi tu. Agami pe yappunnai idi pakeang. Iyanatu ipake gangka buru, anre, iyanatu yanre gangka buru. Iyami yappunnai. Iyatu pakkita tennia idi punna, nalenni Puang Allah Ta'ala. Nasaba de'ga mappunnai aga pada rekeng. Kan begitu? Mega tu tau nasa aga je ustaz, mapperri-perri je, madodo dalle, maja nengka muasa madodo. Rewa no gare rekeng alemu, accammi memanni. Mappamula cammi loppo memang natala, mappamula gare matatta tarekeng. Siaga meta balukangi mata kanatta. Tacoba gare rekeng. Tasani aleta kasi-asi. Makkada ubalu matakku iya kanangnge 500 juta. Weddinni wabbereng. Iyako mata kiri 500 to. Doccilitta tarekeng manengngi gare, lolonginga. Siaga angka'na watakkaleta nappaki wedding kumeki balu, pasti de nala hitunganna kalkulator. Iyanaro pappedalle nalengngi Puang Allah Ta'ala, de'pi gaga kesehatanna. Magi je nengka tuli to maddareke. Nawa-nawai gare. Maka apa tu ga tau maka dareke, nasa to maperri-perri je. Iya to nallasai ulunna Pak Desa, Pak Lurah tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Engka si bantuang, engka si collo. Mabbulawang lo tarima BLT. Tapi de to ko siwa de gaga, de gaga. Manrasa memangngi pamarenta, Pak. Nasaba tau sogi je itolong. Iya. Iyanatu engka tu caramaku makkada, sisala memang je tu tau kasi-asi siba tau perri. Iyako tau perri madareke, iyako tau kasi-asi de metto gaga. Misalnya tau perri engka motoro'na memang oto. Iyanatu, oh, ega pa itu. Iyana engka bantuan cia genna. Nappa nitu, oh, maka dareke tu, maka dareke. Yaseng ki dareke nan tau kasi-asi, tapi de gaga ko de gaga. Iya tau siwae makanja maneng. Makkunrai nasabbara, iya ko matinroi. Iya. Kehidupan iya. Jadi aja tau masussa. Makkadaki engka to tu tau nasa sukkuru muka ustaz, memuka sukkuru tapi mega ka tidak. Maja nengka tu dimakkada mega. Iya kuncina, Pak, napasang gurutta. Makkadana sukkuruko, mulle ni manrewe, mulle minung. Aja nakkada engka pa otoku, nappa ka sukkuru, engka pa motoroku, namo de ta motoro tuo tokki. Namo de ta moto tuo tokki, jadi ko de natanre de tinung, mateni. Makanya tasukkuruki ni ko manre ni sibawa minungi. Imonri maneng kameki lai bitte makkada engka pa otona to sukkuru. De tona tuo mota itu ko de otona, Pak. Bahkan iya mitu to manyameng de otona, Pak, iya to engka otona mapeddi ulu iya tu. Ini makkada kenroki je mala sipakka maja cicilang. Iya. Iya mitu tau tudang ko tembok-tembok naseng nyameng penyamana yang moto baru niga makkada tau tudang. Iyaro mangoto naturungi pusa naseng kanibanna gondolo, engka ni anuna betore kaniba, oh, ega papa. Iya. Apalagi ko tuli maccicil ni. Pak, magi je makkunrai modern ni, makko ko nacicil mana sibita. Itu kagak ko di. Engka lalo wita promosi umrah cicil. Menre memang ni jolo nappa cicil. Aja lalo. Ako mate yokor. Niga me wajah. Siruntu'ki lakalamau, matakkutanangngi makkeda, "Kega pala umrahku?" Nakkeda, "De'pa naleppa." Aja musappai. Maka apa ega? Aja na talokko mo. Ko de gaga dita, apalagi ke makkunrai, ulenna lakkaina nappa sipulung, nadiki-diki nappa sipulung supaya weddingngi menre umrah kalau sajang. Magai, dari dulu Rasulullah sudah menyampaikan, sholat sunnah isyraq dua rakaat di waktu syuruq itu sama dengan pahala haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Sholat sunnah duha dua rakaat, de to melo sele appalang umrah ko sele monrina Puang Allah Ta'ala. Magi na iyaro appalang umrah na masingko ladda okko ibadah ta sedding, magi kira-kira? Karena mungkin sudah ada isyarat bahwa umrah di akhir zaman bukan lagi hakikat umrah, tapi kadang rekreasi. Tapi niga makkeda, tau de' nalo. Iya, iya, masalah memang. Laoi tau manre siba-sibanna. Mappartai, laoni warungnge manre, naposting. Alhamdulillah, kita dapat rezeki ditraktir sama Blackpink. Langsung komen yawa, iya, melo yaceng. Tania tau yang melo yaceng, iko malah satu, Pak Doni Olliko. Maderri di malasa. Makanya itu ko tasawuf, memang kalau kita belajar tasawuf, de' metto tu nengka disalahkan tauwe, selalu itu memutar ke diri kita. Tuli maccennello ko mitu idi. Iya ko engka tau madeceng, masussa pappeneddimmu, berarti siri ati wappunnai. Natania tu isuro wajai. Melli tenasa. Melli to baru ya, dasar cici mi ati. Natania tu isuro wajai. Makkero. Maka tu ida tu tau kan tau tuli mappaujai naseng kutu ya tuli paujaka. Oh, tuli lei gosip. Aja na tamasussa, na tuli lisari tu amala madeceng. Tapolokko tu amalana iya tu tau tuli paujaki. Nappa ni aja ni jeta masussa ko tau paujaki, na tania tu yolo bolana yolo tama suruga. Iya. Iya, pada mipa wakil bupati, maega tau paujai, ya kalau bang politik, ya pa ya upa, ya ko melo ko kabalimu tama ko politik, tata kabalimu. Iya. Jadi magai, karena kehidupan begitu, semua orang akan menjalani proses itu. Nasaba dena natarakka daraja e ko degaga sussa. Maga nabitta siaga sussa noloi, padahal malaikat Jibril dampingi. Puang Allah Ta'ala langsung, malaikat Jibril nadampingi malaikat, di mana pun dia selalu dikontrol. Dijamin masuk surga, tapi masih selalu dicaci. Nabitta manessahi. Engka mukjizatna. Apalagi ustaz ni. Engka ustaz cia lai buli pajaiwi, pajaiwi macam-macam. Magai, nasaba nabitta lagi manessa syafaat, maksudnya manessa engka mukjizatna masih dibuli. Manessa nabi, malaikat monromi, apalagi ko ustaz. Jadi iya idi imangnge ko engka tau mapparotes aja na tamasussa. Iya, aja tamasussa mage nasaba manusia biasa pasti begitu. Tette iya tu kehidupan yang kialami. Engka metto je tu tau, de juga natahan, napau maneng. De nakkeda maja perasaanna tau maga de. Tapi engka metto je tu ima, de to namainga. Mancaji maka lampe bacana lago-lago ciarroko, mapeddi rakkana tau. Na iya tu tau lai mabbere jama, engka tau kutu mapeddi wettang, engka tau kutu jambang-jambang, engka tau makai garupanna, engka tau bolokeng, engka tau mareppa, engka tau melo lo massappa dalle, engka tau leppang mi cinampa, engka tau engka urusanna. Maega rupanna, pada mi tu ko puraki bang aja je langsung tama, nangka tau kasi kollai je nagessa wae aja natappa melo tene. Tatajeng iyaro. Kapa tu papa lettu na lalani matana diri nasangka di tauwe, na tau engka memang iya tu. Aja talangsung kama assempajang sunna ki dua rakang, makanya makkeda Nabitta likulli bainal azani wal iqamah rak'ataini. Tungka-tungka pallawanganna bangnge sibawa kamae engka dua rakang sempajang. Naiya sempajang sunna nasaba ta 30 ayat nabaca nappa roko. Yo pidi tellu ayat, inna a'taina, namanya pada tahun baru-baru. Awe. Dia kan ndak cidi menit na selesai. Kalau Allah tahu massempajang sunna tuli kagili-gili. Itu kagak ko de gaga. Mapparingerrang iya. Apa iya tadi niatur iya gaga tuli masalah. Iya. Iyaro wettu sempajangnge, pada mai ko subuh, paling kesempatan. Awal waktumu iya tu. Dia nama diga 15 menit, 20 menit. Itu dia nama digaga. Iya. Imangnge aja na malampe, ko to mabbere jama. Madani tu ya tu protes imangnge tu, Pak. Iya ko rakaat pertama maka kanja lagona. Rakaat kedua makanja lagona, sisenna rakaat ketellu. Nappa tu ko maliki yaumi dia roko ni. Oh, deh. Aga mana mau baca, na waseng lagu tu je, tu nak dia lagu tu tu. Nama nama jare. Maderri ka makkeda, iyanatu nakkeda tau panrita pahakiki, pahakiki bicara, mata sopu ya, ternyata pikir. Makkeda iya ko makanjai batemu baca Fatihah nangkalingai tauwe, iya de nangkalingai tauwe, de na makanja batemu bacai, berarti iya tu tau massempajangnge riya. Nasaba Puang Allah Ta'ala maneng muji tu mangkalingai Fatihamu, magi na iyaro nangkalingai jamaah mupakanjaki, iyaro de nangkalingai de na makanja. Itu sebenarnya kenapa ada salat bacaannya kecil, ada besar, dijaharkan, ada sir, itu supaya imam terjaga dari riya. Iya, ku iya, oh, alhamdulillah, lagu, isenna iyaro ketika, awe. Tapi dia tu kagak, kok dia kagak. Mesti upalentu iya, he. Apa mega nuruntu, dia tu kagak siwa dia kagak. Mesti. Jadi, iya ko sempajatta untuk Puang Allah Ta'ala, apa pada-pada maneng datu tabbaca nangkalingai tau, sudah de nangkalingai tau. Iyaro bakkuncinna. Jadi, mapparingerrang ya. Iya, entah itu ko mancaji, iya, ti ampai de mancaji, Pak. Nah, kajama mancaji makmum. Iya, naroko, imang roko, Kak. Iya, na malessi, malessi to. Iya, pitanai ka matu, mau malessi, makkeda ka imangnge malessi. Tau tanai. Iya. Nah, urusakku. Iya. Makkiro, itu susahnya. Agama ini yang harus diatur. Iya. Jadi, iyako to mabbicara agama, tarato, iyako manyamangi pappeneddingngi makkasiwiang, insya Allah. Apalagi panitiata luar biasa, makkuraga, engka di kipas, oh, kemana rupana kipas ipaddeppe. Masigitta pekko carana ipakanjaki supaya matennang, napakkinreng masigitta. Aja rupana paknatu ke pakkinreng, apa engka memang tu nappaseng atau pandita. Iya namakkinreng masigie, namo sisebbu mi nassumbangeng jamaahna nawajareng tinrengna Puang Allah Ta'ala. Iya ko massaldoi. Iyanatu panitia ipeppe matu. Maega panitia bangga, 400 juta saldona. Berarti dena berkembang pahalana tauwe. Temonroi bangnge, iga tanggung jawab? Panitia. Itanai matu, pekko lo battamba pahalana tena ko mibang mutaro. De gaga. Iyo ko makkinrengi 2000 mi nassumbangeng tena manessa de, muwajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala ko lino, Puang Allah Ta'ala tutuki kekuranganna ko surumenna Puang Allah Ta'ala. Itu, Pak, itu masigi, sitongenna bola yonroi makkasiwiang, makkeda Puang Allah Ta'ala, de, engka motu dalle'na, bangung moi. Apa tu panitia maka sekke? Uli nataro, tania jenne ka degaga pallaca'na. Iya. Iya, WC degaga pallaca'na, pintu tattongkang-tongkang. Padahal engkai dia maddatu juta ko bangi. Tidak dimanfaatkan. Sandala, elliki sandala ajjennekeng. Tapi engka toje jamaah, natajenne tomiro, natillo bola. Nasa yallupai, mape nasosso. Iya tu ko yallupai, akkacicang yakkaduangi, nasosso nabawa. Jadi, ini penting. Makanya iyaro Nabitta malempu, iyanaro taccori. Yang ketiga Nabitta, matanre siri. Matanre siri, maka ladde najagai alena. De nane gagai ko de nialeng, mabbage-bage te malempu. Yo ko je te sesa, mabbage nasi dosi tau, mabbage kue kotak ite. Ciddi nakalepeki, ciddi natalo ki olona. Engka to ibu-ibu okko melo he, mabela, de bakko ko melo he. Iya nalo mappangajian bawa tasa. Dessa kadaga mena paritasa. Iya. Engka to cia matanrang. De to nalai dua dos, tapi nalai isa'na iyaro dos e napassiddiwi. Kena mega bicara ko kena. Aja na pamarenta toli taparotes korupsi-korupsi. Namo idi korupsi to ko mate punggawa. Beppa lagi korupsi, apalagi ko marajai. Iya, pokok melo mala dasar. Iya nak bage-bage te nakkeda takkala mui tau kalasi iya tu. Iya, itu nakkeda takkala mui marana iya tu. De to gaga tadi. Tega mengaku. Iya. Apa ringan ya? Iya ketawa ni lo, tapi lo bola kakaknya nahan lah. Nanre anakta cia mangkalinga baca. Maka kata tau nasa, "Wae, magi anakku na bettala ada ustaz, iya ku yang parang di makeddo, nak boko." Nasa tabaru-baru ada ku ikeppe ulunna anakta nataro pabbaru de na mainga, masalai nanre de. Idi na ustaz e, maderri ka apa ya, de upuru maccarama, puru ma mabbaru wae. Apa itu te maccarama itu te mabbaru. Iya lo kowe. Makasih. Kowe iya lo paposoi. Melo mane werru ulunna anakna. Kita doangi. Iya wettunna yakkibua makanjaki memangngi, iya tiji makkunrai iya ko de to tasuroi lakkaitta ko mellaui, de na mabbali-bali wija. Iya ko makkebbi bapakna to makkeda kakang ajo lakkekku tutu i jendela, laca i tangnga e, pejjangi lampu e, anu jolo, ai de gaga. Makkotiha. Iya. Mapparigala maya. Mantap. Apa mammauluki sipa'na tu Nabitta miala? Iyaro na makkedaka malempu he. Malempu, alempuki, alempu tongengi. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya tu pappelo e, Pak, nessa lada tu, mega ke pappelo ko. Eh? Iya tu pappelo e ko de nakko majasa taliba-liba tongeng. Magai nanala akkalebarakeng alena, iya tu pappelo e de tu natunu manengi pelona. Pasti na biasa esa, apa eko natunu maneng, namo timunna natunu to. Jaji iya di pappelo, makkeda iya tu waramparangnge de nianre maneng, engka iya biasa esa. Iko to mappelo na macawe na natunu limae yappenni, tawari na tau iyaro. Aja monre maneng warang paramu, apa nengka tau manre maneng na itunu mate tu, pada mi mappelo e natunu maneng, namo timu na ballato. Agguruang iyaro. Nappa ripegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau, iyamitu narampe tau. Iyatu ampai cale engka serangan pajanna. Magi? Nateppa iyatu ningerang. Tapi de usuroki, Pak. Iya, aja, de usuroki. Tapi ya upau tu makkeda de namadosa, teko massogo, itu isogo de tu namadosa, tama mi ranaka. Iya. Na makkedanya hadis, ar-rasyi wal murtasyi finnar, tau massogo tiba, tau isogo pada-pada tama ranaka, de namadosa. Apa iya ko madosa wedding toba. Iya ko makkeda neraka, itunu, Pak. Makanya makkeda, "Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula." Sininna anu harangnge tama ko watakkalemu api neraka ko pacci. Iya ko madosa, wedding toba. Iya. Iya. Tama neraka, engka to naseng, mate ku yala, ustaz, aja ditoddo. Yala bawani ko kena bere, tapi aja ditoddo. Sitongenna je pabberena cale tu wedding passidekka. Yang penting talengngi tauwe nappa tapodang, makkedai engka hajatku millau turunga tillau doangeng. Mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Ta'ala hajatku. De namarigaga. Itu sedekah dibarengi dengan doa. Apalagi ko tau kasiasi sappa pitu ko Juma'i, ke baje. Sappa ki tau kasiasi pitu tasidakkai, nappa tasuro millau doang. Makkeda Nabitta, pitu tau kasiasi millau doang, ko pura musidakkai ko Juma'i, mengalahkan 40 orang alim. Itu toko tongka tau dega anakna isuro tu lo sidakkai tau makkoro nappa isuro millau doang. Maka Nabitta, insya Allah, Allah akan mengabulkan doanya. Iya. Itu cale ede na mariga massidakka. Iya mina sala ko talengi gambara. Mana tadi karanjeng engka sigambarana. Tapi de to gaga ko de gaga de. Ini penting saya wasiatkan. Iyaro Nabitta makkeda matanre siri, de nada gaga ko de dialeng. Apalagi makkeda alena miro malangi alena, de memang. Jadi tu telo mammalue de memang naga mala tello ma ko de dialeng. Meka mitai matu. Allah gapparang. Apa iya tu ko yalettu tello nawai, tello mammaulu iya tu. Ini ko alena luppa mala tello, tau mammaulu-maulu iya tu. Kira, iya. Kemudian, tapi makia, degaga tu agaga ipasanre okko Nabitta, de nabbarakka. Degaga. Makanya tu tello maulu'e, namoci di minala tau nabiareng itu. Itu ampai mega aga-aga ibawa, iya kene makkeda de minanre de. Magai, sininna sanre ko Nabitta mabbarakka. Hajar Aswad itu sebenarnya tidak mulia. Memang dia batu dari surga yang awalnya putih menjadi hitam karena resonansi dosa manusia. Tapi magi nabaui tauwe karena Nabi pernah mencium. Dikene de nengka nabaui Nabitta, de gaga tabbau ko matawa. Itu pernah mulia. Yang kedua, magi Nabitta de nabella messu. Setiap dia berjalan, awan itu menutupi. Bukan karena Nabi takut hitam, tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba apa silempui cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, na dega pallawana, hancur i matanna essoe. Kemudian menurunnya Rasulullah. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah itu sangat diagungkan. Cahayana tu bawang dijaga Nabitta itu supaya matahari tidak menimpanya. Darahnya Nabi kenapa dilarang menetes ke tanah? Bahkan wae jiona Nabitta de namutti okko tana. Iparewa jolo lolo ni nappa nabage tana. Apa? Terri tana itu de na lettu mate Nabitta. Bumi itu menangis. Sama dengan ketika Nabi dicempur. Semua tanaman yang tidak pernah berbuah dan berbunga itu berbunga ketika Nabi lahir. Tapi ketika Rasulullah wafat itu semua menangis. Makanya air mandi Rasulullah itu diangkat ke langit dan jatuh di mana-mana. Maka itu panrita pahakiki, kenro-kenro teppa wae jiona Nabitta sitetti, okko itu tabbangun masigi cini. Tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat air mandi Rasulullah yang pernah jatuh ke tanah itu dibangun masjid baru bisa dia. Maka iya masigitta salah satu tempat yang air mandi Rasulullah pernah jatuh. Itu barakah. Makanya itu masigi onrong sisumpung ko Nabitta langsung karena nurnya itu terkoneksi. Aja takkeda pada-pada ko boleh dia napa. Makanya loki mabbere jama. Rosi masigitta. Na barakka'na tu atoro aja jena kamala saulu. Kehidupan itu kan pura natoro Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki agamae, pakanjaki ibadae. Iyanatu ampe engka baca-bacana tau matoa riolo ko melo sompa tae. Abu Bakar tettong ri oloku, Ali ri ataukku, Usman ri abioku, Umar ri monrikku, nasalipuri Nuru Muhammad, barakka doa la ilaha illallah, kun fayakun. Maega baca, de napaham. Iyaro Abu Bakar tettong ri olona itu Abu Bakar As-Siddiq, tau malempu, patettongi lempu e nak kenro-kenro ko monro. Ali ri ataunna, iyatu Ali matanre siri, namakanja agamana. Usman macca nasogi, Umar warani dan jujur. Ya, toh? Makanya alempuko, urusu i agamae, nappa imonripi waramparangnge. Sanre ko ko wahyangengnge, nasalipuri no tu cahayana Nabi Muhammad. Apa lempue, matanre siri, maurusu agama namacca, warani, sifa'na Nabitta. Itu ampe tomatoatta riolo de tu napatajjengi baca-baca, kamanammu itu. Maccami. Apa iya rogi, biasa engka baca-bacana, ya Allah, setongeng-tongenna buku, ya Allah, setongeng-tongenna iye. Iyaro napake mabbura, nasappuru i tau malekko e mallempu. Iya ko dottoro naoperasi pa. Makkeda tau panrita e. Iya ku ilegga, iya ditolai ayat, misa de najaji. Pekko carana pasellengngi, nasuroi tambaiwi, natari bismillah yolona, nappa natutu cappa'na barakka doa la ilaha illallah, kun fayakun, napasellengngi baca-baca. Dia nateddeng. Kak biasa dia bismillah na. Nangka nusubang billah. Ya anu sanna langi, ya anu sanna nabinna tane, ya anu sanna nabinna buku. Ini semangat sanna nabinna. Iya, idi 25 nabi apa lah, namun berani itu yang lupai. Iya, tomatoa riolo namo nabinna buku ini seto. Magai, ada di ilmu hikmah. Engka metto ko kitta e naoki, makkeda iya nabinna buku e, apa massikkiri maneng. Degaga benda okko lalenna lino de napassikkiri Puang Allah Ta'ala. Mo batue massikkiri to. Iyanatu pala pakaromai nasanresi nabitta makkatobba tanri wattunna malliweng nabitta pa engka mimbarnya maneng. Terri. Makkedai sahabat e, masyhur di kalangan kami, yang talinga anrewe massikkiri, ko melo manre. Yo, po makkokkoe ko engka beppai palenna makkoro nakkeda la ilaha illallah, tappa to lari madde, makkeda sita-sitana ni haji. Sahabat mengatakan, kalangan sahabat biasa bagi kami mendengarkan makanan berzikir ketika kami mau memakan. Nasaba magai, parengkalinganna ipabettu. Padai matae to, iya ko mikroskop ipake, wedding ita gaga kedo-kedo. Iyaro matanna nabitta tembus. Yo ku idi terhalangi. Pede megai dosa tu pede takkutu. Nah, iyanaro. Jadi iyanatu ampai ipaccingi. Engka tu sikkiri makanja itutu matae, engka to sikkiri aja ditutu matae. Iya ko to mangillau doang massempajang aja tatutu i matatta ko dalle illau. Tabukkai. Saya dapati di dalam kitab hikmah itu. Iya ko nabukkamui matanna te ko mangillau doangi, insya Allah ipasiruntu itu sebelum mati. Jadi aja tatutu mata ko millau doang, mega apa tutu, oh, tutu rapa matana, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Aja tatutu. Tabukkai matatta. Nampa ni ko to massempajang, isappa iyaro pangukku-ukku e, mappapolewe dalle. Aja na tabbat yadaku dibaca. Iya, sappa ro pangukku ero toli poleang, Pak, baca alam nasrah, ku pajaba, alam nasrah. Yang kedua, kega ayat kursi. Supaya wedding salama. Baca jo ayat kursi rakaat pertama, nappa alam nasrah rakaat kedua, supaya ka derajatna makkeda. Iya ko tau masusa-susa pappeneddinna, suro baca inna a'taina. Iya ko tau makurang-kurang amala, degaga wettunna mangaji, suro dibaca qul huwallahu ahad katellu. Nappa temma'na tu korangnge. Iya, apa nisseng mo Nabitta makkeda engka ummakku matu liwa reppana. Degaga wettunna tudang massikkiri, iyanatu ampai engka sahabat, kega amala kaminang makessing. Pole sahabat makkutana, "Khairu amaluka ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Salat pada waktunya." Pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "Pakanjaki kasih sayangmu lokko benemu." Pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "Pakanjaki batemu jempu itamummu." Pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "La tagadab, aja mumacai." Magi na maddupa-dupang? Ternyata polokkui keadaanna iyaro tauwe. Iyaro tau makkutanae pammula nisseng Nabitta makkedai tau kuttu massempajang, nepi assara massempajang loro. Jadi poda makkeda amala kaminang makessing, salatlah pada waktunya di awal waktu. Isenna si pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "Pakanjaki akhlakmu lokko benemu," nasaba nisseng Nabitta makkeda tau paccecereng ko bainena iya. Makanya kega amala kaminang makessing, iya ku iya pa de bisa de. Iya ku Nabitta nisseng, taparessani gare aleta, kega de tulle mulai. Marejji tola. Makkeda iya, iya, de ulle massempajang bere jama ko masigi, iyanatu amala kaminang makessing. Loki mabbere jama, Iya ko makkeda malempue, padahal lagi uji tau, iya ko makkedaki amal kaminang makessing, sholat pada waktunya, manessa di ko imang, na jama-jamanna. Engka gai matterlambat, degaga. Kecuali engka imang ko mai makuttu. Degaga. Makkiro. Jadi kega amala, tasappani, iya ko paccerengi, la tagada. Jangan marah. Iya ko paccodokangi, amala kaminang makessing, aja tapaccodokang. Jadi irubah iyaro sifat e, marejjingnge irubah, iyanaro amala kaminang makessing. Jadi de to tu, jadi makanya maddupa-dupa moto laleng tama suruga, engka tau tama suruga nasaba passidekkana. Aja takkeda sekke payana. Wedding jaji masekke tauwe tapi mega sempajang sunnah. Wedding jaji mega sikkiri taini tapi tauwe mega sempajang sunnah. De to pada. Masing-masing engka mo laleng tama suruga, Pak. Apalagi ko mabbicara tasawuf itu, de itu gak tau masekke. Kalau tasawuf itu tidak ada orang kikir. Iyami engka tau mangoa. Macecce, tama. Iya ko engka tau makkeda sekke payanu, de na masekke, yani ko magala millau, aja nagare millau. Iya. Ya, iya de taillau manessa de na masekke tauwe. Iyanatu na dalle, makkeda tu rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan, degaga tau kurang dalle. Jadi aja na tillau. Aja tillau. Abbereki. Iya ko mabessai tauwe magala, mega pabberena ta, insya Allah, Pak, laipuji ko padanna rupa tau. Lengi contoh. Engka ga pawale ko mai. Mega. Mega makkibua sarang wale. Siaga kosokna sarang wale. Manna 7 juta. Nyameng pa nyawana wale e di, de na bola nangka bolana. Magai, nasaba masoli makkegunai iyaro liurna. Mega tau pakkegunakangngi jadi akkibuareng bola nasaba makanjai assele'na. Tapi ita gare burung garajae, engka ga makkibuareng bola? Hah? Degaga nasaba desa pada gunana. Tapi ko engka ko masigi itu mualaf ni. Ternyata burung gereja ko taru masigi burung mualaf. Apa makki bettuanna aga? Pegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau narekko meloki isenga matteru. Nabitta, Pak, degaga waramparang nasal. Hanya baju besi itu pun apa katanya. Tapi magi naisenga matteru lettu makkokkoe. Harta apa yang ditinggalkan? Tidak. Tapi nasaba ampena Nabitta lao ko padanna rupa tau isenga matteru. Iyanaro yappunnai, iyanaro tappunnai. Mo de na mega waramparang tappunnai, yang penting masengareng ko padatta rupa tau, insya Allah. Mabessaki okko bali bolata, iya ko to siruntu tau tu micawa-cawa cabberu, to makkutana jillau doang mate, de na paja nasenga. Yo ko to sigari di sessulla mate, de gaga. Paham ya? Yang terakhir, sijanna lebih. Ini setengah 11. Nih. Mappasengnga, nasaba Nabitta iperingati maulidna. Tausahakangngi Bapak Ibu sekalian, macilakaki, makkedaka macilakaki, nasaba tania saya sampaikan ini pesan guru kami. Macilakaki narekko de nengka tannippi siruntu Nabitta tamate. Saya punya mursyid itu memberitahu, ya ko 40 ni taung umuru'na tena na de mopa nengka nanippi siruntu Nabitta tu cilaka. Saya katakan bukan persoalan macilakana, persoalan yulle moga. Makkeda gurutta pasti de molli Nabitta. Ko de nengka musiruntu Nabitta iko nonroi salah. Pada Pak Wakil, ya ko de tundangi de namungkin hadir. Tapi ya ko tundangi Pak Wakil, ko tundangi pertama de nahadir, undangi kedua de nahadir, minimal ko akka pitu itundang dia akan hadir. Akka 10 itunda ko de nahadir, akka 40 tolli, pasti salah satunya dia akan hadir. Nabitta makko mato. Melo ko matinro engka ga nengka molli i Nabitta di laleng tinro. Di saat engkau mau tidur, ajjenne ko sukku, pasang memang telepon. Iya jenne upake nasaba jenne mappepaccing untuk melo ka mewa siruntu ale batina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Appake ko waju-waju ko wenni Juma'i makanja'e ko meko matinro, niakeng memang iya waju-waju upake melo ka duppaiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nappaki liu pakanjaki liuta, tangkangului pole limatta, kiringengi bere selleng Nabitta matteru nappa baca salawat, nappa millau, "Ya Rasulullah, willau ya Rasulullah, berikan aku kesempatan melihat wajahmu walau hanya sepintas." Tapodangngi Nabitta matteru ko meki matinro. Rasulullah mengatakan, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, pasti aku mendengar." Apalagi ko wenni Jumat. Aja tasalahkangi Nabitta ko de nengka nahadere, nasaba idi de nengka tolli. Tapi setiap malam kita memanggil Rasulullah, 40 wenninna, acilakappa idi narekko de nengka naobba cicammo Nabitta ri lalenna tinrota. Makkedai Nabitta, "Siapa yang pernah melihatku dalam mimpinya walau hanya sekali, maka dia mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir." Namu iya mitala hikmahna maulid e paggenna toni. Tillaui. Undangi Nabitta. Itu penting. Aja tu matinro bawang. Ya ko de tulle setiap malam, wenni Juma tona bawang. Wenni Jumana. Iya. Itu yang kita lakukan. Makanya ini penting saya wasiatkan. Aja takkeda iya de penda. Minta, Rasulullah akan datang. Siapa yang memanggilnya, dia akan datang. Anak kecil memanggil Rasulullah, Rasulullah akan datang. Dan di mana kita mengirimkan salawat, itu pasti tembus ke Nabi. Tembus ya. Ikiringang bere selleng, tembus, apalagi ko di Jumat. Ini yang saya wasiatkan, iya tala modal apa. Makanya ada ulama yang bisa mimpi setiap malam Jumat ketemu Rasulullah. Ada ulama kita. Bahkan ada yang setiap malam bisa ketemu dengan Rasulullah. Bahkan ada yang bisa ketemu bukan hanya melalui mimpi, tapi secara kasat. Itu ada. Magai, nasaba dia memang mengundang Rasulullah. Iyatu Nabitta ko yolli, dia akan datang. Makanya tolli Nabitta sebelum tidur supaya kita bisa ketemu. Iya makanjana, awittiriki nappa matinro ko wenni Jumat. Supaya bisa terjaga, tidak diganggu oleh syaitan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, okko spanduk e teroki peringatan Maulid. Sitongenna, iyatu idi Ogi e, de na to pake istilah Maulid. Tapi makkedami tu idi Ogi e mammaulu. Maulid dengan maulud itu sisala. Iyako peringatan Maulid berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Iyako peringatan maulud berarti Nabitta sendiri. Jadi, iyako makkedai Maulid itu waktunya. Makanya bulan Rabiul Awal itu 12 Rabiul Awal. Ada versi mengatakan 9, itu peringatan Maulid. Iyatu idi Ogi e makkedaki mammaulu, makanya nala tellumpuleng. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, dan Jumadil Awal. Di Afrika, Maulid itu sampai 6 bulan, tama uleng Sya'ban. Magai, nasaba Rajab itu masih berkaitan dengan Rasulullah. Nasaba de na mungkin engka sempajang seandainya tania Nabitta. Nah, makanya Maulid itu dengan maulud, ya ko peringatan Maulid berarti iperingati wettu ajajiangenna Nabitta. Nah, bicara wettu. Ya ko peringatan maulud berarti ale malebbina Nabitta iperingati nasaba engkai napahadere Puang Allah Ta'ala okko ri lebo'na iya tanae sebagai pammase. Makanya degaga batasanna. Ini penting dulu saya anukan. Aga hukumna? Degaga. Maulid tidak bisa dihukumi, kecuali aga ijama ko iperingati. Ya ko mangkalingaki carama, massalawa, massidakka, maka dia sunnah. Nasaba perbuatannya. Tapi maulidnya tidak dihukumi. Pangkaukengnge ilalenna maulid e nassabari menjadi sunnah. Tapi ya ko mallagai tello tauwe, napejja'ni anrewe, de nataratoro, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Pada mui gelas kaca, degaga hukumna, tapi yako ipakei berbuka puasa, maka sunnah. Tapi yako ipakei minum minuman keras, maka dia haram. Piso makoto, degaga hukumna, tapi yako ipakei maggere sapi karoba, maka dia sunnah. Tapi yako ipakei mancangi tauwe nappai diambil hartanya, maka dia haram. Sama dengan HP. Yako ipake mangaji, mangkalinga carama, belajar, maka dia menjadi sunnah, bahkan bisa menjadi wajib karena alat untuk melaksanakan ibadah. Tapi narekko ipake massobis atau menonton yang diharamkan oleh agama, maka dia menjadi haram. Jadi bendanya tidak dihukumi kecuali difungsikan. Maulid juga begitu. De nawedding hukumi makkeda haram, tergantung perbuatannya. Makanya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari mengharamkan maulid Syiah yang di dalamnya sambil memukul diri sampai menyakiti diri dan berjoget di dalam masjid, itu yang diharamkan. Nah, cuma mega mitau nasaba langsung makkeda haram, sehingga mengatakan ini pendapatnya ulama NU bahwa maulid haram, tapi dia tidak merinci. Nah, ini penting saya luruskan dulu. Kemudian, iyaro Nabitta, iyako parenta agama, engka dua. Nomoro siddi, napparentangngi Puang Allah Ta'ala lokko Nabitta, ikiringeng bere selleng. Yang kedua, nasuro tokki sitongenna ri lalenna agamata untuk kiringengngi salawat. Iyako bere selleng, bettuangenna langsung lokko Nabitta. Tapi iyako salawat, itu ada kembali ke Allah, kemudian dibalas oleh Allah dengan 10 kali lipat, dan malaikat juga membalasnya. Tapi engka to lokko Nabitta. Makanya di sini temanya ada tentang kecintaan, menumbuhkan kecintaan kepada Rasulullah. Pekko cara poji Nabitta, mesti irissengi jolo aga keistimewaanna lokko umma'na. Sitongenna ko to melo perbandingan, umma'na Nabi Musa, umma'na Nabi Musa, Bani Israil, itu dena pada agamae engka yalengngi Nabi Musa, lokko umma'na menjadi beban, ya idi umma'na Nabitta pammase. Apa iyatu umma'na Nabi Musa, iyako tassalai, madosai, dena toba. Caranya taubat itu isuruh unui alena, "Faqtulu anfusakum." Jadi umma'na Nabi Musa. Jaji de' iyapi di ko to madosa, isuroki toba. Engka sempajang sunna, istighfar, isuroki toba. Tapi iya umma'na Nabi Musa, Bani Israel, ketika dia menyembah anak lembu, kemudian disuruh bertaubat, itu dengan membunuh diri. Diperintahkan ku Puang Allah Ta'ala, iyapa naitarima tobatna narekko naunui alena. Mungkin juga ini yang dipakai oleh Jepang, sehingga ada istilahnya harakiri. Iya, itu membunuh diri dengan pisau katana. Kemudian, iya umma'na Nabi Musa ko tassalai, langsung tercatat di depan pintunya. Engkani metto ko bolana tappa taroki, makkeda iya tauwe akko asalanna, akko mesti napigau e nappa wedding salama. Itu umma'na Nabi Musa. Untuk umma'na Nabitta, namo siaga eganna dosa nakkibua de' to gaga taroki ku pintunna. Nasaba magai, nasubbui Puang Allah Ta'ala. Itu pakkamase lokko lidi. Bikene pitai dosae, Pak, tapi ada orang yang bisa diberikan keistimewaan, itu bisa mengetahui itu. Bikene pitai dosae ko pura ijama, mabbantu olokolo, makanya kaum umma'na Nabi Musa itu kan mancaji ceba. Iyanatu mega mancaji ceba. Tapi tania ceba makkoko. Itu di dalam Al-Quran disebutkan, ketika dia melanggar, maka dia akan menjadi monyet. Itu larangan itu. Iyapo umma'na Nabitta degaga iyaro. Magai, iyanaro pakkamase pole ri Puang Allah Ta'ala. Keistimewaanna umma'na Nabitta, nasaba maponco umuru'na, nillaungngi namaega amala'na. Istilahnya kualitas. Tania kuantitas. Nah, itu juga umuru'ta maponco, 60-na atau 70. Kalau dapi 100 tapi jarang. Iko tania pengonronna cau monronna alena cau tu. 100. Itu pammase. Magai, dena metta iparessa. Iya kongka wakkele bupati menjabat tellungessomi atau pitungessomi, dena metta iparessa. Bupati menjabat hanya 1 tahun, dena metta iparessa. Iyanaro Nabitta nillau maponco umuru'na umma'na supaya matu ko sori monri dena metta iparessa. Namo makkibua dosa de' to namega. Apa 60 taung umuru'na iya umma, iya Nabi Daud, 930 taung umuru'na. Melo 1000 taung. Jadi iya ko madosai, minimal 700 taung makkibua dosa. Jaga tani paressa iyaro. Tapi amala taidi maega. Nasaba siddi amala 10 jajinna. Iya ko dosa ciddini, iya topa nayoki narekko de' tatoba. Iyanatu ampai to panrita riolo de' nengka napodangi jamaah napadesa neraka to. Ustaz itu meniatu makkokko na tuli patama ranaka tau. Iya. Tegere rombonganna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Bonal, rombonganna gurutta Kiai Malik Belau, rombonganna ulama-ulama kita yang dulu itu. Aga napau, napodammi makkada, pammase mopa nasaba nalemopa kesempatan Puang Allah Ta'ala maingat sebelum mati. Maraja pakkamase Puang Allah Ta'ala, toba'ko. Iyaro napau, iyo tu makkokko cede-cede, bid'ah, masuk neraka. Padahal massempajang tau. Magai, saya buka hadis, ternyata memang keistimewaanna Nabitta, naillaui. Iya ko pigau'i amala madeceng ummakku, 10 to pirang. Tapi iya ko dosa nakkibua ciddina, iya topa toki narekko de' natoba. Jadi iya ko madosaki takkibua amala ciddi, engka mopa sarota sera. Rekeng ni jare. Namakkedani ko agamae, iya ko matana'i dosamu naiya decemmu, macilakako. Iya ko matana'i decemmu naiya dosamu, salama'ko. Iyanaro nillaui Nabitta, iya ko deceng nakkibua paggenna tengnga 10, apa maponco umuru'na. Tapi iya ko dosa ciddina, iya topa toki narekko de' natoba. Pammase. Iyana iya mopa de' nulle pe makkeda iya ko tamai ranaka pammaulu okko wenni macilaka tongeng. Tapi aja na iyaro tala dasar to makkibua dosa. Aja. Aja tama makkeda, "Wah, engka nape tu nenna ya, ko to cica madosa na to makkibua deceng cica mai passare ngopi." Aja, okkiro monro pammasena Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta. Dua na passurona to, kiringengngi salam sibawa kiringengngi salawat. Iya ko salam, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Jadi asal dari salam. "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Jadi salam ya, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Sin. Assalamu alaika ya Taha." Itu semua salam. Makkedai Nabitta, "Nanigi-nigi kiringengnga bere selleng, pasti ubali, nasaba uwangkalinga." Jadi, iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, dialog langsung dengan Nabi, bere selleng takiringengngi, tania salawat. Bere selleng. Nasaba bere sellengnge tu nassabari naibali langsung pole ko Nabitta. Cuma kadang kita jarang mengirimkan salam. Iyami mega ipigau mengirimkan salawat. Jadi, iyamiro, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Iyaro salawat e engkai laporo ko Nabitta, engka toi penre ko Puang Allah Ta'ala. Iya menre ko Puang Allah Ta'ala mancaji syafaati, mancaji pammase. Iya lari lokko Nabitta mancaji syafaati. Jadi, iyatu salawat e dua perbendaharaanna. Jadi, cicengngi massalawa, engka nanti malaika e lokko Puang Allah Ta'ala laporan, itu dibalas dengan 10. Balasanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Paddoangenna malaika e ko balasan malaika. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna massalawa lokko tau massalawa e lao ri Nabitta 10 kali. Aga salawatna malaika e lokko umma'na Nabitta? Paddoangeng supaya yaddampengi dosata. Tania idi, itu ampai. Namo de ta istighfar, ko massalawa'ni, malaika e nemmillauwi ri Puang Allah Ta'ala supaya yaddampengi dosa. Itu barakka'na salawat e. Dua tu tau illau doang. Engka to ko hadis e, dalam hadis riwayat Al-Hakim, pabbangngi illau doang tu iya. Makkedai Nabitta, iya tu tau bangnge sininna iya tu mangkalingengngi, tania tau serri'e, rerumputan yang kering, benda-benda yang basah dan kering yang mendengarkan, itu memohonkan ampun di hadapan Allah kepada orang yang azan itu. Apalagi ko pabbanna Jamiatul Khairiyah napakemi, mabela lao to. Nah, iyanaro ampai tau panritae riolo nappasengeng ladde, makkeda iya ko meko massempajang namo de mulo mabbere jama, okko ko bolamu massempajang, ballalo. Apa taniaji iya tu bangnge makkeda pangolli, iya tu bangnge siddi to amala ibadah, maega dosa nasussu, nasaba magai iyaro serri'e, olokolo'e mangkalingengngi, bebatuan yang mendengarkan azan, itu akan memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Itu barakka'na bangnge. Tapi jarang tau bang ko de ko masigi di. Pak, iya tu bangnge mega rupanna, engka tau atama-tamang, na degaga ayat tapala, bawani. Nah, itu setangnge ko bangngi tauwe, madde. De nulle monro ko bangngi tau. Dia itu maggalere lokko cappa'na lino, tapi malessi pi lewat. Iya, itu setan itu. Ina tu gunana bangnge na tu ampai ko engka bola masetang-setangeng, bangngi. Ina tu ampai ko bola bangngi je ko, na, iya tu ampai ko lette bola baru tau ka bang. Itu juga kuncinya. Malasai tau engka tau tama-tama, bangngi. Supaya jin itu keluar. Iya mi ko de na makanja. Pada masigi tu ko anak-anak. Anak-anak bawa bangku tara beni tau. Tapi iya ko tau maraja na mawata, namo bangku kunru mi nabawa tau siletto. Makko mati tu sitongenna bangngi. Iya ko tau de na makanja teppa na bang, makkedanya setan na sianggota. Bisalla samu. To dewi tau ko. Situ babu jokka. Iyo, ko de mi betto, pada Imam Malik, oh, maladde ni tau setan. Sandala'na mi tau. Iya ko engka tau tama-tama na ibawa sandala'na teppa paja. Magai nasaba punnana pakkapala Korang. De nengka na de napatemmai Korangnge akkadua sessu siwenni. Ini tau namo sandala'na naccekkingi majjenne ni tau to setang. Iya ku idi bacanya ayat kursi, engka mopi akananna-nanna. Itu. Iya. Kemudian, iya na, jadi iyaro ko to melo sisumpu sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Iya makanja ko to melo matinro, ikiringengi bere selleng Nabitta. Bahkan sebelum massalawati, makanya mengirimkan salam dan salawat. Jadi kiringengi jo bere selleng Nabitta, nappa ikiringeng salawat. Cuma iyaro salawa'e selama satu pekan, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, itu engka ciddi wenni salawa'e tania malaeka mantara. Iya ko wenni Senin to massalawa, malaeka gempu inappa nalaporo ko Nabitta. Iya ko Salasai makoto, tapi iya ko wenni Juma'i nassalawa tellai ri Nabitta, maka di Nabitta saya mendengarkan langsung salawatnya orang yang bersalawat di malam Jumat. Iyanatu ampai nasuroi Nabitta, nappasengngi lako Aisyah. Nigi-nigi tau massalawa akkasiratu lettu ria istiqamah di malam Jumat, iyatu tauwe pura taggarisi nalolongengngi syafaatku matu ko suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Siratu mo. Millau Nabitta, de'to namega. Iyako meloki ijanci lolongeng syafaat, akkasiratu tabaca salawat ko wenni Juma'i. Idi mani bawa salawat kegi-kegi tabaca. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad jaji. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad jaji. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yasengngi salawat Ibrahimiyah, jaji. Tapi iya salawat e, salawat sukku naseng Nabi. Salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Narampe ri lalenna siddi kitta tau panritae makkeda nigi-nigi baca akkatellu berturut-turut, nappa millau doang, maka pasti doanya dikabulkan oleh Allah. Jadi, iyako to melo millau doang, baca iyaro salawat Ibrahimiyah akkatellu, akkuli. Tapi engka ko kitta'na tau panritaero, dan saya mendapatkan salah satu amalan dari salah seorang mursyid tarekat tentang salawat istighosah. Makanja ipake ko wenni Juma'i, atau engka gaga ini illau, termasuk minta hujan. Makanja ipake iyaro, atau bosi atau melo millau ko pajai bosi. Itu salawat istighosah. Jadi, de nakkeda Allahumma salli, makkeda mammi, "Assalatu wassalam bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati." Gitu. Dibaca ke-33. Nappa to mangillau doang. Itu lemu tembus dengan pintu langit. Iya. Jadi, tapalani to. Nah, jadi tidak pakai Allahumma salli. Saya juga awalnya itu mencari kenapa tidak pakai Allahumma salli. Itu cukup langsung assalatu wassalam bi adadi ma fi ilmillah. Jadi, assalatu wassalam bi adadi ma fi ilmillah. Salam dan salawat sebanyak jumlah ilmu Allah. Di sininna iya engkae ri laleng paddissengenna Puang Allah Ta'ala, seko'ro bere selleng sibawa asalamakeng ikiringeng Nabitta. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Kemudian, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Apa lagi? Yang makunruki ko de tahu. Makanya dua hal ini. Tapi sitongenna ka iyaro Nabitta, kan meloki maccori je sipa'na. Saba engka temana mengikuti sifatnya Rasulullah. Iyaro sipa'na Nabitta, manessa ko to melo makkatenni ko dalelewe, iyaro nappunnai malempu, penyayang, iyaro malempu e marejjing. Apa yasengnge malempu namukko alewe. Makanya itu makkeda, "Walau anna Aisyah bintu Muhammad," sekiranya Aisyah anakna Muhammad, de nakkeda bintu Rasul. Coba. Seandainya Aisyah anaknya Rasulullah, de nakkeda anakna Nabitta. Fatimah, makkeda Nabitta, seandainya Fatimah anakna Muhammad, de nakkeda anakna Rasulullah, de napake jabatanna. Napake pribadinna. Seandainya Fatimah anakna Muhammad minnau, maka akan dipotong tangannya. Itu hebatnya Rasul. Namo anakku, de nakkeda anakna Nabi Muhammad, de to nakkeda anakna Rasulullah, de, makkeda bintu Muhammad. Pribadinna nateppu Nabitta. Jadi engka wettunna dalam kehidupan ini, Pak, ko to melo mala dasar, iya ko Nabitta melo yacciori, sipa'na jamo tacciori maneng. Pak, de itu nirulle malempu tongeng. Tapi makkeda to panrita, appasanre ko lokko Nabitta. Namo sirupami sipa'na Nabitta muala salama. Sirupami. Iyanaro bawang, yassir wala tu'assir, mudahkan aja musussai tau. Agi-agi mudahkan. Iyanatu ampai ara'e ko to mabbalanca na to mattawa liwa caina. Iya nattawa tattapa makkeda haram, haram, haram. Mage nasaba iya ko sikkekkeni tauwe anu dena nabbarakka. Tapi iya ku iya melo ipake ko tolo Juppandang mabbalanca ko Sentral cappu dui. Iya. Apa mattawa apa teh mate? Jadi iya masuk pengen balu-balu, kanjana, dengan temi tawari. Iya kanjana. Ipa iya ko Nabitta tu mabbalu makkedani seko welliangngi. Okkiro welli, seko ongkoso'na lettu okke, berarti modala'na seko e. Siagami mualangngi. Makkoro berarti Nabitta mabbalu. De nabbalu rogi, misalna makkeda welli okko Juppandang 50 sabbu, ongkoso'na loko 10 sabbu, berarti 60 sabbu modala'na. Pasarona siagami pasarona. Makkeda 70 mi sabbu welli kadang. Jadi sia halalakan na mabbarakka. Yo, ku idi to makkedani attawamuki. Engka ga pabbalu ko siwa mulle pake iyaro? Depa gaga di. Engka ga pabbalu ko siwa pake nota asli? Pole Jakarta melli barang, nainappa kada seko ulimu ku Jakarta seko ongkosona, nappa nagattung. Makkeda modala'na tu barangnya seko, isiame ta pasaronna. Engka ga pake ko siwa? Degaga, iya pai cianno bosie. Iya ko iyaro tapake, assele'na balu-balu'e, nanre ana'ta madeceng. Tapi iya naballe polena, makkeda, "Ih, depa gau saro tu kasi." Tambai cedde, padahal malleppi dua ni sarona. Sisenna ma de tena setara ni pale mula balu. Itu gaga koe? Hah? Iya. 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 Nalellu tauwe padahal na makkeda de naga dewa saro, namo modalana de tena dapi, isenna ma de tena setara ni pale mula balu, padahal tellu ni napatarala. Akkeppa ni mabbelle. Tadi meti barakkae, pabbalu bale, ilangga. De to gaga pe. Mani tali gabus. Makkedaki supaya maega ini tauwe berarti akkala-kalasi de. Jaji depa natarala baleta madosa memenni, apa engka nia tekkalasianni pangellie. Deh, itu ka pabbalu makkoro ko mie. De, iya ko de urampei, iya cairi matu. Suri monri, yo ko puraki upodang, upodang mani malaika makkeda peppe memenni, na purana tu upodang. Itu mena mi mangkalingai. Iya. Tacoba jare. Tulle geppereng iyaro, aja ni langga, aja ni accuri. Maja nengka tauwe mi accuri, nengka aturanna agamata. Makkeda iya ko engka masalah, pong riolo ko balu-balu na masalah, pitangngi. Nattengngi Nabitta maere lao pasae supaya dena to massusu barang. Yopi di pattamu pi engka ko pasae. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, pemmali isalai masigi e ko to pusa mopa, apa napusaiki tu dalle. Ya, no? Apa mega ko tau de pernah no pasang peja subuh na tadde. Pallellu dui. Namaka je kanja rekenna yasengnge dalle, napura napattentu Puang Allah Ta'ala dalle, nappa ki jaji, engka topa malaika isuro bage, de namungkin salah bage. Namu-namu igare, rezeki ditetapkan, jodoh ditetapkan, kematian ditetapkan. Madeceng maja itetapkan, engka malaeka matoro, Puang Allah Ta'ala takdirkan manusia menjalani. Aga pella sellummu, dena mungkin sisele dalle'mu siba dalle'na tauwe. De nengka nasala antara malaeka makkeda ki bali bolaku nabawa na dalle'ku, de. Iya ko engka dalle'ta pura bali bolata na de napattekkangi, tette nakenna lasa. Makkotiha, magi natalleppo otota, dalle'na bengkele, melo nala. Iya, apa de tapassui ko lalo celengengnge. Apa iya tu dalle tappunnai engka lai titi pokoi di, apa Nabitta memang to makkeda, alengngi amana ummakku na alena wedding bagiangngi. Padanna rupa tau nallolongeng, apa de tu yappunnai, engka yappunnai di degaga. Nama parengkalingata, engka mi doccilie maka lebba na madani tadde parengkalinga. Tennia di punna, anu nappinrengeng manengmi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi." Waleppui alena, rewa pe malokko alena. Napaleppami okko idi. Iyako anu inreng, iyako nalai, aja to masussa. Kan makkiro. Napinrengeng manengmi tu. Agami pe yappunnai idi, pakeang. Iyanatu ipake gangka buru, anre, iyanatu ianre gangka buru. Iyami yappunnai. Iyatu pakkita tennia di punna, nalemmi Puang Allah Ta'ala. Nasaba dega mappunnai aga pada rekeo. Kan begitu. Mega begitu nasa aga je ustaz, maperri-perri je, madodo dalle, maja nengka muasa madodo. Rewa no gare rekeng alemu, accammi memang ni. Mappamula cammi loppo memang natala, mappamula gare matatta tarekeng. Siaga meta balukangi mata kanatta. Tacoba gare rekeng. Taseng aleta kasi-asi. Makkeda ubalu matakku iya kanang 500 juta. Ya wedding wabbereng. Iya ko mata kiri 500 to. Doccilitta tarekeng manengi gare, lolonginga e. Siaga angka'na watakkaleta nappaki wedding kumeki balu, pasti de nala hitunganna kalkulator. Iyanaro pappedalle nalengi Puang Allah Ta'ala, de pigaga kesehatanna. Magi je nengka tuli to maddareke. Nawa-nawa gare. Maka apa tega tau maka dareke nasa to maperri-perri je. Iya to nallasai ulunna Pak Desa. Pak Lurah tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Engka si bantuang, engka si collo. Mabbulawang lo tarima BLT. Tapi de to ko siwa de gaga, de gaga. Manrasa memang pemerintah, Pak. Nasaba tau sogi je itolong. Iya. Iyanatu engka tu caramaku makkeda sisala memang je tu tau kasi-asi siba tau perri. Iya ko tau perri madareke, iya ko tau kasi-asi de metto gaga. Misalnya tau perri engka motoro'na memang oto. Iyanatu, oh, ega pa itu. Iya nengka bantuan cia genna. Nappa nitu, oh, maka dareke tu, maka dareke. Yaseng ki dareke nan tau kasi-asi, tapi de gaga ko de gaga. Iya tau siwae makanja maneng. Makkunrai nasabbara, iya ko matinroi. Iya. Kehidupan iya. Jadi aja to masussa. Makkedaki engka to tu tau nasa sukkuru muka ustaz, mai muka sukkuru tapi mega pida. Maja nengka tu dimakkeda mega. Iya kuncina, Pak, napasang gurutta. Makkedana sukkuruko, ko mulle ni manrewe, mulle minung. Aja nakkeda engka pa otoku, nappa ka sukkuru engka pa motoroku, namo de ta motoro tuo tokki. Namo de ta moto tuo tokki, iya miko de natanre de tinung, mateni. Makanya tasukkuruki ni ko manreni sibawa nginungi. Imonri maneng kameki lai bitte makkeda engka pa otona to sukkuru. De tona tuo mota itu ko de otona, Pak. Bahkan iya mitu to manyameng de otona, Pak, iya to engka otona mapeddi ulu iya tu. Ini makkeda kenroki je mala sipakkamaja cicilang. Iya. Iya mitu tau tudang ko tembok-tembok naseng nyameng penyamana yang mangoto baru niga makkeda tau tudang. Iyaro mangoto naturungi pusa naseng kani banna gondol, engkani anuna betore kani, oh, ega papa. Iya. Apalagi ko tuli maccicil ni. Pak, magi je makkunrai modern ni, makkokko anak cicil mana sih kita? Itu kagak kodi. Engka lalo wita promosi umrah cicil. Menre memang i jolo nappa cicil. Aja lalo. Ako mate yokor. Niga me wajah. Siruntu'ki la kalamo, matakkutanangngi makkeda, "Kega appalanna umrahku?" Nakkeda, "De'pa naleppa." Aja musappai. Iya. Maka apa ega? Aja na talokkomo. Ko de gaga dita, apalagi ke makkunrai, ulenna lakkaina nappa sipulung na diki-diki, nappa sipulung supaya weddingngi menre umrah kalau sajang. Magai, Dari dulu Rasulullah sudah menyampaikan, sholat sunnah isyraq dua rakaat di waktu syuruq itu sama dengan pahala haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Sholat sunnah duha dua rakaat, de to melo sele appalang umrah ko sele Puang Allah Ta'ala. Magi na iyaro appalang umrah na masempo ladde okko ibadae tasedding, magi kira-kira? Karena mungkin sudah ada isyarat bahwa umrah di akhir zaman bukan lagi hakikat umrah, tapi kadang rekreasi. Tapi dia makkeda, tau de nalo. Iya, iya, masalah memang. Laoi tau manre siba-sibanna. Mappartai, laoni warungnge manre, naposting. Alhamdulillah, kita dapat miskin ditraktir sama Letting. Langsung komen yawa, iya, melo yaceng. Tania tau yang melo yaceng, iko malah sate, Pak, dia niolli ko. Maderri idi malasa. Makanya itu ko tasawuf, memang kalau kita belajar tasawuf, de metto tu kan disalahkan tau, selalu itu memutar ke diri kita. Tuli macam lokko mitu idi, ya ko engka tau madeceng, masussa pappeneddimmu, berarti siriati waktunna. Na tania tu isuro wajai. Melli tenasa, melli tu baru ya, ada sada cici niati. Na tania tu isuro wajai. Makkero. Maka tu ega tau kan tau tuli mappaujai naseng itu yang tuli paujaka. Oh, tuli lei gosip. Aja na tamasussa, na tuli lisari tu amala madeceng. Tapi lokko tu amalana iya tu tau tuli paujaki. Nappa ni aja na je tamasussa ko engka tau paujaki, na tania tu yolo bolana yolo tama suruga. Iya. Iya, pada mi Pak Wakil Bupati, maega tau paujai, ya kalau mampu politik, ya pa ya upau Pak, ya ko melo ko engka balimmu tama ko politik, tette engka balimmu. Iya. Jadi magai, karena kehidupan begitu, semua orang akan menjalani proses itu. Nasaba dena natarakka daraja e ko degaga sussa. Maga nabitta siaga sussa noloi, padahal malaikat Jibril dampingi. Puang Allah Ta'ala langsung, malaikat Jibril nadampingi malaikat, di mana pun dia selalu dikontrol. Dijamin masuk surga, tapi masih selalu dicaci. Nabitta manessahi. Engka mukjizatna. Apalagi ustaz mi. Engka ustaz kia lai buli pajaiwi, pajai macara mai. Magai, nasaba nabitta lagi manessa syafaat, maksudnya manessa engka mukjizatna masih dibuli. Manessa nabi, malaikat monromi, apalagi ko ustaz. Jadi iya idi imangnge ko engka tau mapparotes aja na tamasussa. Iya, aja tamasussa mage nasaba manusia biasa pasti begitu. Tette iya tu kehidupan yang kialami. Engka metto je tu tau, de juga natahan, napau maneng. De nakkeda maja perasaanna tau maga de. Tapi engka metto je tu ima de to namainga. Mancaji maka lampe bacana lago-lago ciarroko, mapeddi rakkana tau. Na iya tu tau lai mabbere jama, engka tau kutu mapeddi wettang, engka tau kutu jambang-jambang, engka tau makai garupanna, engka tau bolokeng, engka tau mareppa, engka tau melo lo massappa dalle, engka tau leppa mi cinampa, engka tau engka urusanna, maega rupanna, pada mi tu ko puraki bang, aja je ta langsung tama, nangka tau kasi kollai ni nage sawe aja natappa melo tene. Tatajeng iyaro. Kapa tu papa lettu na lalani matana diri nasangka di tauwe, na tau engka memang iya tu. Aja ta langsung kama assempajang sunna ki dua rakang, makanya makkeda Nabitta likulli bainal azani wal iqamah rak'ataini. Tungka-tungka pallawanganna pagi sibawa kama engka dua rakang sempajang. Naiya sempajang sunna nasaba ta 30 ayat nabaca nampa roko. Yopi di tellu ayat, inna a'taina, namanya pada tahun baru penuh. Lalu kau sama-sama. Awe. Nena kan ndak cidi menit na selesai. Kalau Allah tahu massempajang sunna tuli kagili-gili. De to gaga ko de gaga. Mapparingerrang ayat. Apa iya na de niatur iya gaga tuli masalai. Iya. Iyaro wettu sempajangnge, pada mai ko subuh, paling kesempatan. Awal waktumu iya tu. De na mariga 15 menit, 20 menit. Itu de na marigaga. Iya. Imangnge aja na malampe, ko to mabbere jama. Madani tu ya tu protes imangnge tu, Pak. Iya ko rakaat pertama maka kanja lagona. Rakaat kedua makanja lagona, sisenna rakaat ketellu. Nappa ko Maliki yaumiddin, roko ni, oh, be. Aga mana mau baca, na wasa lagu tu je, tu nak dia lagu tu tu. Nama-nama jare. Maderri ka makkeda, iyanatu nakkeda to panrita pahakiki, pahakiki bicara, mata sopu ya, ternyata pikir. Makkeda iya ko makanjai batemu baca Fatihah nangkalingai tauwe, iya de nangkalingai tauwe, de na makanja batemu bacai, berarti iya tu tau massempajangnge riya. Nasaba Puang Allah Ta'ala maneng muji tu mangkalingai Fatihamu, magi na iyaro nangkalingai jamaah mupakanjaki, iyaro de nangkalingai de na makanja. Itu sebenarnya kenapa ada salat bacaannya kecil, ada besar, dijaharkan, ada sir, itu supaya imam terjaga dari riya. Iya, ku iya, oh, alhamdulillah, lagu, isenna iyaro ketiga, alhamdulillah. Awe. Tapi de to gaga ko de gaga, de gaga. Mesti upalempu iya he. Apa mega nuruntu? De to gaga ko siwa de gaga de. Mesti. Jadi, iya ko sempajatta untuk Puang Allah Ta'ala, apa pada-pada manenni bateta baca nangkalingai tau, sibawa de nangkalingai tau. Iyaro makkuncinna. Jadi, mapparingerrang ya. Iya, engka itu ko to mancaji, iya, tiap engka de mancaji, Pak. Nah, kajama mancaji makmum. Iya, naroko, imang naroko, Kak. Iya, na malessi, malessi to. Iya, kita naik, Kak, matu, mau malessi, maka Kak imangnya malessi. Tau kan aja. Iya. Nah, urusakku. Iya. Makkero, itu susahnya, Pak. Agama ini yang harus diatur. Iya. Jadi, iya ko to mabbicara agama, teratur. Iya ko manyamengngi pappeneddingngi, makkasiwiang, insya Allah. Apalagi panitia ta luar biasa, makkuraga, engka di kipas, oh, kemana rupanya kipas ipaddeppe. Masigi tapi tu carana ipakanjaki supaya matennang. Napakkinrang masigitta. Ah, iya rupana paknatu ke pakkinrang. Apa engka memang tu nampeseng atau pandita. Iya namakkinrang masigi e, namo sisebbu mi nassumbangeng jamaahna nawajara tinrang Puang Allah Ta'ala. Iya tu ko massaldoi. Iyana tu panitia ipappe matu. Maega panitia bangga, 400 juta saldona. Berarti dena berkembang pahalana tauwe. Temonroi bangnge, niga tanggung jawab? Panitia. Itanai matu, pekko lo battamba pahalana, tena ko bangnge mutaro. De gaga. Yo ko makkinrani 2000 mi nassumbangeng, tena manessa pede, muwajarang inrenna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau wajarang inrenna Puang Allah Ta'ala ko lino, Puang Allah Ta'ala tutupi kekuranganna ko surumenna Puang Allah Ta'ala. Itu, Pak, itu masigi, sitongenna bola yonroi makkasiwiang, makkeda Puang Allah Ta'ala, de, engka mo tu dalle'na, bangung moi. Apa tu panitia maka sekke? Uli nataro, tania jenne ka degaga pallaca'na. Iya. Iya, WC degaga pallaca'na, pintu tattongkang-tongkang. Padahal engkai dia maddatu juta ko baru. Tidak dimanfaatkan. Sandala, elliki sandala jenne ka. Tapi engka toje jamaah, natajenne tomi ro natillo bola. Nasa yallupai, mape nasosso. Iya tu ko yallupai, ya kacicang ya keduanya, nasosso nabawa. Jadi, ini penting. Makanya iyaro Nabitta malempu, iyanaro taccori. Yang ketiga Nabitta, matanre siri. Matanre siri, maka ladde najagai alena. De nane gagai ko de nialeng, mabbage-bage te malempu. Yo ko je te sesa, mabbage nasi dosi tau, mabbage kue kotak ite. Ciddi nakalepeki, ciddi nataro ki olona. Engka to ibu-ibu okko mero he, mabela, mabela okko mero he. Iya nalao mappangajian bawa tasa. Dessa kadaga mena paritasa. Iya. Engka to cia matanrang. De to nalai dua dos, tapi nalai isa'na iyaro dos napassidiwi. Kena mega bicara bener kena. Aja nana pamarenta toli taparotes korupsi-korupsi. Namo idi korupsi to ko macai pundawai. Beppa lagi korupsi, apalagi ko marajai. Iya, okko mero mala dasar. Iya nak bage-bage te nakkeda takkala mui tau kalasi iya tu. Iya, itu nakkeda takkala mui marana iya tu. De to gaga tadi. Tega mengaku. Iya. Apa ringan ya? Iya, kepala ni lo, tapi lo bola, kakaknya nahan lah. Nanre anakta cia mangkalinga baca. Maka ka tau nasa, "Wae, magi anakku na bettala ada ustaz, iya ku yang parang di makeddo, nak boko." Nasa tabaru-baru ada ko i kappe ulunna anakta nataro pabbaru de na mainga, masalai nanre de. Idi na ustaz e, madali ka apa ya, de upuru maccarama, puru ma mabbaru wae. to maccarama, de to to mabberru. Iyaro ko, makasih. Koe iyaro paposoi. Melo maneng werru ulunna anakna. Kita doangi. Iya wettunna yakkibua makanjaki memangngi, iya tiji makkunrai iya ko de to tasuroi lakkaitta ko mellowi, de na mabbali-bali wija. Iya ko makkebbi bapakna to makkeda kakang ajo lakkekku, tutu i jendela, laca i tangae, pejjangi lampu, anu jolo, ai de gaga. Makkotiha. Iya. Mapparigata maya. Nento. Apa mammauluki sipa'na tu Nabitta miyala, iyaro na makkedaka malempu he. Malempu, alempuki, alempu tongengi. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya tu pappelo e, Pak, nessa lada tu, mega ke pappelo ko. Eh? Iya tu pappelo e ko de nakkemajasatta kaliwa-liwa tongeng. Magai nanala akkalebarakeng alena, iya tu pappelo e de tu natunu manengi pelona. Pasti na biasa esa, apa eko natunu maneng, namo timunna natunu to. Jaji iya di pappelo, makkeda iya tu waramparangnge de nianre maneng, engka iya biasa esa. Iko to mappelo, namacawe, na natunu lima, iya penni, tawari na tau iyaro. Aja monre maneng waramparammu, apa nengka tau manre maneng na itunu mate tu, pada mi mappelo, iya natunu maneng, namo timunna ballato. Agguruang iyaro. Nappa dipegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau, iyamitu narampe tau. Iyatu ampai cale engka sarang ampajanna. Aduh, nateppa iyatu ningerra. Tapi de usuroki, Pak. Iya, aja, de usuroki. Tapi ya upau tu makkeda de namadosa, te ko massogo, itu isogo de tu namadosa, tama mi ranaka. Iya. Na makkeda dia hadis, ar-rasyi wal murtasyi finnar, tau massogo tiba te isogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Apa iya ko madosa wedding toba. Iya ko makkeda neraka, itu rupa. Makanya makkeda kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula. Sininna anu harang tama ko watakkalemu api neraka ko pacci. Iya ko madosa wedding toba. Iya. Iya. Tama neraka engka to nase, mate ku yale ustaz aja ditoddo. Iya la bawa di ko kena bere, tapi aja ditoddo. Sitongenna je pabberena cale tu wedding passidekka. Yang penting talengngi tauwe nappa tapoda makkedai engka hajatku millau turung ati millau doang. Mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Ta'ala hajatku. Dia nomor gaga. Itu sedekah dibarengi dengan doa. Apalagi ko tau kasiasi sappa pitu ko Juma'i, ke baje. Sappa ki tau kasiasi pitu tasidakkai, nappa tasuro millau doang. Makkeda Nabitta, pitu tau kasiasi millau doang, ko pura musidakkai ko Juma'i, mengalahkan 40 orang alim. Itu toko tongka tau dega anakna isuro tu lo sidakkai tau makkoro nappa isuro millau doang. Maka Nabitta, insya Allah, Allah akan mengabulkan doanya. Iya. Iya tu cale ede na mariga massidakka. Iya mi nasala ko talengi gambara. Iya. Mana tadi karanjeng yang kasih gambarana. Tapi de to gaga ko de gaga de. Ini penting saya wasiatkan. Iyaro Nabitta na makkeda ka matanre siri, de nala gaga ko de dialeng. Apalagi makkeda alena melo malangi alena, de memang. Jadi tu tello mammalu de memang naga mala tello mat ko de dialeng. Meka mitai matu. Allah gapparang. Apa iya tu ko yalettu tello nawai, tello mammaulu iya tu. Jadi ko alena luppa mala tello, tau mammaulu-maulu iya tu. Ya, jadi, ya. Kemudian, tapi makia, degaga tu agaga ipasanre okko Nabitta, de nabbarakka. Degaga. Makanya tu tello maulu e, namoci di dinala tau marioreng itu. Itu ampai, mega aga-aga ibawa. Iya kene makkeda di minanre de. Magai, sininna sanre ko Nabitta mabbarakka. Hajar Aswad itu sebenarnya tidak mulia. Memang dia batu dari surga yang awalnya putih menjadi hitam karena resonansi dosa manusia. Tapi magi nabaui tauwe karena Nabi pernah mencium. Bikin de nengka nabaui Nabitta, degaga tabbau ko matawa. Itu karena mulia. Yang kedua, magi Nabitta de nabella messo. Setiap dia berjalan, awan itu menutupi. Bukan karena Nabi takut hitam, tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba apa silempui cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, na dega pallawana, hancur i matanna essoe. Kemudian menurunnya Rasulullah. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah itu sangat diagungkan. Cahayana tu bawang ijaga Nabitta itu supaya matahari tidak menimpanya. Darahnya Nabi kenapa dilarang menetes ke tanah? Bahkan wae jiona Nabitta de namutti okko tana. Iparewa jolo lolo ni nappa nabage tana. Apa? Terri tana itu de na lettu mate Nabitta. Bumi itu menangis. Sama dengan ketika Nabi dijemput. Semua tanaman yang tidak pernah berbuah dan berbunga itu berbunga ketika Nabi lahir. Tapi ketika Rasulullah wafat, itu semua menangis. Makanya air mandi Rasulullah itu diangkat ke langit dan jatuh di mana-mana. Maka itu panrita pahakiki, kenro-kenro teppa wae jiona Nabitta sitetti, okko itu tabbangun masigi cini. Tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat air mandi Rasulullah yang pernah jatuh ke tanah itu dibangun masjid baru bisa kiamat. Maka iya masigitta salah satu tempat yang air mandi Rasulullah pernah jatuh. Coba. Makanya itu masigi onrong sisumpung ko Nabitta langsung karena nurnya itu terkoneksi. Aja takkada pada-pada ko bola de napa. Makanya loki mabbere jama. Rosi masigitta. Na barakka'na tu atoro aja jena kamala saulu. Kehidupan itu kan pura natoro Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki agamae, pakanjaki ibadah. Iyana tu ampe engka baca-bacana to mata lolo ko melo sompa ta. Abu Bakar atau beliauku, Ali ri atauku, Usman ri abioku, Umar ri monriku, nasalipuri Nuru Muhammad, barakka doa la ilaha illallah kun fayakun. Maega baca de napaham. Iyaro Abu Bakar tettong jolo, ini tu Abu Bakar As-Siddiq, tau malempu, patettongi lempu e nak kenro-kenro ko monro. Ali ri ataunna, iyatu Ali matanre siri, na makanja agamana. Usman macca nasogi, Umar warani dan jujur. Ya, makanya alempuko urusu i agamae, nappai monripi waramparangnge. Sanre ko ko wahaniangengnge, nasalipuri no tu cahayana Nabi Muhammad. Apa lempue, matanre siri, maurusu agama na macca, warani, sifatna Nabitta. Itu ampe tomatoatta riolo de tu napateddeng baca-baca, kamanammu itu. Maccami. Apa iya rodi, biasa engka baca-bacana, iyanu sitonga-tonganna buku, iyanu sitonga-tonganna iye. Iyaro napake mabbura, nasappuru i tau malekko e malempu. Iya ko dottoro naoperasi pa. Makkeda tau panrita e. Iya ku ilegga, iya ditolai ayat, misa de najaji. Pekko carana pasallengngi, nasuroi tambaiwi, natari bismillah yolona, nappa natutu cappa'na barakka doa la ilaha illallah kun fayakun, napasallengngi baca-baca. De nateddeng. Ka de senna bismillahna, nanggarusu bammi lo. Yanu senna langi, yanu senna nabinna tane, yanu senna nabinna buku, de semanang senna nabinna. Iya, idi 25 nabi apa lah, namun dari itu yang lupai, iya tomatoa riolo namo nabinna buku ini setto. Magai, ada di ilmu hikmah. Engka metto ko kitta e naoki, makkeda iya nabinna buku e, apa massikkiri maneng. Degaga benda okko lalenna lino de napassikkiri Puang Allah Ta'ala. Mo batue massikkiri to. Iyanatu pala pakaromai nasanresi nabitta makkatobba tanni wettunna malliweng nabitta pa engka mimbarnya maneng. Terri. Makkedai sahabat e, masyhur di kalangan kami, yang talinga anrewe massikkiri, ko to melo manre. Yo, po makkokkoe ko engka beppa ipalenna makkoro nakkeda la ilaha illallah, tappa to lari madde, makkeda sita-sitana ni haji. Sahabat mengatakan, kalangan sahabat biasa bagi kami mendengarkan makanan berzikir ketika kami mau makan. Nasaba magai, parengkalinganna ipabettu. Padai matae to, iya ko mikroskop ipake, wedding ita gaga kedo-kedo. Iyaro matanna nabitta tembus. Yo pidi terhalangi. Pede megai dosa tu pede takkutu. Nah, iyanaro. Jadi iyanatu ampai ipaccingi. Engka tu sikkiri makanja itutu matae, engka to sikkiri aja ditutu matae. Iya ko to mangillau doang massempajang aja tatutui matatta ko dalle illau. Tabukkai. Saya dapati di dalam kitab hikmah itu. Iya ko nabukkamui matanna te ko mangillau doangngi, insya Allah ipasiruntu itu sebelum mati. Jadi aja tatutu mata ko millau doang, mega aku tutu, oh, tutu rapa matana, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Aja tatutu. Tabukkai matatta. Nampa ni ko to massempajang, isappa iyaro panguppu-nguppu e, mappapolewe dalle. Aja natabba tiada tu dibaca. Iya, sappa ro panguppu ero toli poleang, Pak, baca alam nasrah, ku pajaba, alam nasrah. Yang kedua, kega ayat kursi. Supaya wedding salama. Baca jo ayat kursi rakaat pertama, nappa alam nasrah rakaat kedua, supaya ka ida derajatna makkedua. Iya ko tau masusa-susa pappeneddinna, suro baca inna a'taina. Iya ko tau makurang-kurang amala, degaga wettunna mangaji, suro dibaca qul huwallahu katellu. Nappa temma'na tu korangnge. Iya, apa nissemmu Nabitta makkeda engka ummakku matu liwa reppana. Degaga wettunna tudang massikkiri, iyanatu ampai engka sahabat, kega amala kaminang makessing? Pole sahabat makkutana, "Khairul a'malu ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Salat pada waktunya." Pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "Pakanjaki kasih sayangmu lokko benemu." Pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "Pakanjaki batemu jempu itamummu." Pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "La taghdab, aja mumacai." Magi na maddupa-dupang? Ternyata polokkui keadaanna iyaro tauwe. Iyaro tau makkutanae pammula nisseng Nabitta makkeda tau kuttu massempajang, nepi assara massempajang loro. Jadi podang makkeda amala kaminang makessing, salatlah pada waktunya di awal waktu. Sisenna si pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "Pakanjaki akhlakmu lokko benemu," nasaba nisseng Nabitta makkeda tau paccecereng ko bainena. Makanya kega amala kaminang makessing, iya ku iya apa de bisa de. Iya ku Nabitta nisseng. Taparessani gare alete, kega de tulle mulai. Marejji tola. Makkeda iya, iya, de ulle massempajang bere jama ko masigi, iyanatu amala kaminang makessing. Loki mabbere jama, iya ku makkeda malempue, padahal lagi uji tau, iya ku makkedaki amal kaminang makessing, salat pada waktunya, manessa di ko imang, na jama-jamanna. Engka gai matterlambat, degaga. Kecuali engka imang ko mai makuttu. Degaga. Makkiro. Jadi kega amala, tasappani, iya ko paccecerengi, la taghdab. Jangan marah. Iya ko paccoddokangi, amala kaminang makessing, aja tapaccodokang. Jadi irubah iyaro sipa'e, marejjingnge irubah, iyanaro amala kaminang makessing. Jaji de to tu, jadi makanya maddupa-dupa moto laleng tama suruga, engka tau tama suruga nasaba passidekkana. Aja takkeda sekke payana. Wedding jaji masekke tauwe tapi mega sempajang sunnah. Wedding jaji mega sikkiri taini tapi tauwe mega sempajang sunnah. De to pada. Masing-masing engka mo laleng tama suruga, Pak. Apalagi ko mabbicara tasawuf itu, de itu gak tau masekke. Kalau tasawuf itu tidak ada orang kikir. Iyami engka tau mangoa. Macecce, tama. Iya ko engka tau makkeda sekke payanu, de na masekke, iyami ko magala millau, aja nagare millau. Iya. Iya de taillau manessa de na masekke tauwe. Iyanatu na dalle makkeda tu rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan, degaga tau kurang dalle. Jadi aja na tillau. Aja tillau. Abbereki. Iya ko mabessai tauwe magala mega pabberena ta, insya Allah, Pak, laipuji ko padanna rupa tau. Lengi contoh. Engka ga pawale ko mai. Mega. Mega makkibua sarang wale. Siaga kosokna sarang wale? Manna 1 juta. Nyameng pa nyawana wale e di, de na bola nengka bolana. Magai, nasaba masoli makkegunai iyaro liurna. Mega tau pakkegunakangngi jadi akkibuareng bola nasaba makanjai assele'na. Tapi ite gare burung gerejae, engka ga makkibuareng bola? Hah? Degaga nasaba de pada gunana. Tapi ko engka ko masigi itu mualaf ni. Ternyata burung gereja ko tali masigi burung mualaf. Apa bettuanna aga? Pegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau narekko meloki isenga matteru. Nabitta, Pak, degaga waramparang nasala. Hanya baju besi itu pun apa katanya. Tapi magi naisenga matteru lettu makkokkoe. Harta apa yang ditinggalkan? Tidak. Tapi nasaba ampena Nabitta lao ko padanna rupa tau isenga matteru. Iyanaro yappunnai, iyanaro tappunnai. Mo de na mega waramparang tappunnai, yang penting masengareng ko padatta rupa tau, insya Allah. Mabessaki okko bali bolata, iya ko to siruntu tau tu micawa-cawa cabberu, to makkutana jillau doang matte, de na paja nasenga. Yo ko to sigari gini sessulla matte, de gaga. Paham ya? Yang terakhir, sijanna lebih. Ini setengah 11. Nih. Mappasengnga, nasaba Nabitta iperingati maulidna. Tausahakangngi Bapak Ibu sekalian, macilakaki, makkedaka macilakaki nasaba tania saya sampaikan ini pesan guru kami. Macilakaki narekko de nengka tannippi siruntu Nabitta tamate. Saya punya mursyid itu memberitahu, ya ko 40 ni taung umuru'na tena na de mopa nengka nanippi siruntu Nabitta tu macilaka. Saya katakan bukan persoalan macilakana, persoalan yulle moga. Makkeda gurutta pasti de molli Nabitta. Ko de nengka musiruntu Nabitta iko nonroi salah. Pada Pak Wakil, ya ko de tundangi de namungkin hadir. Tapi ya ko tundangi Pak Wakil, ko tundangi pertama de nahadir, undangi kedua de nahadir, minimal ko akka pitu itundang dia akan hadir. Akka 10 itunda ko de nahadir, akka 40 tolli, pasti salah satunya dia akan hadir. Nabitta makko mato. Melo ko matinro engka ga nengka molli i Nabitta di laleng tinro. Di saat engkau mau tidur, ajjenne ko sukku, pasang memang telepon. Iya jenne upake nasaba jenne mappepaccing untuk meloka mewa siruntu ale batina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Appake ko waju-waju ko wenni Juma'i makanja'e ko meko matinro, niakeng memang iya waju-waju upake meloka duppaiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nappaki liu pakanjaki liuta, angkangului pole limatta, kiringengngi bere selleng Nabitta matteru nappa baca salawa, nappa millau, "Ya Rasulullah, willau ya Rasulullah, berikan aku kesempatan melihat wajahmu walau hanya sepintas." Tapodangngi Nabitta matteru ko meki matinro. Rasulullah mengatakan, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, pasti aku mendengar." Apalagi ko wenni Jumat. Aja tasalahkangngi Nabitta ko de nengka nahadere, nasaba idi de nengka tolli. Tapi setiap malam kita memanggil Rasulullah, 40 wenninna, acilakappa idi narekko de nengka naubba cicemmo Nabitta ri lalenna tinrota. Makkedai Nabitta, "Siapa yang pernah melihatku dalam mimpinya walau hanya sekali, maka dia mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir." Namu iya mitala hikmana maulid e paggenna to. Illaui, aundangi Nabitta. Itu penting. Aja tu matinro bawang. Ya ko de tulle setiap malam, wenni Juma tona bawang. Wenni Jumana. Iya. Itu yang kita lakukan. Makanya ini penting saya wasiatkan. Aja takkeda iya de penda. Minta, Rasulullah akan datang. Siapa yang memanggilnya, dia akan datang. Anak kecil memanggil Rasulullah, Rasulullah akan datang. Dan di mana kita mengirimkan salawat, itu pasti tembus ke Nabi. Tembus ya. Ikiringang bere selleng, tembus, apalagi kalau di Jumat. Ini yang saya wasiatkan, iya tala modal apa. Makanya ada ulama yang bisa mimpi setiap malam Jumat ketemu Rasulullah. Ada ulama kita. Bahkan ada yang setiap malam bisa ketemu dengan Rasulullah. Bahkan ada yang bisa ketemu bukan hanya melalui mimpi, tapi secara kasat. Itu ada. Magai, nasaba dia memang mengundang Rasulullah. Iyatu Nabitta ko yolli, dia akan datang. Makanya tolli Nabitta sebelum tidur supaya kita bisa ketemu. Iya makanjana, awittiriki nappa matinro ko wenni Jumat. Supaya bisa terjaga, tidak diganggu oleh syaitan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, okko spanduk e teroki peringatan Maulid. Sitongenna, iyatu idi Ogi e, de na to pake istilah Maulid, tapi makkedami tu idi Ogi e mammaulu. Maulid dengan maulud itu sisala. Iyako peringatan Maulid berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Iyako peringatan maulud berarti Nabitta sendiri. Jadi, iyako makkedai Maulid itu waktunya. Makanya bulan Rabiul Awal itu 12 Rabiul Awal. Ada versi mengatakan 9, itu peringatan Maulid. Iyatu idi Ogi e makkedaki mammaulu, makanya nala tellumpuleng. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, dan Jumadil Awal. Di Afrika, Maulid itu sampai 6 bulan, tama uleng Sya'ban. Magai, nasaba Rajab itu masih berkaitan dengan Rasulullah. Nasaba de na mungkin engka sempajang seandainya tania Nabitta. Nah, makanya Maulid itu dengan maulud, yako peringatan Maulid berarti iperingati wettu ajajiangenna Nabitta. Nah, bicara wettu. Yako peringatan maulud berarti ale malebbina Nabitta iperingati nasaba engkai napahadere Puang Allah Ta'ala okko ri lebo'na iya tanae sebagai pammase. Makanya degaga batasan. Ini penting dulu saya anukan. Aga hukumna? Degaga. Maulid tidak bisa dihukumi kecuali aga ijama ko iperingati. Yako mangkalingaki carama, massalawa, massidakka, maka dia sunnah. Nasaba perbuatannya. Tapi maulidnya tidak dihukumi. Pangkaukengngi ilalenna maulid e nassabari menjadi sunnah. Tapi yako mallagai tello tauwe, napejja'ni anrewe, de nataratoro, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Pada mui gelas kaca, degaga hukumna, tapi yako ipakei berbuka puasa, maka sunnah. Tapi yako ipakei minum minuman keras, maka dia haram. Piso makkoto, degaga hukumna. Tapi yako ipakei maggere sapi karoba, maka dia sunnah. Tapi yako ipakei mancangi tauwe nappai diambil hartanya, maka dia haram. Sama dengan HP. Yako ipakei mangaji, mangkalinga carama, belajar, maka dia menjadi sunnah, bahkan bisa menjadi wajib karena alat untuk melaksanakan ibadah. Tapi narekko ipakei massobis atau manontong yang diharamkan oleh agama, maka dia menjadi haram. Jadi bendanya tidak dihukumi kecuali difungsikan. Maulid juga begitu. de nawedding hukumi makkeda haram, tergantung perbuatannya. Makanya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari mengharamkan maulid Syiah yang di dalamnya sambil memukul diri sampai menyakiti diri dan berjoget di dalam masjid, itu yang diharamkan. Nah, cuma mega mi tau nasaba langsung makkeda haram, sehingga mengatakan ini pendapatnya ulama NU bahwa maulid haram, tapi dia tidak merinci. Nah, ini penting saya luruskan dulu. Kemudian, iyaro Nabitta, iyako parenta agama, engka dua. Nomoro siddi, napparentangngi Puang Allah Ta'ala lokko Nabitta, ikiringeng bere selleng. Yang kedua, nasuro tokki sitongenna ri lalenna agamata untuk kiringengngi salawat. Iyako bere selleng, bettuangenna langsung lokko Nabitta. Tapi iyako salawat, itu ada kembali ke Allah, kemudian dibalas oleh Allah dengan 10 kali lipat, dan malaikat juga membalasnya. Tapi engka to lokko Nabitta. Makanya di sini temanya ada tentang kecintaan, menumbuhkan kecintaan kepada Rasulullah. Pekko cara poji Nabitta, mesti irissengngi jolo aga keistimewaan lokko umma'na. Sitongenna ko to melo perbandingan, umma'na Nabi Musa, umma'na Nabi Musa, Bani Israil, itu dena pada agamae engka yalengngi Nabi Musa, lokko umma'na menjadi beban, ya idi umma'na Nabitta pammase. Apa iyatu umma'na Nabi Musa, iyako tassalai, madosai, de natoba. Caranya taubat itu isuruh unui alena, "Faqtulu anfusakum." Jadi umma'na Nabi Musa. Jadi de iyapi di ko to madosa, isuroki toba. Engka sempajang sunnah, istighfar, isuroki toba. Tapi iya umma'na Nabi Musa, Bani Israel, ketika dia menyembah anak lembu, kemudian disuruh bertaubat, itu dengan membunuh diri. Diperintahkan ku Puang Allah Ta'ala, iyapa naitarima tobatna narekko naunui alena. Mungkin juga ini yang dipakai oleh Jepang, sehingga ada istilahnya harakiri. Iya, itu membunuh diri dengan pisau katana. Kemudian, iya umma'na Nabi Musa ko tassalai, langsung tercatat di depan pintunya. Engkani metto ko bolana tappa taroki, makkeda iya tauwe akko salanna, akko mesti napigau e nappa wedding salama. Itu umma'na Nabi Musa. Untuk umma'na Nabitta, namo siaga eganna dosa nakkibua de to gaga taroki ko pintunna. Nasaba magai, nasubbui Puang Allah Ta'ala. Itu pakkamase lokko ridi. Bikene pitai dosae, Pak, tapi ada orang yang bisa diberikan keistimewaan, itu bisa mengetahui itu. Bikene pitai dosae ko pura ijama, mabbantu olokolo, makanya kaum umma'na Nabi Musa itu kan mancaji ceba. Iyanatu mega mancaji ceba. Tapi tania ceba makkokko. Itu di dalam Al-Quran disebutkan, ketika dia melanggar, maka dia akan menjadi monyet. Itu larangan itu. Iyapo umma'na Nabitta degaga iyaro. Magai, iyanaro pakkamase pole ri Puang Allah Ta'ala. Keistimewaanna umma'na Nabitta, nasaba maponco'i umuru'na, nillaui namaega amala'na. Istilahnya kualitas. Tania kuantitas. Nah, itu juga umuru'ta maponco, 60-na atau 70. Apa dapi 100 tapi jarang. Iko tania pengonronna cau monrong alena cau tu. 100. Itu pammase. Magai, de namettai paressa. Iya kongka wakkele bupati menjabat tellungessomi atau pitungessomi, de namettai paressa. Bupati menjabat hanya 1 tahun, de namettai paressa. Iyanaro Nabitta nillau maponco umuru'na umma'na supaya matu ko sori monri de namettai paressa. Namo makkibua dosa de to namega. Apa 60-na taung umuru'na iya umma, iya Nabi Daud, 930 taung umuru'na. Melo 1000 taung. Iya ko madosai, minimal 700 taung makkibua dosa. Jaga tani paressa iyaro. Tapi amala taidi maega. Nasaba siddi amala 10 jajinna. Iya ko dosa ciddini, iya topa nayoki narekko de tatoba. Iyanatu ampai to panrita riolo de nengka napodangi jamaah nakkeda naraka to. Ustaz itu meniatu makkokko na tuli patama ranaka tau. Iya. Tegere rombonganna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Bondalle, rombonganna gurutta Kiai Malik Belawa, rombonganna ulama-ulama kita yang dulu itu. Aga napau, napodanni makkeda, pammase mopa nasaba nalemmopa kesempatan Puang Allah Ta'ala mainge sebelum mati. Maraja pakkamase Puang Allah Ta'ala, toba'ko, iyaro napau, iyo tu makkokko cede-cede, bid'ah, masuk neraka. Padahal massempajang tau. Magai, saya buka hadis, ternyata memang keistimewaanna Nabitta, naillauwi. Iyako pigau'i amala madeceng ummakku, 10 to pirana. Tapi iyako dosa nakkibbua ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Jadi iyako madosaki takkibbua amala ciddi, engka mopa sarota sera. Rekeng diga. Namakkedani ko agamae, iyako matana'i dosamu naiya decemmu, macilakako. Iyako matana'i decemmu naiya dosamu, salama'ko. Iyanaro nillauwi Nabitta, iyako deceng nakkibbua, paggenna tengnga 10, pa maponco umuru'na. Tapi iyako dosa ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Pammase. Iyana iya mopa de nulle pe makkeda iyako tamai ranaka pammaulu okko wenni macilaka tongeng. Tapi aja na iyaro tala dasar to makkibbua dosa. Aja. Aja tama makkeda wang, kana pe tonenna ya, ko to cica madosa na to makkibbua deceng cica mai passare ngopi. Aja, okkiro monro pammasena Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta. Dua na passurona to, kiringengngi salam sibawa kiringengngi salawat. Iyako salam, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Ya biasa, biasa salam. "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Biasa salam iyaro. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Sin. Assalamu alaika ya Taha." Itu semua salam. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi kiringengnga bere selleng, pasti ubali, nasaba uwangkalinga. Jadi, iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, dialog langsung dengan Nabi, bere selleng takiringengngi, tania salawat. Bere selleng. Nasaba bere sellengnge tu nassabari naibali langsung pole ko Nabitta. Cuma kadang kita jarang mengirimkan salam. Iyami mega ipigau mengirimkan salawat. Jadi, iyamiro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyaro salawat e engkai laporo ko Nabitta, engka toi penre ko Puang Allah Ta'ala. Iya menre ko Puang Allah Ta'ala mancaji syafaati, apa, mancaji pammase. Iya lari leppe Nabitta mancaji syafaati. Jadi, iyatu salawat e dua perbendaharaanna. Jadi, cicengngi massalawa, engka nanti malaika e lokko Puang Allah Ta'ala laporan, itu dibalas dengan 10. Balasanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Paddoangenna malaika e ko balasan malaika. Iyana tu nakkeda Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna massalawa lokko tau massalawa e lao ri Nabitta 10 kali. Aga salawatna malaika e lokko mana Nabitta? Paddoangeng supaya yaddampengi dosata. Tania idi, itu ampai. Namo de ta istighfar, ko massalawa'ni, malaika e nemmillauwi ri Puang Allah Ta'ala supaya yaddampengi dosa. Itu barakka'na salawat e. Dua tu tau illau doang. Engka to ko hadis e, dalam hadis riwayat Al-Hakim, pabbangngi illau doang tu iya. Makkedai Nabitta, iya tu tau bangnge sininna iya tu mangkalingengngi, tania tau serri'e, rerumputan yang kering, benda-benda yang basah dan kering yang mendengarkan, itu memohonkan ampun di hadapan Allah kepada orang yang azan itu. Apalagi ko pabbanna Jamiatul Khairiyah nappakemi, mabela lao to. Iyanaro ampai tau panritae riolo nappasengeng ladde, makkeda iya ko meko massempajang namo de mulo mabbere jama, okko ko bolamu massempajang, ballalo. Apa taniaji iya tu bangnge makkeda pangolli, iya tu bangnge siddi to amala ibadah, maega dosa nasussu, nasaba magai iyaro serri'e, olokolo'e mangkalingengngi, bebatuan yang mendengarkan azan, itu akan memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Itu barakka'na bangnge. Tapi jarang tau bang ko de' ko masigi ini. Pak, iya tu bangnge mega rupanna, engka tau atama-tamang, na degaga ayat tapala, bawanni. Nah, itu setangnge ko bangngi tauwe, madde. De nulle monro ko bangngi tau. Dia itu maggalere loko cappa'na lino, tapi malessi pi lewat. Iya. Itu setan itu. Ina tu gunana bangnge na tu ampai kongka bola masetang-setang, bangngi. Iyanatu ampe ko bola bangngi je ko, iyatu ampe ko lette bola baru tauwe Ka'bah. Itu juga kuncinya. Malasai tauwe engka tau tama-tama, bangngi supaya jin itu keluar. Iya miko de namakanja. Pada masigi tu ko anak-anak. Anak-anak bawa bangku taro beni tau. Tapi iya ko tau maraja na mawata, namo bangku kunrungi nabawa to masiletto. Makko mati tu sitongenna bangngi. Iya ko tau de namakanja teppa nabbang makkedanya setangnge na sianggota. Bissalla sammu. To dewi tau ko. Situ babu jokka. Iyo ko de metto pada Imam Malik, oh maladde ni tau setang. Sandala'na mi tau. Iya ko engka tau tama-tama na ibawa sandala'na teppa paja. Magai nasaba punnana pakkapala Korang. De nengka na de napatemmai Korangnge akkadua sessu siwenni. Ini tau namo sandala'na naccekkingi majjenne ni tau to setang. Iyo kui dibacanya ya kursi, engka mopi akananna, nanna. Itu. Iya. Kemudian, iyana, jadi iyaro ko to melo sisumpu sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Iya makanja ko to melo matinro, ikiringengi bere selleng Nabitta. Bahkan sebelum massalawati, makanya mengirimkan salam dan salawat. Jadi kiringengi jo bere selleng Nabitta, nappa ikiringeng salawat. Cuma iyaro salawa'e, salama satu pekan, Senin, Salasa, Araba, Kamisi, Juma, Sabtu, Ahad, itu engka ciddi wenni salawa'e tania malaeka mantara. Iya ko wenni Senin to massalawa, malaeka jengku inappa nalaporo ko Nabitta. Iya ko Salasai makoto, tapi iya ko wenni Juma'i nassalawa tellai ri Nabitta, maka di Nabitta saya mendengarkan langsung salawatnya orang yang bersalawat di malam Jumat. Iyanatu ampai nasuroi Nabitta, napasengngi lako Aisyah. Nigi-nigi tau massalawa akkasiratu lokko ria istiqamah di malam Jumat, iyatu tauwe pura taggarisi nalolongengngi syafaatku matu ko suri munrinna Puang Allah Ta'ala. 100 mo. Millau Nabitta, de'to namega. Iya ko meloki ijanci lolongeng syafaat, akkasiratu tabaca salawat ko wenni Jumat. Idi mani bawa salawat kegi-kegi tabaca. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad jaji. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad jaji. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yasengngi salawat Ibrahimiyah, jaji. Tapi iya salawat e, salawat sukku naseng Nabi. Salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Narampe ri lalenna siddi kitta tau panritae makkeda nigi-nigi baca akkatellu berturut-turut, nappa millau doang, maka pasti doanya dikabulkan oleh Allah. Jadi, iyako to melo millau doang, baca iyaro salawat Ibrahimiyah akkatellu, akkuli. Tapi engka ko kitta'na tau panritaero, dan saya mendapatkan salah satu amalan dari salah seorang mursyid tarekat tentang salawat istighosah. Makanja ipake ko wenni Juma'i, atau engka gaga ini illau, termasuk minta hujan. Makanja ipake iyaro. Atau bosi mi, atau melo millau ko pajai bosi. Itu salawat istighosah. Jadi, de nakkeda Allahumma salli, makkeda mammi, "Assalatu wassalam bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati." Gitu. Dibaca ke 33. Nappa to mangillau doang. Itu lemu tembus dengan pintu langit. Iya. Jadi, tapalani to. Nah, jadi tidak pakai Allahumma salli. Saya juga awalnya itu mencari kenapa tidak pakai Allahumma salli. Itu cukup langsung assalatu wassalam bi adadi ma fi ilmillah. Jadi, assalatu wassalam bi adadi ma fi ilmillah. Salam dan salawat sebanyak jumlah ilmu Allah. Di sininna iya engkae ri laleng paddissengenna Puang Allah Ta'ala, seko'ro bere selleng sibawa asalamakeng ikiringeng Nabitta. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Kemudian, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Apa lagi? Yang makunruki ko de tahu. Makanya dua hal ini. Tapi sitongenna ka iyaro Nabitta, kan meloki maccori je sipa'na. Saba engka temana mengikuti sifatnya Rasulullah. Iyaro sipa'na Nabitta, manessa ko to melo makkatenni ko dalelewe, iyaro napunnai malempu, penyayang, iyaro malempu e marejjing. Apa yasengnge malempu namukko alewe. Makanya itu makkeda, "Walau anna Aisyah bintu Muhammad," sekiranya Aisyah anakna Muhammad, de nakkeda bintu Rasul. Coba. Seandainya Aisyah anaknya Rasulullah, de nakkeda anakna Nabitta. Fatimah, makkeda Nabitta, seandainya Fatimah anakna Muhammad, de nakkeda anakna Rasulullah, de napake jabatanna. Napake pribadinna. Seandainya Fatimah anakna Muhammad minnau, maka akan dipotong tangannya. Itu hebatnya Rasul. Namo anakku, de nakkeda anakna Nabi Muhammad, de to nakkeda anakna Rasulullah, de, makkeda bintu Muhammad. Pribadinna nateppu Nabitta. Jadi engka wettunna dalam kehidupan ini, Pak, ko to melo mala dasar, iya ko Nabitta melo yaccori, sipa'na jamo taccori maneng. Pak, de itu merulle malempu tongeng. Tapi makkeda to panrita, appasanre ko lokko Nabitta. Namo sirupami sipa'na Nabitta muala salama. Sirupami. Iyanaro bawang, yassir wala tuassir, mudahkan aja musussai tau. Agi-agi mudahkan. Iyanatu ampai ara'e ko to mabbalanca na to mattawa liwa caina. Iya nattawa tattapa makkeda haram, haram, haram. Mage nasaba iya ko sikkekkeni tauwe anu dena nabbarakka. Tapi iya ku iya melo ipake ko tolo Juppandang mabbalanca ko Sentral cappu dui. Iya. Apa mattawa apa teh mate? Jadi iya masuk pengen balu-balu, kanjana, dengan temi tawari. Iya kanjana. Ipa iya ko Nabitta tu mabbalu makkedani seko welliangngi. Okkiro welli, seko ongkoso'na lettu okke, berarti modala'na seko e. Siagami mualangngi. Makkoro berarti Nabitta mabbalu. De nabbalu rogi. Misalna makkeda welli okko Juppandang 50 sebbu, ongkoso'na loko 10 sebbu, berarti 60 sebbu modala'na. Pasarona siagami pasarona. Makkeda 70 mi sebbu welli kadang. Jadi sia halalakan na mabbarakka. Yo, ku idi to makkedani attawamuki. Engka ga pabbalu ko siwa mulle pake iya. Depa gaga di. Engka ga pabbalu ko siwa pake nota asli. Pole Jakarta melli barang, nappa kada seko uweng ko Jakarta seko ongkosona. Nappa nagattung. Makkeda modala'na tu barangnya seko, isiame ta pasaronna. Engka ga pake ko siwa? Degaga, iya pai cianno bosie. Iya ko iyaro tapake, assele'na balu-balu'e, nanre ana'ta madeceng. Tapi iya naballe polena, makkeda, "Ih, depa gau saro tu kasi." Tambai cedde, padahal malleppi dua ni sarona. Sisenna ma de tena setala ni pale mula balu. Itu kagak kowe? Hah? Iya. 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 Nalellu tauwe padahal na makkeda de naga dewa saro, namo modalana de tena dapi, sisenna ma de tena setala ni pale mula balu, padahal tellu ni napatarala. Akkeppa ni mabbelle. Kadde meti barakkae, pabbalu bale, ilangga. De to gaga pe. Mani tali gabus. Makkedaki supaya maega ini tauwe berarti akkala-kalasi de. Jaji depa natarala baleta madosa memenni, apa engka nia tekkalasianni pangellie. Deh, itu kapa balu makkoro komie. Deh, iya ko de urampei, iya cairi matu, seri monri. Yo, ko puraki upodang, upodang mani malaika makkeda peppe memang ni, napurana tu upodang. Itu mena mi mangkalingai. Iya. Nacoba jare. Tulle gappereng iyaro, aja ni langga, aja ni accori. Maja nengka tauwe mi accori, nengka aturanna agamata. Makkeda iya tongka masalah, pong riolo ko balu-balu na masalah, pitangngi. Nattengngi Nabitta maere lao pasae supaya de'na to massusu barang. Yopi di pattamu pi engkani ko pasae. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, pemmali isalai masigi e ko to pusa mopa, apa napusaiki tu dalle. Ya, no? Apa mega ko tau de pernah no pasang peja subuh na tadde. Pallellu dui. Namaka je kanja rekenna yasengnge dalle, napura napattentu Puang Allah Ta'ala dalle, nappaki jaji, engka topa malaeka isuro bage, de namungkin salah bage. Namu-namu igare, rezeki ditetapkan, jodoh ditetapkan, kematian ditetapkan, madeceng maja ditetapkan, engka malaeka matoro, Puang Allah Ta'ala takdirkan manusia menjalani. Aga pela sellummu, de namungkin sisele dalle, musibah dalle na tauwe. De nengka nasala antara malaeka makkeda, "Okki bali bolaku nabawa na dalleku," de. Iya ko engka dalleta pura bali bolata na de napattekkangi, tette nakenna lasa. Makkotiha, magi natalleppu otota, dallena bengkele e melo nala. Iya, apa de tapassui ko lalu celengengnge. Apa iya tu dalle e tappunnai engka lai titi pokoi di apa Nabitta memang to makkeda, "Alengngi amana ummakku na alena wedding bagiangngi." Padanna rupa tau nallolongeng, apa de tu yappunnai, engka yappunnai di degaga. Nama parengkalingata, engka mi doccili maka lebba na madari tadde parengkalinga. Tenna di punna anu nappinrengeng manengmi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi." Uleppui alena, rewa pe malokko alena. Napaleppami okko idi. Iya ko anu inreng, iya ko nalai aja to masussa. Namakiro. Napinrengeng manengmi tu. Agami pe yappunnai idi pakeang. Iyanatu ipake gangka buru, anre, iyanatu yanre gangka buru. Iyami riappunnai. Iyatu pakkita tenna idi punna, nalemmi Puang Allah Ta'ala. Nasaba de'ga mappunnai aga pada rekeo. Kan begitu. Mega begitu nasa aga je ustaz maperri-perri je mandodo dalle, maja nengka muasa mandodo. Rewa no gare rekeng alemu accammi memang ni. Mappamula cammi loppo memang natala, mappamula gare matatta tarekeng. Siaga meta balukangi mata kanatta. Tacoba gare rekeng. Taseng aleta kasi-asi. Makkeda ubalu matakku iya kanangngi 500 juta. Wedding wabbereng. Iya ko mata kiri 500 to. Doccilitta tarekeng manengi gare, lolonginga e. Siaga angka'na watakkaleta nappaki wedding kumeki balu. Pasti de nala hitunganna kalkulator. Iyanaro pappedalle nalengi Puang Allah Ta'ala depi gaga kesehatanna. Magi je nengka tuli to maddareke. Nama-nama gare. Maka apa tu ga tau maka dareke nasa to maperri-perri je. Ya to nallasai ulunna Pak Desa. Pak Lurah tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Engka si bantuang, engka si collo. Mabbulawang lo tarima BLT. Tapi de to ko siwa de gaga, de gaga. Manrasa memangngi pamarenta, Pak. Nasaba tau sogi je itolong. Iya. Iyanatu engka tu caramaku makkeda sisala memang je tu tau kasi-asi siba tau perri. Iya ko tau perri madareke, iya ko tau kasi-asi de metto gaga. Misalnya tau perri engka motoro'na memang oto. Iyanatu, oh, ega pa itu. Iya nengka bantuan cia genna. Nappani tu, oh, maka dareke tu, maka dareke. Yaseng pi dareke nan tau kasi-asi, tapi de gaga ko de gaga. Iya tau siwae makanja maneng. Makkunrai nasabbara, iya ko matinroi. Iya. Kehidupan iya. Jadi aja tau masussa. Makkedaki engka to tu tau nasa sukkuru muka ustaz, mai muka sukkuru tapi mega ka tidak. Maja nengka tu dimakkeda mega. Iya kuncina, Pak, napasang gurutta. Makkedana sukkuruko, umulle ni manrewe mulle minung. Aja nakkeda engka pa otoku, nappa ka sukkuru engka pa motoroku, namo de ta motoro tuo tokki. Namo de ta moto tuo tokki, iya miko de na tanre de tinung, mateni. Makanya tasukkuruki ni ko manreni sibawa nginungi. Imonri maneng kameki lai ditte makkeda engka pa otona to sukkuru. De to na tuo mota itu ko de otona, Pak. Bahkan iya mitu to manyameng de otona, Pak, iya to engka otona mapeddi ulu iya tu. Kuni makkeda kenro ki je mala sipakkamaja cicilang. Iya. Iya mi atu tau tudang ko tembok-tembok naseng nyameng penyamana yang mangoto baru, niga makkeda tau tudang. Iyaro mangoto naturungi pusa naseng engkani banna gondolo, engkani anuna betore, engkani boe ga papa. Iya. Apalagi ko tuli maccicil ni. Pak magi je makkunrai modern ni, makkoko anak cicil mana sih kita? Itu kaka kodi. Engka lalo wita promosi umrah cicil. Menre memangngi jolo nappa cicil. Aja lalo. Ako mate okoro. Niga me wajai. Siruntuk ki lakalamau, matakkutanangngi makkeda, "Kega pala umrahku?" Nakkeda, "De'pa naleppa." Aja musappai. Iya. Maka apa ega? Aja na talokkomo. Ko de gaga dita, apalagi ke makkunrai, ulenna lakkaina nappa sipulung na diki-diki, nappa sipulung supaya weddingngi menre umrah kalau saja. Magai, dari dulu Rasulullah sudah menyampaikan, sholat sunnah isyraq dua rakaat di waktu syuruq itu sama dengan pahala haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Sholat sunnah duha dua rakaat, de to melo sele appalang umrah ko sele Puang Allah Ta'ala. Magi na iyaro appalang umrah na masempo ladde okko ibadah ta sedding, magi kira-kira? Karena mungkin sudah ada isyarat bahwa umrah di akhir zaman bukan lagi hakikat umrah, tapi kadang rekreasi. Tapi niga makkeda, tau de nalo. Iya, iya, masalah memang. Laoi tau manre siba-sibanna. Mappartai, laoni warungnge manre, naposting. Alhamdulillah, kita dapat miskin ditraktir sama Letting. Langsung komen yawa, iya, milu yaceng. Tania tau yang melo yaceng, iko malasa ati, Pak Doni olli ko. Maderri di malasa. Makanya itu ko tasawuf, memang kalau kita belajar tasawuf, de metto tu kan disalahkan tau, selalu itu memutar ke diri kita. Tuli maccanne lokko mitu idi, iya ko engka tau madeceng, masussa pappeneddimmu, berarti siriati wappunnai. Na tania tu suro wajai. Melli tenasa, melli to baru ada sada cici miati. Na tania tu suro wajai. Makkero. Maka tu ega tu tau, engka tau tuli mappaujai naseng, itu yang tuli paujaka. Oh, tuli lei gosip. Aja na tamasussa, na tuli lisari tu amala madeceng. Tapolokko tu amalana iya tu tau tuli paujaki. Nappa ni aja na je tamasussa ko engka tau paujaki, na tania tu yolo bolana, yolo tama suruga. Iya. Iya. Iya, pada mi Pak Wakil Bupati, maega tau paujai, iya kalau bang politik, iya pa ya upa-upa, iya ko melo ko engka balimmu, tama ko politik, tette engka balimmu. Iya. Jadi magai, karena kehidupan begitu, semua orang akan menjalani proses itu. Nasaba dena natarakka daraja e ko degaga sussa. Maga nabitta, siaga sussa noloi, padahal malaikat Jibril dampingi. Puang Allah Ta'ala langsung, malaikat Jibril nadampingi malaikat, dimanapun dia selalu dikontrol. Dijamin masuk surga, tapi masih selalu dicaci. Nabitta manessahi. Engka mukjizatna. Apalagi ustaz ni. Engka ustaz kia lai buli pajaiwi, pajaiwi macara mai. Magai, nasaba nabitta lagi manessa syafaat, maksudnya manessa engka mukjizatna masih dibuli. Manessa nabi, malaikat monrongi, apalagi ko ustaz. Jadi iya idi imangnge ko engka tau mapparotes aja na tamasussa. Iya, aja tamasussa mage nasaba manusia biasa pasti begitu. Tette iya tu kehidupan yang kialami. Engka metto je tu tau, de juga natahan, napau maneng. De nakkeda maja perasaanna tau maga de. Tapi engka metto je tu, ma de to namainga. Mancaji maka lampe bacana lago-lago ciarroko, mapeddi rakkana tau. Na iya tu tau lai mabbere jama, engka tau kutu mapeddi wettang, engka tau kutu jambang-jambang, engka tau makai garupanna, engka tau bolokeng, engka tau mareppa, engka tau melo lo massappa dalle, engka tau leppang mi cinampa, engka tau engka urusanna. Maega rupanna, pada mi tu ko puraki bang, aja je talangsung tama, nangka tau kasi kollai ni nage sawe aja na tappa melo tene. Tatajeng iyaro, kapa tu papa lettu nang lalani matana gili nasangka di tauwe, na tau engka memang iya tu. Aja talangsung kama, assempajang sunnaki dua rakang, makanya makkeda Nabitta, "Likulli bainal azani wal iqamah rak'ataini." Tungke-tungke pallawangenna bangnge sibawa kamae engka dua rakang sempajang. Naiya sempajang sunnana sahabat ta 30 ayat nabaca nappa roko. Yopo idi tellu ayat, inna a'taina, namanya pada tahun baru penuh. Awe. Nena kena cidi menit na selesai. Kalau tau massempajang sunna tuli kagili-gili. De'to gaga ko de' gaga. Mapparingerrang iya, apa iya na de' niatoro iya gaga tuli masalai. Iya. Iyaro wettu sempajangnge, pada meko subuh, paling kesempatan. Awal waktumu iya tu. De' namarigaga 15 menit, 20 menit, itu de' namarigaga. Iya. Imangnge aja namalampe, ko to mabbere jama. Madani tu iya tu protes imangnge tu, Pak. Iya ko rakaat pertama maka kanja lagona. Rakaat kedua makanja lagona, sisenna rakaat ketellu. Nappa ki ko maliki yaumiddin, roko ni, oh deh. Aga mana mau baca, na waseng lagu tu je, tu nak lagu tu tu. Nama-nama jare. Maderri ka makkeda, iyanatu nakkeda tau panrita pahakiki, pahakiki bicara, patasawuf e, tania pappikki. Makkeda iya ko makanjai batemu baca Fatihah nangkalingai tauwe, iya de nangkalingai tauwe, de namakanja batemu bacai, berarti iyatu tau massempajangnge riya. Nasaba Puang Allah Ta'ala maneng muji tu mangkalingai Fatihamu, magi na iyaro nangkalingai jamaah mupakanjaki, iyaro de nangkalingai de namakanja. Itu sebenarnya kenapa ada sholat bacaannya kecil, ada besar, dijaharkan, ada sir, itu supaya imam terjaga dari riya. Iya, ku iya, oh, alhamdulillah, lagu, isanna iya, ketiga, alhamdulillah. Awe. Tapi de to gaga, ko de gaga, de gaga. Mesti upalempu iya he. Apa mega nuruntu, de to gaga siwa de gaga de. Mesti. Jadi, iya ko sempajatta untuk Puang Allah Ta'ala, apa pada-pada maneng bateta baca nangkalingai tau, sibawa nangkalingai tau. Iyaro makkuncinna. Jadi, mapparingerrang iya. Iya, engka itu ko to mancaji, iya, ti engka de mancaji, Pak. Nah, kajama mancaji makmum. Iya, naroko, imang naroko ka. Iya, na malessi, malessi to. Iya, kita naik ka matu, mau malessi, makkeda ka imangnge malessi. Tau tanai. Iya. Na urusakku. Iya. Makkero, itu susahnya, Pak. Agama ini yang harus diatur. Iya. Jadi, iya ko to mabbicara agama, teratur. Iya ko manyamengngi pappeneddingngi, makkasiwiang, insya Allah. Apalagi panitia ta luar biasa. Makkuraga, engka di kipas, oh, kemana rupa di kipas, Pak Daki? Masigi tapi tu carane pakanjaki supaya matennang. Napakkinrang masigitta. Ayo rupana paknatu ke pakkinrang. Apa engka memang tu nappasang atau pandita. Iya namakkinrang masigi e, namo sisebbu mi nassumbangeng jamaahna nawajareng tinreng Puang Allah Ta'ala. Iya ko massaldoi. Iyanatu panitia ipeppe matu. Maega panitia bangga, 400 juta saldona. Berarti dena berkembang pahalana tauwe. Temunroi bangnge, niga tanggung jawab? Panitia. Itanai matu, pekko lo battamba pahalana, tena ko mimbangngi mutaro. De gaga. Yo muko makkinreng 2000 mi nassumbangeng, tena manessa de. Muwajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala ko lino, Puang Allah Ta'ala tutupi kekuranganna ko surumenna Puang Allah Ta'ala. Itu, Pak, iya tu masigi, sitongenna bola yonroi makkasiwiang, makkeda Puang Allah Ta'ala, de, engka mo tu dalle'na, bangung moi. Apa tu panitia maka sekke? Uli nataro, tania jenne ka degaga pallacana. Iya. Iya, WC degaga pallacana, pintu tattongkang-tongkang. Padahal engkai dia maddatu juta ko bangun. Tidak dimanfaatkan. Sandala, alliki sandala ajjennekeng. Tapi engka toje jamaah, natajenne tommi ro natillo bola. Nasa yallupai, mape nasosso. Iya tu ko yallupai, ya kacicang yang keduanya, nasosso nabawa. Jadi, ini penting. Makanya iyaro Nabitta malempu, iyanaro taccori. Yang ketiga Nabitta, matanre siri. Matanre siri, maka ladde najagai alena. De nale gagai ko de nialei, mabbage-bage te malempu. Yo ko je te sesa, mabbage nasi dosi tau, mabbage kue kotak ite. Ciddi nakalepeki, ciddi nataro ki olona. Engka to ibu-ibu okko melo he, mabela, mega okko melo he. Iya nalao mappangajian bawa tasa. Dessa kadaga mena paritasa. Iya. Engka to cia matanrang. De' to nalai dua dos, tapi nalai isa'na iyaro dos e napassiddiwi. Tena mega bicara, de' nakenna. Aja na pamarenta tuli taprotes korupsi-korupsi. Namo idi korupsi to ko macai punggawa. Beppa lagi korupsi, apalagi ko marajai. Iya, pokok mero mala dasar. Iya, na bage-bage te nakkeda takkala mui tau kalasi iya tu. Iya, itu nakkeda takkala mui marana iya tu. De' to gaga tadi? Tega mengaku. Iya. Apa ringan ya? Iya, ketawa ni lo, tapi lo bola, kakaknya nahan lah. Nanre anakta cuma mangkalinga baca. Maka kata nasa, "Weh, magi anakku na bettala ada ustaz, iya ku yang parah di makeddo, nak boko." Nasa tabaru-baru ada ko i keppe ulunna anakta nataro pabbaru de' namainga, masalah inanre. Idi na ustaz e, maderri ka apa ya, de' upuru maccarama, puru ma mabbaru wae. Apa itu te maccarama itu te mabbaru. Iya lo kowe. Makasih. Kowe iya lo paposoi. Melo mane werru ulunna anakna. Kita doangi. Iya wettunna yakkibua makanjaki memangngi, iya tidi makkunrai iya ko de' to tasuroi lakkaitta ko mellaui, de' namabbali-bali wija. Iya ko makkebbi bapakna to makkeda kakang ajo lakkekku, tutu jendela, laca i tangae, pejjangi lampu, anu jolo, ai de' gaga. Makkotiha. Iya. Mapparigama ya. Mantap. Apa mammauluki sipa'na tu Nabitta miala? Iya benar makkedaka malempu he. Malempu, alempuki, alempu tongengi. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya tu pappelo e, Pak, nessa lada tu, mega ke pappelo ko. Eh? Iya tu pappelo e ko de' nakka majasa taliwa-liwa tongeng. Magai nanala akkalebarakeng alena, iya tu pappelo e de' tu natunu manengi pelona. Pasti na biasa, apa eko natunu maneng, namo timunna natunu to. Jadi iya di pappelo, makkeda iya tu waramparangnge de' nianre maneng, engka iya biasa. Iko to mappelo na macawe na natunu lima iya penni, tawari na tau iyaro. Aja monre maneng waramparammu, apa na tau manre maneng na itunu mate tu, pada mi pappelo iya natunu maneng, namo timunna ballato. Agguruang iyaro. Nappa dipegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau, iyamitu narampe tauwe. Iyatu ampai cale engka sarang ampajanna. Magi? Nateppa iyatu ningerra. Tapi de' usuroki, Pak. Iya, aja, de' usuroki. Tapi ya upau tu makkeda de' namadosa, te ko massogo, itu isogo de' tu namadosa, tama mi ranaka. Iya. Na makkeda dia hadis, ar-rasyi wal murtasyi finnar, tau massogo tiba te isogo pada-pada tama ranaka. De' namadosa. Apa iya ko madosa wedding toba. Iya ko makkeda neraka, itunu, Pak. Makanya makkeda kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula. Sininna anu harangnge tama ko watakkalemu api neraka ko paccing. Iya ko madosa wedding toba. Iya. Iya. Tama neraka engka to naseng, mate ku yala ustaz aja ditoddo. Yala bawang ni ko kena bere, tapi aja ditoddo. Sitongenna je pabberena cale tu dipasidekka. Yang penting talengngi tauwe nappa tapodang makkedai engka hajakku millau tulunga, illau doangeng. Mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Ta'ala hajakku. De' namarigaga. Itu sedekah dibarengi dengan doa. Apalagi ko tau kasiasi sappa pitu ko Juma'i, ke baje. Sappa ki tau kasiasi pitu tasidakkai, nappa tasuro millau doang. Makkeda Nabitta, pitu tau kasiasi millau doang, ko pura musidakkai ko Juma'i, mengalahkan 40 orang alim. Iyatu tokko tongka tau dega anakna isuro tu lo sidakkai tau makkoro nappa isuro millau doang. Maka Nabitta, insya Allah, Allah akan mengabulkan doanya. Iya. Iyatu cale e de' namariga massidakka, iya mi nasala ko talengi gambara. Iya. Mana tadi karanjeng engka sigambarana. Tapi de' to gaga ko de' gaga de'. Ini penting saya wasiatkan. Iya, Nabitta na makkeda matanre siri, de' nala gaga ko de' dialeng. Apalagi makkeda alena melo malangi alena, de' memang. Jadi tu telo mammalu, de' memang naga mala tello ma ko de' dialeng. Meka mitai matu. Allah gapparang. Apa iya tu ko yalettu tellona wai, tellona maulu iya tu. Jadi to alena lupa mala tello to maulu-maulu iya tu. Iyaro, jadi, iya. Kemudian, tapi makkia, degaga tu agaga ipasanre okko Nabitta, de nabbarakka. Degaga. Makanya tu tello maulu e, namoci dibinala tau marioreng muto. Itu ampai, mega agaga ibawa, iya kene makkeda de minanre de. Magai, sininna sanre okko Nabitta mabbarakka. Hajar Aswad itu sebenarnya tidak mulia. Memang dia batu dari surga yang awalnya putih menjadi hitam karena resonansi dosa manusia. Tapi magi nabaui tauwe karena Nabi pernah mencium. Dikene de nengka nabaui Nabitta, degaga tabbaui to matawa. Itu karena mulia. Yang kedua, magi Nabitta de nabella messu. Setiap dia berjalan, awan itu menutupi. Bukan karena Nabi takut hitam, tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba apa silempu cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, na degaga pallawana, hancur i matanna essoe. Kemudian menurunnya Rasulullah. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah itu sangat diagungkan. Cahayana tu bawang ijaga Nabitta itu supaya matahari tidak menimpanya. Darahnya Nabi kenapa dilarang menetes ke tanah? Bahkan wae jiona Nabitta de namutti okko tana. Iparewa jolo lo langi nappa nabage tana. Apa? Terri tana itu de na lettu mate Nabitta. Bumi itu menangis. Sama dengan ketika Nabi dijemput. Semua tanaman yang tidak pernah berbuah dan berbunga itu berbunga ketika Nabi lahir. Tapi ketika Rasulullah wafat, itu semua menangis. Makanya air mandi Rasulullah itu diangkat ke langit dan jatuh di mana-mana. Maka itu panrita pahakiki, kenro-kenro teppa wae jiona Nabitta sitetti, okko itu tabbangun masigi cini. Tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat air mandi Rasulullah yang pernah jatuh ke tanah itu dibangun masjid baru bisa kita. Maka iya masigitta salah satu tempat yang air mandi Rasulullah pernah jatuh. Itu barakah. Makanya itu masigi onrong sisumpung ko Nabitta langsung karena nurnya itu terkoneksi. Aja takkada pada-pada ko boleh dia napa. Makanya loki mabbere jama. Rosi masigitta. Na barakka'na tu atoro aja jena kamala saulu. Kehidupan itu kan pura natoro Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki agamae, pakanjaki ibadae. Iyanatu ampe engka baca-bacana to matoa riolo ko melo sompa tae. Abu Bakar atau rioloku, Ali ri atauku, Usman ri abioku, Umar ri monriku, nasalipuri Nuru Muhammad, barakka doa la ilaha illallah kun fayakun. Maega baca de napaham. Iyaro Abu Bakar tettong jolo, itu Abu Bakar As-Siddiq, tau malempu, patettongi lempu e nak kenro-kenro kumonro. Ali ri ataunna, iyatu Ali matanre siri, namakanja agamana. Usman macca nasogi, Umar warani dan jujur. Ya toh? Makanya alempuko, urusu i agamae, nappa imonripi waramparangnge. Sanre ko ko waliangengnge, nasalipuri no tu cahayana Nabi Muhammad. Apa lempu'e, matanre siri, maurusu agama namacca, warani, sifa'na Nabitta. Itu ampe tomatoatta riolo de tu napatedding baca-baca, kamanammu itu. Maccami. Apa iya rugi, biasa engka baca-bacana, ya anu sitonga-tonganna buku, ya anu sitonga-tonganna iya. Iyaro napake mabbura, nasappuru i tau malekko e malempu. Iya ko dottoro naoperasi pa. Makkeda tau panrita e. Iya ku ilegga iya ditolai ayat, misa de najaji. Pekko carana pasallengngi, nasuroi tambaiwi, natari bismillah yolona, nappa natutu cappa'na barakka doa la ilaha illallah kun fayakun, napasallengngi baca-baca. De nateddeng. Ka biasa dia bismillahna. Manggarusu bambi lo. Ya anu asenna langi, ya anu asenna nabinna tane, ya anu asenna nabinna buku. Ni semanang asenna nabinna. Iya, di 25 nabi apa lah, namun dari itu yang lupai. Iya, teman-teman, riolo namo nabinna buku ini seto. Magai, ada di ilmu hikmah. Engka metto ko kitta e naoki, makkeda iya nabinna buku e, apa massikkiri maneng. Degaga benda okko lalenna lino de napassikkiri Puang Allah Ta'ala. Mo batue massikkiri to. Iyanatu pala pakaromai nasanresi nabitta makkatobba tanri wettunna malliweng nabitta pa engka mimbarnya baru. Terri. Makkedai sahabat e, masyhur di kalangan kami, yang telinga anrewe massikkiri, ko to melo manre. Yo, po makkokkoe ko engka beppa ipalenna makkoro nakkeda la ilaha illallah, tappa to lari madde, makkeda sita-sita ini aja. Sahabat mengatakan, kalangan sahabat biasa bagi kami mendengarkan makanan berzikir ketika kami mau memakan. Nasaba magai, parengkalinganna ipabettu. Padai matae to, iya ko mikroskop ipake, wedding ita gaga kedo-kedo. Iyaro matanna Nabitta tembus. Yopo idi terhalangi. Pede megai dosa tu pede tattutu. Nah, iyanaro. Jadi iyanatu ampai ipaccingi. Engka tu sikkiri makanja itutu matae, engka to sikkiri aja ditutu matae. Iya ko to mangillau doang massempajang aja tatutui matatta ko dalle illau. Tabukkai. Saya dapati di dalam kitab hikmah itu. Iya ko nabukkamui matanna tae ko mangillau doangi, insya Allah ipasiruntu itu sebelum mati. Jadi aja tattutu mata ko millau doang, mega apa tutu, oh, tutu apa matana, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Aja tattutu. Tabukkai matatta. Nampa ni ko to massempajang, isappa iyaro panguppu-nguppu e, mappapolewe dalle. Aja natabbat iya datu dibaca. Iya, sappa ro panguppu e ro toli poleang, Pak, kega alam nasrah, ku pajaba, alam nasrah. Yang kedua, kega ayat kursi. Supaya weddingngi salama. Baca jo ayat kursi rakaat pertama, nappa alam nasrah rakaat kedua, supaya yakkai derajatna makkedua. Iya ko tau masussa-sussa pappeneddinna, suro baca inna a'taina. Iya ko tau makurang-kurang amala, de'ga wettunna mangaji, suro dibaca qul huwallahu ahad katellu, nappa temma'na tu korangnge lo. Iya, apa nisseng mo Nabitta makkeda engka ummakku matu liwa reppana. De'gaga wettunna tudang massikkiri, iyanatu ampai engka sahabat, kega amala kaminang makessing. Pole sahabat makkutana, "Khairul a'malu ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Salat pada waktunya." Pole sisidi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "Pakanjaki kasih sayangmu lao ko benemu." Pole sisidi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "Pakanjaki batemu jempu i tamummu." Pole sisidi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "La taghdab, aja mumacai." Magi na maddupa-dupang? Ternyata polokkui keadaanna iyaro tauwe. Iyaro tau makkutanae pammula nisseng Nabitta makkedai tau kuttu massempajang, nepi assara massempajang loro. Jadi poda makkeda amala kaminang makessing, salatlah pada waktunya di awal waktu. Isenna si pole sisidi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "Pakanjaki akhlakmu lao ko benemu," nasaba nisseng Nabitta makkeda tau paceccereng ko bainena. Makanya kega amala kaminang makessing, iya ku iya apa de bisa di, iya ku Nabitta nisseng, taparessani gare aleta, kega de tulle mulai, marejji tola. Makkeda iya, iya, de ulle massempajang bere jama ko masigi, iyanatu amala kaminang makessing. Loki mabbere jama, iya ko makkeda malempue, pada lagi uji tau, iya ko makkedaki amal kaminang makessing, salat pada waktunya, manessa di ko imam, na jama-jamanna. Engka gai matterlambat, degaga. Kecuali engka imam ko mai makuttu. Degaga. Makkiro. Jadi kega amala, tasappani, iya ko pacecerengi, la taghdab. Jangan marah. Iya ko paccoddokangi, amala kaminang makessing, aja tapaccodokang. Jadi irubah iyaro sipa'e marejjingnge irubah, iyanaro amala kaminang makessing. Iya, de to tu, jadi makanya maddupa-dupa moto laleng tama suruga, engka tau tama suruga nasaba passidekkana. Aja takkeda sekke payana. Wedding jaji masekke tau, tapi mega sempajang sunnah. Wedding jaji mega sikkiri taini, tapi tau mega sempajang sunnah. De to pada. Masing-masing engka mola ala tama suruga, Pak. Apalagi ko mabbicara tasawuf itu, de tu gak tau masekke. Kalau tasawuf itu tidak ada orang kikir. Iyami engka tau mangoa. Macecceng, tama. Iya ko engka tau makkeda sekke payanu, de na masekke, iyami ko magala millau, aja nagare millau. Iya. Ya, iya de taillau manessa de na masekke tauwe. Iyanatu na dalle, makkeda tu rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan, degaga tau kurang dalle. Jadi aja natillau. Aja tillau. Abbereki. Iya ko mabessai tauwe magala, mega pabberena ta, insya Allah, Pak, laipuji ko padanna rupa tau. Lengi contoh. Engka ga pawale ko mai. Mega. Mega makkibua sarang wale. Siaga kosokna sarang wale. Manna 1 juta. Nyameng pa nyawana wale e di, de na bola nangka bolana. Magai, nasaba masoli makkegunai iyaro liurna. Mega tau pakkegunakangngi, jadi akkibuareng bola nasaba makanjai assele'na. Tapi ite gare burung garaja e, engka ga makkibuareng bola? Hah? Degaga nasaba de sappa gunana. Tapi ko engka ko masigi itu mualaf ni. Ternyata burung gereja total masigi burung mualaf. Apa bagaimana aga? Pegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau narekko meloki isenga matteru. Nabitta, Pak, degaga waramparang nasala. Hanya baju besi itu pun apa katanya. Tapi magi naisenga matteru lettu makkokkoe. Harta apa ditinggalkan? Tidak. Tapi nasaba ampena Nabitta lao ko padanna rupa tau isenga matteru. Iyanaro yappunnai, iyanaro tappunnai. Mode na mega waramparang tappunnai, yang penting masengareng ko padatta rupa tau, insya Allah. Mabessaki okko bali bolata, iya ko to siruntu tau tu micawa-cawa cabberu, to makkutana jillau doang matte, de napaja nasenga. Yo ko to sigari gigi sessulla matte, de gaga. Paham ya? Yang terakhir, sijanna lebbi. Ini setengah 11. Mappasengnga, nasaba Nabitta iperingati maulidna. Tausahakanni Bapak Ibu sekalian, macilakaki, makkedaka macilakaki nasaba tania saya sampaikan ini pesan guru kami. Macilakaki narekko de nengka tannippi siruntu Nabitta tamate. Saya punya mursyid itu memberitahu, ya ko 40 ni taung umuru'na tena na de mopa nengka nannippi siruntu Nabitta tu macilaka. Saya katakan bukan persoalan macilakana, persoalan yulle moga. Makkeda gurutta pasti de molli Nabitta. Ko de nengka musiruntu Nabitta iko nonroi salah. Pada Pak Wakil, ya ko de tundangi de namungkin hadir. Tapi ya ko tundangi Pak Wakil, ko tundangi pertama de nahadir, undangi kedua de nahadir, minimal ko akkapitu itundang dia akan hadir. Akka 10 itunda ko de nahadir, akka 40 tolli, pasti salah satunya dia akan hadir. Nabitta makko mato. Melo ko matinro engka ga nengka molli i Nabitta di laleng tinro. Di saat engkau mau tidur, ajjenne ko sukku, pasang memang telepon. Iya jenne upake nasaba jenne mappepaccing untuk melo ka mewa siruntu ale batina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Appake ko waju-waju ko wenni Juma'i makanja'e ko meko matinro, niakang memang iya waju-waju upake melo ka duppaiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nappaki liu pakanjaki liuta, engka mului pole limatta, kiringengi bere selleng Nabitta matteru nappa baca salawa, nappa millau, "Ya Rasulullah, millau ya Rasulullah, berikan aku kesempatan melihat wajahmu walau hanya sepintas." Tapodangngi Nabitta matteru ko meki matinro. Rasulullah mengatakan, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, pasti aku mendengar." Apalagi ko wenni Jumat. Aja tasalahkangi Nabitta ko de nengka nahadere, nasaba idi de nengka tolli. Tapi setiap malam kita memanggil Rasulullah, 40 wenninna, acilakappa idi narekko de nengka nobba cicammo Nabitta ri lalenna tinrota. Makkedai Nabitta, "Siapa yang pernah melihatku dalam mimpinya walau hanya sekali, maka dia mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir." Namu iya mitala hikmana maulid e paggenna to. Tillaui, taundangi Nabitta. Itu penting. Aja tu matinro bawang. Ya ko de tulle setiap malam, wenni Jumat tona bawang. Wenni Jumana. Iya. Itu yang kita lakukan. Makanya ini penting saya wasiatkan. Aja takkeda iya de penda. Minta Rasul tembus ya. Ikiringan bere selleng tembus, apalagi ko wenni Jumat. Ini yang saya wasiatkan, iya tala modal. Makanya ada ulama yang bisa mimpi setiap malam Jumat ketemu Rasulullah. Ada ulama kita. Bahkan ada yang setiap malam bisa ketemu dengan Rasulullah. Bahkan ada yang bisa ketemu bukan hanya melalui mimpi, tapi secara kasat. Itu ada. Magai, nasaba dia memang mengundang Rasulullah. Iyatu Nabitta ko yolli, dia akan datang. Makanya tolli Nabitta sebelum tidur supaya kita bisa ketemu. Iya makanjana, awittiliki nappa matinro ko wenni Jumat. Supaya bisa terjaga, tidak diganggu oleh syaitan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, okko spanduk e teroki peringatan Maulid. Sitongenna, iyatu idi Ogi e, de nato pake istilah Maulid, tapi makkedami tu idi Ogi e mammaulu. Maulid dengan maulud itu sisala. Yako peringatan Maulid berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Yako peringatan maulud berarti Nabitta sendiri. Jadi, yako makkedai Maulid itu waktunya. Makanya bulan Rabiul Awal itu 12 Rabiul Awal. Ada versi mengatakan sembilan, itu peringatan Maulid. Iyatu idi Ogi e makkedaki mammaulu, makanya nala tellumpuleng. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, dan Jumadil Awal. Di Afrika, Maulid itu sampai 6 bulan, tama uleng Sya'ban. Magai, nasaba Rajab itu masih berkaitan dengan Rasulullah. Nasaba de namungkin engka sempajang seandainya tania Nabitta. Nah, makanya Maulid itu dengan maulud, yako peringatan Maulid berarti iperingati wettu ajajiangenna Nabitta. Nah, bicara wettu. Yako peringatan maulud berarti ale malebbina Nabitta iperingati nasaba engkai napahadere Puang Allah Ta'ala okko ri lebo'na iya tanae sebagai pammase. Makanya degaga batasanna. Ini penting dulu saya anukan. Aga hukumna? Degaga. Maulid tidak bisa dihukumi kecuali aga ijama ko iperingati. Yako mangkalingaki carama, massalawa, massidekka, maka dia sunnah. Nasaba perbuatannya. Tapi maulidnya tidak dihukumi. Pangkaukengnge ilalenna maulid'e nassabari menjadi sunnah. Tapi yako mallagai tello tauwe, napejja'ni anrewe, de nataratoro, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Pada mui gelas kaca, degaga hukumna, tapi yako ipakei berbuka puasa, maka sunnah. Tapi yako ipakei minum minuman keras, maka dia haram. Piso makkoto, degaga hukumna. Tapi yako ipakei maggere sapi karoba, maka dia sunnah. Tapi yako ipakei mancangi tauwe nappai diambil hartanya, maka dia haram. Sama dengan HP. Yako ipakei mangaji, mangkalinga ceramah, belajar, maka dia menjadi sunnah, bahkan bisa menjadi wajib karena alat untuk melaksanakan ibadah. Tapi narekko ipakei massobis atau menonton yang diharamkan oleh agama, maka dia menjadi haram. Jadi bendanya tidak dihukumi kecuali difungsikan. Maulid juga begitu. De nawedding hukumi makkada haram, tergantung perbuatannya. Makanya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari mengharamkan maulid Syiah yang di dalamnya sambil memukul diri sampai menyakiti diri dan berjoget di dalam masjid, itu yang diharamkan. Nah, cuma mega mi tau nasaba langsung makkada haram, sehingga mengatakan ini pendapatnya ulama NU bahwa maulid haram, tapi dia tidak merinci. Nah, ini penting saya luruskan dulu. Kemudian, iyaro Nabitta, iyako parenta agama, engka dua. Nomoro siddi, napparentangngi Puang Allah Ta'ala lokko Nabitta, ikiringeng bere selleng. Yang kedua, nasuro tokki sitongenna ri lalenna agamata untuk kiringengngi salawat. Iyako bere selleng, bettuangenna langsung lokko Nabitta. Tapi iyako salawat, itu ada kembali ke Allah, kemudian dibalas oleh Allah dengan 10 kali lipat, dan malaikat juga membalasnya. Tapi engka to lokko Nabitta. Makanya di sini temanya ada tentang kecintaan, menumbuhkan kecintaan kepada Rasulullah. Pekko cara poji Nabitta, mesti irissengi jolo aga keistimewaan lokko umma'na. Sitongenna ko to melo perbandingan, umma'na Nabi Musa, umma'na Nabi Musa, Bani Israel, itu dena pada agamae engka yalengngi Nabi Musa lokko umma'na menjadi beban, ya idi umma'na Nabitta pammase. Apa iyatu umma'na Nabi Musa, iyako tassalai, madosai, de natoba. Caranya taubat itu isuruh wunui alena, "Faqtulu anfusakum." Jadi umma'na Nabi Musa. Jaji de iyapi di ko to madosa, isuroki toba. Engka sempajang sunna, istighfar, isuroki toba. Tapi iya umma'na Nabi Musa, Bani Israel, ketika dia menyembah anak lembu, kemudian disuruh bertaubat, itu dengan membunuh diri. Diperintahkan ke Puang Allah Ta'ala, iyapa naitarima tobatna narekko nawunui alena. Mungkin juga ini yang dipakai oleh Jepang, sehingga ada istilahnya harakiri. Iya, itu membunuh diri dengan pisau katana. Kemudian, iya umma'na Nabi Musa ko tassalai, langsung tercatat di depan pintunya. Engkani metto ko bolana tappa taroki, makkeda iya tauwe akko asalanna, akko mesti napigau e nappa wedding salama. Itu umma'na Nabi Musa. Untuk umma'na Nabitta, namo siaga eganna dosa nakkibua de to gaga taroki ko pintunna. Nasaba magai, nasubbui Puang Allah Ta'ala. Itu pakkamase lokko ridi. Dikene pitai dosae, Pak, tapi ada orang yang bisa diberikan keistimewaan, itu bisa mengetahui itu. Dikene pitai dosae ko pura ijama, mabbantu olokolo, makanya kaum umma'na Nabi Musa itu kan mancaji ceba. Iyanatu mega mancaji ceba. Tapi tania ceba makkoko. Itu di dalam Al-Quran disebutkan, ketika dia melanggar, maka dia akan menjadi monyet. Itu larangan itu. Iyapo umma'na Nabitta degaga iyaro. Magai, iyanaro pakkamase pole ri Puang Allah Ta'ala. Keistimewaanna umma'na Nabitta, nasaba maponco'i umuru'na, nillaungngi namaega amala'na. Istilahnya kualitas. Tania kuantitas. Nah, itu di umuru'ta maponco, 60 atau 70. Kalau dapi 100 tapi jarang. Iyako tania pangonronna cau monrong alena cau tu. 100. Itu pammase. Magai, de namettai paressa. Iya kongka wakkele bupati menjabat tellungessomi atau pitungessomi, de namettai paressa. Bupati menjabat hanya 1 tahun, de namettai paressa. Iyanaro Nabitta nillau maponco umuru'na umma'na supaya matu ko sori monri de namettai paressa. Namo makkibua dosa de to namega. Apa 60 taung umuru'na iya umma, iya Nabi Daud, 930 taung umuru'na. Melo 1000 taung. Jadi iya ko madosai, minimal 700 taung makkibua dosa. Jaga tani paressa iyaro. Tapi amala taidi maega. Nasaba siddi amala 10 jajinna. Iya ko dosa ciddini, iya topa nayoki narekko de tatoba. Iyanatu ampai to panrita riolo de nengka napodangi jamaah desa neraka to. Ustaz itu meniatu makkokko na tuli patama ranaka tau. Iya. Tegere rombonganna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Bonal, rombonganna gurutta Kiai Malik Belau, rombonganna ulama-ulama kita yang dulu itu. Aga napau, napodammi makkada, pammase mopa nasaba nalemopa kesempatan Puang Allah Ta'ala maingat sebelum mati. Maraja pakkamase Puang Allah Ta'ala, toba'ko. Iyamiro napau, iyo tu makkokko cede-cede, bid'ah, masuk neraka. Padahal massempajang tau. Magai, saya buka hadis, ternyata memang keistimewaanna Nabitta, nailaui. Iya ko pigau'i amala madeceng ummakku, 10 to pirang. Tapi iya ko dosa nakkibua ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Jadi iya ko madosa kita kibua amala ciddi, engka mopa sarota sera. Rekeng dijara. Namakkedani ko agamae, iya ko matana'i dosamu naiya decemmu, macilakako. Iya ko matana'i decemmu naiya dosamu, salama'ko. Iyanaro nillauwi Nabitta, iya ko deceng nakkibua paggenna tengnga 10, apa maponco umuru'na. Tapi iya ko dosa ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Pammase. Iyana iya mopa de nulle pe makkeda iya ko tamai ranaka pammaulu okko wenni macilaka tongeng. Tapi aja na iyaro tala dasar to makkibua dosa. Aja. Aja kama makkeda wangka na pe tonenna ya, ko to cica madosa na to makkibua deceng cica mai passare ngopi. Aja okkiro monro pammasena Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta. Dua na passurona to, kiringengngi salam sibawa kiringengngi salawat. Iya ko salam, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Jadi biasa salam. "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Jadi salam ya, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Si. Assalamu alaika ya Taha." Itu semua salam. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi kiringengnga bere selleng, pasti ubali, nasaba uwangkalinga. Jadi, iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, dialog langsung dengan Nabi, bere selleng takiringengngi, tania salawat. Bere selleng. Nasaba bere sellengnge tu nassabari naibali langsung pole ko Nabitta. Cuma kadang kita jarang mengirimkan salam. Iyami mega ipigau mengirimkan salawat. Jadi, iyamiro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyaro salawat e engkai laporo ko Nabitta, engka toi penre ko Puang Allah Ta'ala. Iya menre ko Puang Allah Ta'ala mancaji syafaati, apa mancaji pammase. Iya lari lokko Nabitta mancaji syafaati. Jadi, iyatu salawat e dua perbendaharaanna. Jadi, cicengni massalawa, engka nanti malaika e lokko Puang Allah Ta'ala laporan, itu dibalas dengan 10. Balasanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Paddoangenna malaika e ko balasan malaika. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna massalawa lokko tau massalawa e lao ri Nabitta 10 kali. Aga salawatna malaika e lokko mana Nabitta? Paddoangeng supaya yaddampengi dosata. Tania idi, itu ampai. Namo de ta istighfar, ko massalawa'ni, malaika e nang millauwi ri Puang Allah Ta'ala supaya yaddampengi dosa. Itu barakka'na salawat e. Dua tu tau illau doang. Engka to ko hadis e, dalam hadis riwayat Al-Hakim, pabbangngi illau doang tu iya. Makkedai Nabitta, iya tu tau bangnge sininna iya tu mangkalingengngi, tania tau serri'e, rerumputan yang kering, benda-benda yang basah dan kering yang mendengarkan, itu memohonkan ampun di hadapan Allah kepada orang yang azan itu. Apalagi ko pabbanna Jamiatul Khairiyah napakemi, mabela lao to. Nah, iyanaro ampai tau panritae riolo nappasengeng ladde. Makkeda iya ko meko massempajang, namo de mulo mabbere jama, okko ko bolamu massempajang, ballalo. Apa taniaji iya tubbangnge makkeda pangolli, iya tubbangnge siddi to amala ibadah, maega dosa nasussu, nasaba magai iyaro serrie, olokoloe mangkalingengngi, bebatuan yang mendengarkan azan itu akan memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Itu barakka'na bangnge. Tapi jarang tau bang ko de ko masigi edi. Iya tu bangnge mega rupanna, engka tau atama-tamang, na degaga ayat tapala, bawanni. Nah, itu setangnge ko bangngi tau e, madde. De nulle monro ko bangngi tau. Dia itu maggalere loko cappa'na lino, tapi malessi pi lewat. Iya. Itu setang itu. Ina tu gunana bangnge, na tu ampai ko engka bola masetang-setang, bangngi. Ina tu ampai ko bola bangngi je ko, na, iya tu ampai ko lette bola baru tau e tak bang. Itu juga kuncinya. Malasai tau e engka tau tama-tama, bangngi. Supaya jin itu keluar. Iya mi ko de na makanja. Pada matije tu ko anak-anak. Anak-anak bawa bangku tara beni tau. Tapi iya ko tau maraja na mawata, namo bangku kunru mi nabawa to masiletto. Makko mati tu sitongenna bangngi. Iya ko tau de na makanja teppa na bang, makkedanya setang na sianggota. Bisalla samu. To dewi tau ko. Situ sibabu jokka. Iyo ko de mi betto, pada Imam Malik, oh, maladde ni tau setang. Sandala'na mi tau. Iya ko engka tau tama-tama na ibawa sandala'na teppa paja. Magai nasaba punnana pakkapala Korang. De nengka na de napatemmai Korangnge akkadua sessu siwenni. Ini tau namo sandala'na naccekkingi majjenne ni tau to setang. Iyo kui dibacanya ya kursi, engka mopi akananna, nanna. Itu. Iya. Kemudian, iyana, jadi iyaro ko to melo sisumpu sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Iya makanja ko to melo matinro, ikiringengi bere selleng Nabitta. Bahkan sebelum massalawati, makanya mengirimkan salam dan salawat. Jadi kiringengi jo bere selleng Nabitta, nappa ikiringeng salawat. Cuma iyaro salawa'e selama satu pekan, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, itu engka ciddi wenni salawa'e tania malaeka mantara. Iya ko wenni Senin to massalawa, malaeka jempu inappa nalaporo ko Nabitta. Iya ko Salasai makoto, tapi iya ko wenni Juma'i nassalawa tellai ri Nabitta, maka di Nabitta saya mendengarkan langsung salawatnya orang yang bersalawat di malam Jumat. Iyanatu ampai nasuroi Nabitta, nappasengngi lako Aisyah. Nigi-nigi tau massalawa akkasiratu waktu ria istiqamah di malam Jumat, iyatu tauwe pura taggarisi nalolongengngi syafaatku matu ko suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Siratu mo. Millau Nabitta, de'to namega. Iyako meloki ijanci lolongeng syafaat, akkasiratu tabaca salawat ko wenni Juma'i. Idi mani bawa salawat kegi-kegi tabaca. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad jaji. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad jaji. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yasengngi salawat Ibrahimiyah, jaji. Tapi iya salawat e, salawat sukku naseng Nabitta. Salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Narampe ri lalenna siddi kitta, tau panritae makkeda, nigi-nigi baca akkatellu berturut-turut, nappa millau doang, maka pasti doanya dikabulkan oleh Allah. Jadi, iyako to melo millau doang, baca iyaro salawat Ibrahimiyah akkatellu, akkuli. Tapi engka ko kitta'na tau panritaero, dan saya mendapatkan salah satu amalan dari salah seorang mursyid tarekat tentang salawat istighosah. Makanja ipake ko wenni Juma'i, atau engka gaga ini illau, termasuk minta hujan. Makanja ipake iyaro. Atau bosi, atau melo millau ko pajai bosi. Itu salawat istighosah. Jadi, dia nakkeda, "Allahumma salli," makkeda mammi, "Assalatu wassalam bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Gitu. Dibaca ke 33. Nappa to mangillau doang. Itu lemu tembus dengan pintu langit. Iya. Jadi, tak lagi toh. Nah, jadi tidak pakai Allahumma shalli. Saya juga awalnya itu mencari kenapa tidak pakai Allahumma shalli. Itu cukup langsung assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Jadi assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Salam dan salawat sebanyak jumlah ilmu Allah. Di sininna iya engkae ri laleng paddissengenna Puang Allah Ta'ala, seko'ro bere selleng sibawa asalamakeng ikiringeng Nabitta. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Kemudian, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Apa lagi? Yang makunruki kode tahu. Makanya dua hal ini. Tapi sitongenna ka iyaro Nabitta, kan meloki maccori je sipa'na. Saba engka temana mengikuti sifatnya Rasulullah. Iyaro sipa'na Nabitta, manessa ko to melo makkatenni ko dalelewe, iyaro nappunnai malempu, penyayang, iyaro malempu e marejjing. Apa yasengnge malempu namukko alewe. Makanya itu makkeda, "Walau anna Aisyah bintu Muhammad," sekiranya Aisyah anakna Muhammad, dia nakkeda bintu Rasul. Coba. Seandainya Aisyah anaknya Rasulullah, dia nakkeda anakna Nabitta. Fatimah, makkeda Nabitta, seandainya Fatimah anakna Muhammad, dia nakkeda anakna Rasulullah, dia napake jabatanna, napake pribadinna. Seandainya Fatimah anakna Muhammad minnau, maka akan dipotong tangannya. Itu hebatnya Rasul. Namo anakku, de nakkeda anakna Nabi Muhammad, de to nakkeda anakna Rasulullah, de makkeda bintu Muhammad. Pribadinna nateppu Nabitta. Jadi engka wettunna dalam kehidupan ini, Pak, ko to melo mala dasar, iya ko Nabitta melo yaccori, sipa'na jamo taccori maneng. Pak, de itu melo le malempu tongeng. Tapi makkeda to panrita, appasanre ko lokko Nabitta. Namo sirupami sipa'na Nabitta muala salama. Sirupami. Iyanaro bawang, yassir wala tu'assir, mudahkan aja musussai tau. Agi-agi mudahkan. Iyanatu ampai ara'e ko to mabbalanca na to mattawa liwa caina. Iya nattawa tattapa makkeda haram, haram, haram. Mage nasaba iya ko sikkekkeni tauwe anu dena nabbarakka. Tapi iya ku iya melo ipake ko tolo Juppandang mabbalanca ko Sentral cappu di. Iya. Apa mattawa ko te mate. Jadi iya masih tongenna balu-balu e kanja'na, dena toni tawari. Iya kanja'na. Ipa iya ko Nabitta tu mabbalu makkedani seko welliangngi. Okkiro welli, seko ongkoso'na lettu okke, berarti modala'na seko e. Siagami mualangngi. Makkoro berarti Nabitta mabbalu. De nabbalu rogi. Misalna makkeda welli okko Juppandang 50 sabbu, ongkoso'na loko 10 sabbu, berarti 60 sabbu modala'na. Pasarona siagami pasarona. Makkeda 70 mi sabbu welli kadang. Jadi sia halalakan na mabbarakka. Yo, ku idi to makkedani attawamuki. Engka ga pabbalu ko siwa mulle pake iya. Depa gaga di. Engka ga pabbalu ko siwa pake nota asli. Pole Jakarta melli barang, nainappa kada seko uweng ko Jakarta seko ongkoso'na. Nappa nagattung. Makkeda modala'na tu barangnya seko, isiame ta pasaronna. Engka ga pake ko siwa? Degaga, iya pai cianno bosie. Iya ko iyaro tapake, assele'na balu-balu'e, nanre ana'ta madeceng. Tapi iya naballe polena, makkeda, "Ih, depa gau saro tu kasi." Tambai cedde, padahal malleppi dua ni sarona. Sisenna made tena setara ni pale mula balu. Itu kagak kowe? Hah? Iya. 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 Nalellu tauwe padahal na makkeda de naga de sabo, namo modalana de to nadapi, isenna ma de to nasatalani pale ula balu, padahal tellu ni napatarala. Akkeppani mabbelle. Tadi meti barakkae, pabbalu bale, ilangga. De to gaga pe. Mani tadi gabus. Makkedaki supaya maega ini tauwe berarti akkala-kalasi de. Jaji depa natarala baleta madosa memenni, apa engka nia takkalasianni pangellie. Deh, itu ga pabbalu makkoro ko mie. De, iya ko de urampei, iya cairi matu. Suri monri, yo ko puraki upodang, upodang mani malaika makkeda peppe memenni, na purana tu upodang. Itu mena mangkalingai. Iya. Tacoba gare. Tulle gapperrengngi iyaro, aja ni langga, aja ni accuri. Maja nengka tauwe mi accuri, nengka aturanna agamata. Makkeda iya ko engka masalah, pong riolo ko balu-balu na masalah, pitangngi. Nattengngi Nabitta maere lao pasae supaya dena to massusu barang. Yopi di pattamo pi engka ko pasae. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, pemmali isalai masigi e ko to pusa mopa, apa napusaiki tu dalle. No? Apa mega ko tau de pura no pasang peja subuh na tadde. Pallellu dui. Na maka je kanja rekenna yasengnge dalle, na pura napattentu Puang Allah Ta'ala dalle, nappa ki jaji, engka topa malaika isuro bage, de na mungkin salah bage. Nama-nama igare, rezeki ditetapkan, jodoh ditetapkan, kematian ditetapkan, madeceng maja ditetapkan, engka malaika matoro, Puang Allah Ta'ala takdirkan manusia menjalani. Aga pela sellummu, de na mungkin sisele dalle, musibah dalle na tauwe. De nengka nasala antara malaika makkeda, "Okki bali bolaku nabawa na dalleku, de." Iya ko engka dalle ta pura bali bolata na de napattekkangi, tette nakenna lasa. Makkotiha, magi na talleppo otota, dallena bengkele, melo nala. Iya, apa de tapassui ko lalu celengengnge. Apa iya tu dalle tappunnai engka lai titi pokoi di, apa Nabitta memang to makkeda, "Alengngi amana ummakku na alena wedding bagiangngi." Padanna rupa tau nalolongeng, apa de tu yappunnai, engka yappunnai di degaga. Nama parengkalingata, engka mi doccilie maka lebba, nama dari tadde parengkalinga. Tennia di punna, anu nappinrengeng manengmi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi." Uleppui alena, rewa pe malokko alena. Napaleppami okko idi. Iya ko anu inreng, iya ko nalai, aja to masussa. Kan makkiro. Napinrengeng maneng itu. Agami pe yappunnai idi pakeang. Iyanatu ipake gangka buru, anre, iyanatu ianre gangka buru. Iyami yappunnai. Iyatu pakkita tennia idi punna, nalemmi Puang Allah Ta'ala. Nasaba dega mappunnai aga pada rekeo. Kan begitu. Mega begitu nasa aga je ustaz maperri-perri je mandodo dalle, maja nengka muasa mandodo. Rewa no gare rekeng alemu accammi memenni. Mappamula cammi loppo memeng natala, mappamula gare makatta tarekeng. Siaga meta balukangi mata kanatta. Tacoba gare rekeng. Taseng aleta kasi-asi. Makkeda ubalu matakku iya kanang 500 juta. Weddinni wabbereng. Iya ko mata kiri 500 to. Doccilitta tarekeng manengi gare, lolonginga. Siaga angka'na watakkaleta nappaki wedding kumeki balu, pasti de nala hitunganna kalkulator. Iyanaro pappedalle nalengi Puang Allah Ta'ala, de pigaga kesehatanna. Magi je nengka tuli to maddareke. Nama-nama gare. Maka apa tu ga tau maka dareke, nasa to maperri-perri je. Iya to nallasai ulunna Pak Desa, Pak Lurah tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Engka si bantuang, engka si collo. Mabbulawang lo tarima BLT. Tapi de to ko siwa de gaga, de gaga. Manrasa memangngi pamarenta, Pak. Nasaba tau sogi je itolong. Iya. Iyanatu engka tu caramaku makkeda, sisala memang je tu tau kasi-asi siba tau perri. Iya ko tau perri madareke, iya ko tau kasi-asi de metto gaga. Misalnya tau perri engka motoro'na memang oto. Iyanatu, oh, ega pa itu. Iya nengka bantuan cia genna. Nappani tu, oh, maka dareke tu, maka dareke. Yaseng pi dareke dan tau kasi-asi, tapi de gaga ko de gaga. Iya tau siwae makanja maneng. Makkunrai nasabbara, iya ko matinroi. Iya. Kehidupan iya. Jadi aja to masussa. Makkedaki engka tu tau nasa sukkuru muka ustaz, mai muka sukkuru tapi mega ga pida. Maja nangka tu dimakkeda mega. Iya kuncina, Pak, napasang gurutta. Makkedana sukkuruko, ko mulle ni manrewe, mulle minung. Aja nakkeda engka pa otoku, nappa ka sukkuru engka pa motoroku, namo de ta motoro tuo tokki. Namo de ta moto tuo tokki, iya miko de natanre de tinung, mateni. Makanya tasukkuruki ni ko manre ni sibawa nginungi. Imonri maneng kameki lai ditte makkeda engka pa otona to sukkuru. De tona tuo mota itu ko de otona, Pak. Bahkan iya mitu to manyameng de otona, Pak, iya to engka otona mapeddi ulu iya tu. Kuni makkeda kenroki je mala sipakkamaja cicilang. Iya. Iya mitu tau tudang ko tembok-tembok naseng nyameng penyamana yang mangoto baru niga makkeda tau tudang. Iyaro mangoto naturungi pusa naseng engkani banna gondolo, engkani anuna betore, engkani boe ga papa. Iya. Apalagi ko tuli maccicil ni. Pak, magi je makkunrai modern ni, makkokko nacicil mana sibita. Itu kata tuli. Engka lalo wita promosi umrah cicil. Menre memangngi jolo nappa cicil. Aja lalo. Ako mate okor. Niga me waja. Siruntu'ki la kalamo, matakkutanangngi makkeda, "Kega appalanna umrahku?" Nakkeda, "De'pa naleppa." Aja musappai. Iya. Makapo ega. Aja na talokko mo. Ko de gaga dita, apalagi ke makkunrai, kulenna lakkaina nappa sipulung na diki-diki, nappa sipulung supaya weddingngi menre umrah kalau sajang. Magai, dari dulu Rasulullah sudah menyampaikan, sholat sunnah isyraq dua rakaat di waktu syuruq itu sama dengan pahala haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Sholat sunnah duha dua rakaat, de to melo sele appalang umrah ko sele Puang Allah Ta'ala. Magi na iyaro appalang umrah na masempo ladde okko ibadah ta sedding, magi kira-kira? Karena mungkin sudah ada isyarat bahwa umrah di akhir zaman bukan lagi hakikat umrah, tapi kadang rekreasi. Tapi niga makkeda, tau de nalo. Iya, iya, masalah memang. Laoi tau manre siba-sibanna. Mappartai, laoni warungnge manre, naposting. Alhamdulillah, kita dapat miskin ditraktir sama Letting. Langsung komen yawa, iya, melo yaceng. Tania tau yang melo yaceng, iko malah sate, Pak, dia nyolli ko. Maderri idi malasa. Makanya itu ko tasawuf, memang kalau kita belajar tasawuf, de metto tu nengka disalahkan tau, selalu itu memutar ke diri kita. Tuli maccanne lokko mitu idi, iya ko engka tau madeceng, masussa pappeneddimmu, berarti siriati wappunnai. Na tania tu suro wajai. Melli tenasa, melli to baru ya, dasar cici niati. Na tania tu suro wajai. Makkero. Maka tu ega tau kan tau tuli mappaujai naseng kutu yang tuli paujaka. Oh, tuli lei gosip. Aja na tamasussa, na tuli lisari tu amala madeceng. Tapi lokko tu amalana iya tu tau tuli paujaki. Nappa ni aja na je tamasussa ko engka tau paujaki, na tania tu yolo bolana yolo tama suruga. Iya. Iya. Iya, pada mi Pak Wakil Bupati, maega tau paujai, iya kalau bang politik, iya pa ya upau Pak, iya ko melo ko engka balimmu tama ko politik, tette engka balimmu. Iya. Jadi magai, karena kehidupan begitu, semua orang akan menjalani proses itu. Nasaba dena natarakka daraja e ko degaga sussa. Maga nabitta siaga sussa noloi, padahal malaikat Jibril dampingi. Puang Allah Ta'ala langsung, malaikat Jibril nadampingi malaikat, di mana pun dia selalu dikontrol. Dijamin masuk surga, tapi masih selalu dicaci. Nabitta manessahi. Engka mukjizatna. Apalagi ustaz ni. Engka ustaz kia lai buli pajaiwi, pajai macara mai. Magai, nasaba nabitta lagi manessa syafaat, maksudnya manessa engka mukjizatna masih dibuli. Manessa nabi, malaikat monrongi, apalagi ko ustaz. Jadi iya idi imangnge ko engka tau mapparotes aja na tamasussa. Iya, aja tamasussa mage nasaba manusia biasa pasti begitu. Tette itu kehidupan yang kialami. Engka metto je tu tau, de juga natahan, napau maneng. De nakkeda maja perasaanna tau maga de. Tapi engka metto je tu, ma de to namainga. Mancaji maka lampe bacana lago-lago ciarroko, mapeddi rakkana tau. Na iya tu tau lain mabbere jama, engka tau kutu mapeddi wettang, engka tau kutu jambang-jambang, engka tau makai garupanna, engka tau bolokeng, engka tau mareppa, engka tau melo lo massappa dalle, engka tau leppang mi cinampa, engka tau engka urusanna. Maega rupanna, pada mi tu ko pura tibbang aja je talangsung tama, nangka tau kasi kollai ni nage sawe aja natappa melo tene. Tatajeng iyaro. Kapa tu papa lettu nalalani matana diri nasangka di tauwe, na tau engka memang iya tu. Aja talangsung kama assempajang sunna ki dua rakang, makanya makkeda Nabitta likulli bainal azani wal iqamah rak'ataini. Tungka-tungka pallawanganna bangnge sibawa kamae engka dua rakang sempajang. Naiya sempajang sunna nasaba ta 30 ayat nabaca nappa roko. Yopi di tellu ayat, inna a'taina, namanya pada tahun baru penuh, lalu kosong-kosong. Awe. Nena kena cidi menit na selesai. Kalau tau massempajang sunna tuli kagili-gili. De to gaga ko de gaga. Mapparingerrang ayat, apa iya na de niatur iya gaga tuli masalai. Iya. Iyaro wettu sempajangnge, pada meko subuh, paling kesempatan. Awal waktumu iya tu, de namariga 15 menit, 20 menit, itu de namarigaga. Iya. Imangnge aja namalampe, ko to mabbere jama. Madani tu ya tu parotes imangnge tu, Pak. Iya ko rakaat pertama maka kanja lagona. Rakaat kedua makanja lagona, sisenna rakaat ketellu. Nappa ki ko maliki yaumiddin, roko ni, oh, deh. Aga mana baca, na waseng lagu tu je, tu nak lagu tu tu. Nama-nama jare. Maderri ka makkeda, iyanatu nakkeda tau panrita pahakiki, pahakiki bicara, mata sopu ya, ternyata pikir. Makkeda iya ko makanjai batemu baca Fatihah nangkalingai tauwe, iya de nangkalingai tauwe, de na makanja batemu bacai, berarti iya tu tau massempajangnge riya. Nasaba Puang Allah Ta'ala maneng muji tu mangkalingai Fatihamu, magi na iyaro nangkalingai jamaah mupakanjaki, iyaro de nangkalingai de na makanja. Itu sebenarnya kenapa ada salat bacaannya kecil, ada besar, dijaharkan, ada sir, itu supaya imam terjaga dari riya. Iya, ku iya, oh, alhamdulillah, lagu, isenna iyaro ketiga, alhamdulillah. Awe. Tapi de to gaga ko de gaga, de gaga. Mesti upaleng kuliah ya. Apa mega nuruntu? De to gaga ko siwa de gaga de. Mesti. Jadi, iya ko sempajatta untuk Puang Allah Ta'ala, apa pada-pada maneng bateta baca nangkalingai tau, sibawa nangkalingai tau. Iyaro makkuncinna. Jadi, mapparingerrang ya. Iya, engka itu ko to mancaji, iya, ti ampai dena mancaji, Pak. Nah, kajama mancaji makmu. Iya, naroko, imang naroko, Kak. Iya, na malessi, malessi to. Iya, kita naik, Kak, matu, mama malessi, maka Kak imangnya malessi. Tau kan aja. Iya. Nah, urusakku. Iya. Makkero, itu susahnya. Agama ini yang harus diatur. Iya. Jadi, iya ko to mabbicara agama, teratur. Iya ko manyamengngi pappeneddingngi, makkasiwiang, insya Allah. Apalagi panitia ta luar biasa. Makkuraga, engka di kipas, oh, kemana rupanya kipas ipaddeppe. Masigi tapi tu carane pakanjaki supaya matennang. Napakkinrang masigitta. Ah, iya rupana paknatu ke pakkinrang. Apa engka memang tu nampeseng atau pandita. Iya namakkinrang masigi e, namo sisebbu mi nassumbangeng jamaahna nawajara tinreng Puang Allah Ta'ala. Iya ko massaldoi. Iyanatu panitia ipeppe matu. Maega panitia bangga, 400 juta saldona. Berarti dena berkembang pahalana tauwe. Temonroi bangnge, niga tanggung jawab? Panitia. Itanai matu, pekko lo battamba pahalana, tena ko bangnge mutaro. De gaga. Yo ko makkinrengi, 2000 mi nassumbangeng, tena manessa de. Muwajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala ko lino, Puang Allah Ta'ala tutupi kekuranganna ko surumenna Puang Allah Ta'ala. Itu, Pak, itu masigi, sitongenna bola yonroi makkasiwiang, makkeda Puang Allah Ta'ala, de, engka motu dalle'na, bangung moi. Apa tu panitia maka sekke? Uli nataro, tania jenne ka degaga pallaca'na. Iya. Iya, WC degaga pallaca'na, pintu tattongkang-tongkang. Padahal engkai dia maddatu juta ko bangung. Tidak dimanfaatkan. Sandala, elliki sandala ajjennekeng. Tapi engka toje jamaah, natajenne tommi ro natillo bola. Nasa yallupai, mape nasosso. Iya tu ko ya lupa ya kacicang ya kedua ini nasosso na bawa. Jadi, ini penting. Makanya iyaro Nabitta malempu, iyanaro taccori. Yang ketiga Nabitta matanre siri. Matanre siri, maka ladde najagai alena. De nane gaga ko de nialei, mabbage-bage te malempu. Yo ko je te sesa, mabbage nasi dosi tau, mabbage kue kotak ite. Ciddi nakalepeki, ciddi natalo ki orona. Engka to ibu-ibu okko mero he, mabela, mega ko mero he. Iya nalo mappangajian bawa tasa. Dessa kadaga mena paritasa. Iya. Engka to cia matanrang. De to nalai dua dos, tapi nalai isa'na iyaro dos na passiddiwi. Kena mega bicara bener kena. Aja na pamarenta toli taparotes korupsi-korupsi. Namo idi korupsi to ko macai pundawe. Beppa lagi korupsi, apalagi ko marajai. Iya, okko mero mala dasar. Iya nak bage-bage te nakkeda takkala mui tau kalasi iya tu. Iya, itu nakkeda takkala mui marana iya tu. De to gaga tadi. Tega mengaku. Iya. Apa ringan ya? Iya kepala ni lo, tapi lo bola kakaknya nahan lah. Nanre anakta cia mangkalinga bata. Maka ka tau nasa wae magi anakku na bettala ada ustaz, iya ku yang parah di makeddo. Nak boko, nasa tabaru-baru ada ko i kappe ulunna anakta nataro pabbaru de na mainga. Masalah nanre de. Idi na ustaz e, maderri ka apa ya, de upuru maccarama, puru ma mabbaru wae. Apa itu te maccarama itu te mabbaru. Iya lo kowe. Makasih. Kowe iya lo paposoi. Melo mane werru mulunna anakna. Kita doangi. Iya wettunna yakkibua pakanjaki memangngi, iya tidi makkunrai iya ko de'to tasuroi lakkaita ko mellongi, de'na mabbali-bali wija. Iya ko makkebbi bapakna to makkeda kakang ajo lakkaku tutu jendela laca i tangga e pejjangi lampu e anu jolo ai de gaga. Makkotiha. Iya. Mapparigama maya. Nento. Apa mammauluki sipa'na tu Nabitta miyala, iyaro na makkedaka malempu he. Malempu, alempuki, alempu tongengi. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya tu pappelo e Pak Nessa lada tu, mega ke pappelo ko. Eh? Iya tu pappelo e ko de nakkemajasa taliwa-liwa tongeng. Magai nanala akkade barakang alena, iya tu pappelo e de tu natunu manengi pelona. Pasti na biasa esa, apa eko natunu maneng, namo timunna natunu to. Jaji iya di pappelo, makkeda iya tu waramparangnge de nianre maneng, engka iya biasa esa. Iko to mappelo, na macawe, na natunu lima, iya penni, tawari na tau iyaro. Aja muanre maneng waramparammu, apa nengka tau manre maneng, na itunu mate tu, pada mi mappelo, iya natunu maneng, namo timunna ballato. Agguruang iyaro. Nappa dipegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau, iyamitu narampe tau. Iyatu ampai cale engka sarang ampajanna. Aduh, nateppa iyatu ningerra. Tapi de usuroki, Pak. Iya, aja, de usuroki. Tapi ya upau tu makkeda de namadosa, te ko massogo, itu isogo de tu namadosa, tama mi ranaka. Iya. Na makkeda dia hadis, ar-rasyi wal murtasyi finnar, tau massogo tiwa, tau isogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Apa iya ko madosa wedding toba. Iya ko makkeda neraka, itu rupa. Makanya makkeda kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula. Sininna anu harangnge tama ko watakkalemu api neraka ko paccing. Iya ko madosa wedding toba. Iya. Iya. Tama neraka engka to naseng, mate tu yale ustaz aja ditoddo. Iya la bawa ni ko kena bere, tapi aja ditoddo. Sitongenna je pabberena cale tu wedding passidekka. Yang penting talengngi tauwe nappa tapoda makkedai engka hajatku millau turunga illau doangeng. Mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Ta'ala hajatku. Dia nomor jaga. Itu sedekah dibarengi dengan doa. Apalagi ko tau kasiasi sappa pitu ko Juma'i, ke baje. Sappa ki tau kasiasi pitu tasidakkai, nappa tasuro millau doang, makkeda Nabitta, pitu tau kasiasi millau doang, ko pura musidakkai ko Juma'i, mengalahkan 40 orang alim. Itu toko tongka tau dega anakna isuro tu lo sidakkai tau makkoro nappa isuro millau doang. Maka Nabitta, insya Allah, Allah akan mengabulkan doanya. Iya. Iyatu caleg e de nabarega massidekka, iyami nasala ko talengi gambara. Mana tadi karanjeng engka sigambarana. Tapi de to gaga ko de gaga de. Ini penting saya wasiatkan. Iyaro Nabitta makkeda matanre siri, de nala gaga ko de dialeng. Apalagi makkeda alena melo malangi alena, de memang. Jadi tu tello mammalu de memang naga mala tello ma ko de dialeng. Meka mitai matu. Allah gapparang. Apa iya tu ko yaleng tu tello nawai, tello mammaulu iya tu. Jadi ko alena luppa mala tello, tau mammaulu-maulu iya tu. Ya, jadi, ya. Kemudian, tapi makia, degaga tu agaga ipasanre okko Nabitta, de nabbarakka. Degaga. Makanya tu tello maulu e, namoci di dinala tau mariorang itu. Itu ampai, mega agaga ibawa, iya kene makkeda di minanre de. Magai, sininna sanre okko Nabitta mabbarakka. Hajar Aswad itu sebenarnya tidak mulia. Memang dia batu dari surga yang awalnya putih menjadi hitam karena resonansi dosa manusia. Tapi magi nabaui tauwe karena Nabi pernah mencium. Bikin de nengka nabaui Nabitta, degaga tabbaui to matawa. Itu karena mulia. Yang kedua, magi Nabitta de nabella messu. Setiap dia berjalan, awan itu menutupi. Bukan karena Nabi takut hitam, tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba apa silempui cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, na dega pallawana, hancur matanna essoe. Kemudian menurunnya Rasulullah. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah itu sangat diagungkan. Cahayana tu bawang ijaga Nabitta itu supaya matahari tidak menimpanya. Darahnya Nabi kenapa dilarang menetes ke tanah? Bahkan wae jiona Nabitta de namutti okko tana. Iparewa jolo lo langi nappa nabage tana. Apa? Terri tana itu de na lettu mate Nabitta. Bumi itu menangis. Sama dengan ketika Nabi dijemput. Semua tanaman yang tidak pernah berbuah dan berbunga itu berbunga ketika Nabi lahir. Tapi ketika Rasulullah wafat, itu semua menangis. Makanya air mandi Rasulullah itu diangkat ke langit dan jatuh di mana-mana. Maka itu panrita pahakiki, kenro-kenro teppa wae jiona Nabitta sitetti, okko itu tabbangun masigi cini. Tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat air mandi Rasulullah yang pernah jatuh ke tanah itu dibangun masjid baru bisa kiamat. Maka iya masigitta salah satu tempat yang air mandi Rasulullah pernah jatuh. Itu barakka. Makanya itu masigi onrong sisumpung ko Nabitta langsung karena nurnya itu terkoneksi. Aja takkeda pada-pada ko bola de napa. Makanya loki mabbere jama. Rosi masigitta. Na barakka'na tu atoro aja jena kamala saulu. Kehidupan itu kan pura natoro Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki agamae, pakanjaki ibadah. Iyana tu ampe engka baca-bacana tau mata riolo ko melo sompa tae. Abu Bakar atau rioloku, Ali ri atauku, Usman ri abioku, Umar ri monriku, nasalipuri Nuru Muhammad, barakka doa la ilaha illallah kun fayakun. Maega baca de napaham. Iyaro Abu Bakar tettong riolo, itu Abu Bakar As-Siddiq, tau malempu, patettongi lempu e nak kenro-kenro ko monro. Ali ri ataunna, iyatu Ali matanre siri, na makanja agamana. Usman macca nasogi, Umar warani dan jujur. Ya, makanya alempuko, urusu i agamae, nappa imonripi waramparangnge. Sanre ko ko wahaniangengnge, nasalipuri no tu cahayana Nabi Muhammad. Apa lempue, matanre siri, maurusu agama na macca, warani, sifatna Nabitta. Itu ampe tomatoatta riolo de tu napateddeng baca-baca, kamanammu itu. Maccami. Apa iya rogi, biasa engka baca-bacana, iyanu sitonga-tonganna buku, iyanu sitonga-tonganna iya. Iyaro napake mabbura, nasappuru i tau malekko e malempu. Iya ko dottoro naoperasi pa. Makkeda tau panrita e. Iya ku ilegga iya ditolai ayat, misa de najaji. Pekko carana pasallengngi, nasuroi tambaiwi, natari bismillah yolona, nappa natutu cappa'na barakka doa la ilaha illallah kun fayakun, napasallengngi baca-baca. De nateddeng. Ka biasa dia bismillah na. Nanggarusu bambi lo. Yanu asenna langi, yanu asenna nabinna tane, yanu asenna nabinna buku. Ni semana asenna nabinna. Iya, idi 25 nabi apa lah, namu dari itu yang lupai. Iya, teman tahu, iya, namu nabinna buku ini seto. Magai, ada di ilmu hikmah. Engka metto ko kitta'e naoki, makkeda iya nabinna bukue, apa massikkiri maneng. Degaga benda okko lalenna lino de napassikkiri Puang Allah Ta'ala. Mo batue massikkiri to. Iyanatu pala pakaromae nasanresie Nabitta makkatobba, terri wettunna malliweng Nabitta pa engka mimbarnya maneng. Terri. Makkedai sahaba'e, masyhur di kalangan kami, yang kalinga anrewe massikkiri, ko to melo manre. Yo, po makkokkoe ko engka beppa ipalenna makkoro nakkeda la ilaha illallah, tappa to lari madde, makkeda sita-sitana ni haja. Sahabat mengatakan, kalangan sahabat biasa bagi kami mendengarkan makanan berzikir ketika kami mau memakan. Nasaba magai, parengkalinganna ipabettu. Padai matae to, iya ko mikroskop ipake, wedding ita gaga kedo-kedo. Iyaro matanna Nabitta tembus. Yo pidi terhalangi. Pede megai dosa tu pede tattutu. Nah, iyanaro. Jadi iyanatu ampai ipaccingi. Engka tu sikkiri makanja itutu matae, engka to sikkiri aja ditutu matae. Iya ko to mangillau doang massempajang aja tatutui matatta ko dalle illau. Tabukkai. Saya dapati di dalam kitab hikmah itu. Iya ko nabukkamui matanna te ko mangillau doangi, insya Allah ipasiruntu itu sebelum mati. Jadi aja tattutu mata ko millau doang, mega aku tutu, oh, itu apa matana, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Aja tatutui. Tabukkai matatta. Nampa ni ko to massempajang, isappa iyaro pangukku-ukku e, mappapolewe dalle. Aja natabbatia datu dibaca. Iya, sappa ro pangukku ero toli poleang, Pak, kega alam nasrah, ku pajaba, alam nasrah. Yang kedua, kega ayat kursi. Supaya wedding salama. Baca jo ayat kursi rakaat pertama, nappa alam nasrah rakaat kedua, supaya yakkai derajatna makkedua. Iya ko tau masusa-susa pappeneddinna, suro baca inna a'taina. Iya ko tau makurang-kurang amala, dega wettunna mangaji, suro dibaca qul huwallahu ahad katellu, nappa temma'na tu korangnge lo. Iya, apa nisseng mo Nabitta makkeda engka ummakku matu liwa reppana. Degaga wettunna tudang massikkiri, iyanatu ampai engka sahabat, kega amala kaminang makessing? Pole sahabat makkutana, "Khairul a'malu ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Salat pada waktunya." Pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "Pakanjaki kasih sayangmu lokko benemu." Pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "Pakanjaki batemu jempu'i tamummu." Pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "La taghdab, aja mumacai." Magi na maddupa-dupang? Ternyata polokkui keadaanna iyaro tauwe. Iyaro tau makkutanae pammula nisseng Nabitta makkedai tau kuttu massempajang, nepi assara massempajang loro. Jadi podang makkeda amala kaminang makessing, salatlah pada waktunya di awal waktu. Sisenna si pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "Pakanjaki akhlakmu lokko benemu," nasaba nisseng Nabitta makkeda tau paccecereng ko bainena. Makanya kega amala kaminang makessing, iya ku iya apa de bisa de. Iya ku Nabitta nisseng, taparessani gare aleta, kega de tulle mulai. Marejji tola. Makkeda iya, iya, de ulle massempajang bere jamaah ko masigi, iyanatu amala kaminang makessing. Loki mabbere jama, iya ko makkeda malempue, pada lagi uji tau, iya ko makkedaki amal kaminang makessing, salat pada waktunya, manessa di ko imang, na jama-jamanna. Engka gai matterlambat, degaga. Kecuali engka imang ko mai makuttu. Degaga. Makkiro. Jadi kega amala, tasappani, iya ko paccecereng, la taghdab. Jangan marah. Iya ko paccodokang, amala kaminang makessing, aja tapaccodokang. Jadi irubah iyaro sipa'e, marejjingnge irubah, iyanaro amala kaminang makessing. Jaji de to tu, jadi makanya maddupa-dupa moto laleng tama suruga, engka tau tama suruga nasaba passidekkana. Aja takkeda sekke payana. Wedding jaji masekke tauwe tapi mega sempajang sunnah. Wedding jaji mega sikkiri taini tapi tauwe mega sempajang sunnah. De to pada. Masing-masing engka mo laleng tama suruga, Pak. Apalagi ko mabbicara tasawuf itu, de itu gak tau masekke. Kalau tasawuf itu tidak ada orang kikir. Iyami engka tau mangoa, macecceng, tama. Iya ko engka tau makkeda sekke payanu, de na masekke, iyami ko magala millau, aja nagare millau. Iya. Ya, iya de taillau manessa de na masekke tauwe. Iyanatu na dalle, makkeda tu rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan, degaga tau kurang dalle. Jadi aja na tillau. Aja tillau. Abbereki. Iya ko mabessai tauwe magala, mega pabberena ta, insya Allah, Pak, laipuji ko padanna rupa tau. Lengi contoh. Engka ga pawale ko mai. Mega. Mega makkibua sarang wale. Siaga kosokna sarang wale. Manna 7 juta. Nyameng pa nyawana wale e di, de na bola nangka bolana. Magai, nasaba masoli makkegunai iyaro liurna. Mega tau pakkegunakangngi jadi akkibuareng bola nasaba makanjai assele'na. Tapi ita gare burung garajae, engka ga makkibuareng bola? Hah? Degaga nasaba de sepadaga gunana. Tapi ko engka ko masigi itu mualaf ni. Ternyata burung gereja ko tali masigi burung mualaf. Apa makke, bagaimana aga? Pegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau narekko meloki isenga matteru. Nabitta, Pak, degaga waramparang nasala. Hanya baju besi itu pun apa katanya. Tapi magi naisenga matteru lettu makkokkoe. Harta apa yang ditinggalkan? Tidak. Tapi nasaba ampena Nabitta lao ko padanna rupa tau isenga matteru. Iyanaro yappunnai, iyanaro tappunnai. Mo de namega waramparang tappunnai, yang penting masengareng ko padatta rupa tau, insyaallah. Mabessaki okko bali bolata, iyako to siruntu tau tu micawa-cawa cabberu, to makkutana jillau doang mate, de napaja nasenga. Yo poko to sigari di sessulla mate, de gaga. Paham ya? Yang terakhir, sijanna lagi. Ini setengah 11. Nih. Mappasengnga, nasaba Nabitta iperingati maulidna. Tausahakangngi Bapak Ibu sekalian, macilakaki, makkedaka macilakaki, nasaba tania saya sampaikan ini pesan guru kami. Macilakaki narekko de nengka tannippi siruntu Nabitta tamate. Saya punya mursyid itu memberitahu, ya ko 40 ni taung umuru'na tena na de mopa nengka nanippi siruntu Nabitta tu macilaka. Saya katakan bukan persoalan macilakana, persoalan yulle moga. Makkeda gurutta pasti de molli Nabitta. Ko de nengka musiruntu Nabitta iko nonroi salah. Pada Pak Wakil, ya ko de tundangi de namungkin hadir. Tapi ya ko tundangi Pak Wakil, ko tundangi pertama de nahadir, undangi kedua de nahadir, minimal ko akka pitu itundang dia akan hadir. Akka 10 itunda ko de nahadir, akka 40 tolli, pasti salah satunya dia akan hadir. Nabitta makko mato. Melo ko matinro engka ga nengka molli i Nabitta di laleng tinro. Di saat engkau mau tidur, ajjenne ko sukku, pasang memang telepon. Iya jenne upake nasaba jenne mappepaccing untuk melo ka mewa siruntu ale batina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Appake ko waju-waju ko wenni Juma'i makanja'e ko meko matinro, niakang memang iya waju-waju upake melo ka duppaiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nappaki liu pakanjaki liuta, tangkangului pole limatta, kiringengi bere selleng Nabitta matteru nappa baca salawat, nappa millau, "Ya Rasulullah, millau ya Rasulullah, berikan aku kesempatan melihat wajahmu walau hanya sepintas." Tapodangngi Nabitta matteru ko meki matinro. Rasulullah mengatakan, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, pasti aku mendengar." Apalagi ko wenni Jumat. Aja tasalahkangi Nabitta ko de nengka nahadere, nasaba idi de nengka tolli. Tapi setiap malam kita memanggil Rasulullah, 40 wenninna, acilakappa idi narekko de nengka naobba cicammo Nabitta ri lalenna tinrota. Makkedai Nabitta, "Siapa yang pernah melihatku dalam mimpinya walau hanya sekali, maka dia mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir." Namu iya mitala hikmahna maulid e paggenna to. Illaui, undangi Nabitta. Itu penting. Aja tu matinro bawang. Ya ko de tulle setiap malam, wenni Jumat tona bawang. Wenni Jumana. Iya. Itu yang kita lakukan. Makanya ini penting saya wasiatkan. Aja takkeda iya de penda. Minta, Rasulullah akan datang. Siapa yang memanggilnya, dia akan datang. Anak kecil memanggil Rasulullah, Rasulullah akan datang. Dan di mana kita mengirimkan salawat, itu pasti tembus ke Nabi. Tembus ya. Ikiringang bere selleng, tembus, apalagi ko wenni Jumat. Ini yang saya wasiatkan, iya tala modal. Makanya ada ulama yang bisa mimpi setiap malam Jumat ketemu Rasulullah. Ada ulama kita. Bahkan ada yang setiap malam bisa ketemu dengan Rasulullah. Bahkan ada yang bisa ketemu bukan hanya melalui mimpi, tapi secara kasat. Itu ada. Magai, nasaba dia memang mengundang Rasulullah. Iyatu Nabitta ko yolli, dia akan datang. Makanya tolli Nabitta sebelum tidur supaya kita bisa ketemu. Iya makanjana, awittiriki nappa matinro ko wenni Jumat. Supaya bisa terjaga, tidak diganggu oleh syaitan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, okko spanduk e teroki peringatan Maulid. Sitongenna, iyatu idi Ogi e, de na to pake istilah Maulid, tapi makkedami tu idi Ogi e mammaulu. Maulid dengan maulud itu sisala. Iyako peringatan Maulid berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Iyako peringatan maulud berarti Nabitta sendiri. Jadi, iyako makkedai Maulid itu waktunya. Makanya bulan Rabiul Awal itu 12 Rabiul Awal. Ada versi mengatakan 9, itu peringatan Maulid. Iyatu idi Ogi e makkedaki mammaulu, makanya nala tellumpuleng. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, dan Jumadil Awal. Di Afrika, maulid itu sampai 6 bulan, tama uleng Sya'ban. Magai, nasaba Rajab itu masih berkaitan dengan Rasulullah. Nasaba dena mungkin engka sempajang seandainya tania Nabitta. Nah, makanya maulid itu dengan maulud, ya ko peringatan maulid berarti iperingati wettu ajajiangenna Nabitta. Nah, bicara wettu. Ya ko peringatan maulud berarti ale malebbina Nabitta iperingati nasaba engkai napahadere Puang Allah Ta'ala okko ri lebo'na iya tanae sebagai pammase. Makanya degaga batasan. Ini penting dulu saya anukan. Aga hukumna? Degaga. Maulid tidak bisa dihukumi kecuali aga ijama ko iperingati. Ya ko mangkalingaki carama, massalawa, massidekka, maka dia sunnah. Nasaba perbuatannya. Tapi maulidnya tidak dihukumi. Pangkaukengngi ilalenna maulid e nassabari menjadi sunnah. Tapi ya ko mallagai tello tauwe, napejja'ni anrewe, de nataratoro, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Pada mui gelas kaca, degaga hukumna, tapi yako ipakei berbuka puasa, maka sunnah. Tapi yako ipakei minum minuman keras, maka dia haram. Piso makkoto, degaga hukumna. Tapi yako ipakei maggere sapi karoba, maka dia sunnah. Tapi yako ipakei mancangi tauwe nappai diambil hartanya, maka dia haram. Sama dengan HP. Yako ipakei mangaji, mangkalinga carama, belajar, maka dia menjadi sunnah, bahkan bisa menjadi wajib karena alat untuk melaksanakan ibadah. Tapi narekko ipakei massobis atau menonton yang diharamkan oleh agama, maka dia menjadi haram. Jadi bendanya tidak dihukumi kecuali difungsikan. Maulid juga begitu. De nawedding hukumi makkeda haram, tergantung perbuatannya. Makanya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari mengharamkan maulid Syiah yang di dalamnya sambil memukul diri sampai menyakiti diri dan berjoget di dalam masjid, itu yang diharamkan. Nah, cuma mega mi tau nasaba langsung makkeda haram, sehingga mengatakan ini pendapatnya ulama NU bahwa maulid haram, tapi dia tidak merinci. Nah, ini penting saya luruskan dulu. Kemudian, iyaro Nabitta, iyako parenta agama, engka dua. Nomoro siddi, napparentangngi Puang Allah Ta'ala lokko Nabitta, ikiringeng bere selleng. Yang kedua, nasuro tokki sitongenna ri lalenna agamata untuk kiringengngi salawat. Iyako bere selleng, bettuangenna langsung lokko Nabitta. Tapi iyako salawat, itu ada kembali ke Allah, kemudian dibalas oleh Allah dengan 10 kali lipat, dan malaikat juga membalasnya. Tapi engka to lokko Nabitta. Makanya di sini temanya ada tentang kecintaan, menunjukkan kecintaan kepada Rasulullah. Pekko cara poji Nabitta, mesti irissengi jolo aga keistimewaan lokko umma'na. Sitongenna ko to melo perbandingan, umma'na Nabi Musa, umma'na Nabi Musa, Bani Israil, itu dena pada agamae engka yalengngi Nabi Musa, lokko umma'na menjadi beban, ya idi umma'na Nabitta pammase. Apa iyatu umma'na Nabi Musa, iyako tassalai, madosai, dena toba. Caranya taubat itu isuruh unui alena, "Faqtulu anfusakum." Jadi umma'na Nabi Musa. Jadi de, iyapi di ko to madosa, isuromi toba. Engka sempajang.